Ydi, mae lefel yr Afon Gwy yn uchel yn Llanelwedd ar fore cynta sioe amaethyddol 2023. Sir Forgannwg ydy'r sir nawdd eleni, ac am 10 o'r gloch y bore yma o flaen cynulleidfa llawn wyneba cyfarwydd, pobol y sir honno gafodd y fraint o agor y sioe yn swyddogol. It gives me great pleasure to announce the 2023 show now open. Do, da ni wedi rhoi tân da ni, a mae'r sioe rwan yn mynd full speed. Da ni wedi cael bore prysur yn barod. Da ni'n edrych ymlaen at bnawn prysur, prysurach hyd yn oed. Da ni'n darlledu'n ddiw tan 5 o'r gloch, a mi fydd o'n braf iawn cael eich cwmni chi. Edrych ymlaen at ddiwedd y prawn, gofyn y cwestiwn pwy fydd pencampwr unigol y byth 2023. Mi ddaw'r atebion i gyd yn ystod yr oriau nesaf. Oes mae gennym ni ddigon i'n difyru ni i gyd. Cyn bo hir, blas ar gystadlu mawrion cylch y gwartheg, y limbs. Ac o'r sied gneifio rhai o bencampwyr tîm Cymru yn trin gwlân. A chofiwch am yn ffrydio byw o'r cylchoedd unigol o fewn y prif gylch, lle medrwch ddilyn pob dosbarth yn ei cyfanrwydd o gylchoedd y gogledd, canol neu'r de. S4C clic amdani, a mae'r manylion i gyd ar ein gwefan ni s4c.cymru/sioe. Ie, mae yna ddigon yn does i'n cadw ni yn brysur, a dwi'n edrych ymlaen y prynhawn yma at gyrraedd y pentre bwyd newydd sbon sydd yma ar faes y sioe yn Llanelwedd. Sylw hefyd i wobra mawr y gymdeithas ys y Brynner Jones a'r Emrys Evans hefyd. Mi ddaw'r atebion i pwy ydy enillydd hwn llall ag arall yn ystod y prynhawn. Felly, yn ôl â ni ferw'r cystadlu, ac i ganol y defaid at Meinir. Nawr te, so ni edrych ar hyd y llinell. Mae da ni Dylan Jones, Billy Bedw'n drydydd, Hannah a Ali Jackson o Dumfries yn Galloway yn ail, ac yn y safle cyntaf ar hyn o bryd mae da ni teulu'r Roberts o Sir Gaerloyw. Nhw wedi cael tipyn o llwyddiant yn ddiweddar hefyd, y teulu yma, yn ennill is bencampwriaeth benywaidd yn y tair sir. O bosib y ddafad yma? O, nawr, mae'r newid, unwaith yn rhagor. Ali Jackson a Hannah o Dumfries yn y safle cynta. Waw, am ddrama, yn bore dy llun. Ti'n cytuno nawr? Yndw. Na, o'n i yn licio'r ddafad yna o funud ddoth i fewn i'r cylch. A mae ail ddafad Jackson yn y 4 safle ar hyn o bryd hefyd, felly maen nhw'n gwneud yn arbennig o dda. Wel, fe gawn ni weld siwr eithi nawr. Da ni'n meddwl, o ddim lot rhyngddyn nhw bod wedi newid nhw nôl amlan cwpl o weithiau, ynddo fe. Ond mae'n bwysig pam sy'n y cylch fan hyn yn cystadlu. Mae'n bwysig cadw nhw i gyd yn edrych mor berffaith a gallwch chi trwy gydol yr adeg, achos mae'r ddafad pan mae hi'n cambiafio am eiliad ar yr eiliad anghywir, mae'n gallu bod yn ddigon, yn dweud? Yndi, yn union. A eiliad, dych chi'n gwybod, os di'r beirniad wedi lecer anifel, wel, dych chi eisiau gwneud siŵr bod chi'n gwneud ti edrych mor fel a dych chi'n gallu. Gwneud siŵr bod y clustia ymlaen, dwi'n meddwl bod hi'n tynnu sylw wedyn. Mae yna rei yma mae'n cychwyn, yn anodd iawn i trin wedi blino bellach. Dwi'n meddwl bod Edward Adamson, Carreg Fergus o Ogledd Iwerddon wedi gwneud i benderfyniad. Ydy Hannah a Ali Jackson, Dumfries yn Galloway yn gyntaf. Teulu'r Cobert o Swydd Gaerloyw yn ail, a Dylan Jones o Bailey Bedw, Sir Gar yn drydydd. Wel, llongyfarchiadau ydyn nhw gyd. Diolch o galon ti, Cain. Hannah, wow. Congratulations. Thank you. But this is a regular occurrence for you. Well, this is actually my first time at the Welsh. So At the Welsh? Yeah, ah. So
The sheep have been here before? Yeah, the sheep have been here before plenty of times. So what do you think of the Welsh show then? It's been good so far. Yeah? It's been good so Well, far. yeah. So, yeah. We'll see how the rest of the day goes. Yeah, and Ali's running around doing other stuff? Yeah, he's showing cattle this morning, so he is. So yeah. So You he's texting busy. back and forth? How's it going with him? No, we won't yet. We'll wait till we're all finished and then we'll let him know how we're getting on. Well, congratulations Thank to you. very Well much. done you. Thank you. Ma na Sylwebaeth Saesneg. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C Viewers Hotline. Wel, o ran nifer, dyma fydd un o'r dosbarthiadau cryfa yn y sioe fawr mae eleni. I ni draw yn y cornel pella yng nghanol y gwartheg Byrgorn, unwaith yn rhagor Hywel Morgan o Myddfai sydd da fi'n gwmni, a Hywel, dros 20 o heffrod yma, anhygol. Anhygol, a mae dosbarth anno fi i'r judge Andrew, ond mae fe'n anodd fi dewis i man hyn, ond mae ffefret da fi, trisiad Nia Roberts, mae rhywbeth yn bwyta fi. Con i'n gweld i fyna. Na chi, mae rhywbeth special bwyta hwnna. Ela, wrth gwrs, wedi bod yn wyneb cyfarwydd yn y sioe fawr, ond yn adran y moch fel arfer, a maen nhw yn dangos y gwartheg Byrgorn a mae yna wartheg Dion gyda nhw yn y sioe yma. Oedden fi'n gyfarwydd iawn Ela, na bod hi'n dda. Wedi wneud yn dda gyda'r moch eriod, a maen nhw'n cystadlu yma gyda'r moch hefyd. So. Lot o waith yn dweud o dan gwartheg. I dro'r gwartheg mallan, ond maen nhw wedi dal y bug i ddod i'r shows ma'n dydw. Wedi cael y bug, wedi cael y bug. A wneud yn dda gyda fi, wneud yn dda, ffeblig. Ydy, mae hwnna'n heffer fach neis. Pam wyt ti wedi ffansio hon gymaint? Beth sy'n neud i hon sefyll allan i ti yn dy Mae'n trisiad sgwar, dim gormod o seis, a hwnna ddiw lan yr uchelder yn rwydd iawn fi'n meddwl, a pen bach, del bach neis o fe, sweet, a corff ynghydol. Mae rai gweud, fi reit off o'r heffer yma sy'n dod ato ni nawr i'r pwynt sylwebu, 3-4 dim 3 yma. Mae hon yn heffer neis iawn. Mary Cormac a Elliot Estelle yw enw hon. Mae hon yn heffer fach... Heffer smart iawn. Mae'n reit o flan i fyny nawr yn y pwynt sylwebu. Heffer smart iawn, a sim lot o rong o fe, da iawn. Siap ach neis arni'n does, mae'n sefyll yn dda fan hyn o'n blaen ni. Sefyll yn dda, hyd neis, lled, pen sweet. Mae rhaid chi cael pen bach neis ar trisiad neu buwch. Mae rhaid chi bod apus beth chi'n gweld. Red o fe. Dyna ni'n gweld llun da o honni fyna nawr. Dim gormod o siap, ond mae yna siap ach da i gael yn does. Na, mae siap yn iawn o'n nhw. Mae eisiau'r gwartheg yn ei fyw yn ble ar borfa a byw yn eich elder a wneud y gwaith fe. 3-4 dim 4 yn dod ato ni wedyn teulu Souter, Megan Souter, Cara Scarlett yw enw hon. Lliw mwy coch ar hon nawr. Esbonio ychydig bach nawr am y lliwiau gwahanol, achos elli di gael y gwartheg Byrgorn. Mae'n wyn i gyd yn gallu di, mae yna un wen draw fynco, a mae yna rai mwy gwyn na'i gilydd, a mae yna rai mwy coch. Fel yna mae'r bryd yn difedus. Ie, a yna beth sy'n dda yn bwyta'r y bryd hyn. Mae gwahanol lliwiau, mae'r rôn, mae'r rai coch, mae'r rai gwyn, a rhywbeth i pleso pawb y fe. A ni'n siarad gyda ambell un sy'n cadw'r llawer o'n nhw. A nhw'n gweud, sim lot o waniaeth, maen nhw'n gyd yn porfformio, sim lot o waniaeth, dyma bach y lliw, pawb o'i wahanol dast y fe. Ond fi lyco'r lliw rôn yma, mae rhywbeth yn dal y llygad yn y fe. Os fi lwco'r lliw broc yma, fel i ni'n gweld ar heffer Nia Roberts. Y broc ni, mae'n liw pert, a maen nhw'n sefyll allan. A maen nhw'n wartheg hawdd i'w trin y Byrgorn yma, maen nhw'n dawel iawn yn dyn nhw. Dawel, a mae yna'n bwysig, bod gwartheg yn rwydd i trin a trafod fe, a bwysig iawn y fe. Mae heffer neis iawn yna gan Nia Roberts. Dros 20 yn y dosbarth yma, dosbarth yr heffrod, a Andrew Irvinson wedi wneud penderfyniad do wir. Wedi mynd am rhif 3-4 dim 1, y teulu Souter o Durham a Jodaim Susie yn cipio'r garden goch. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw, heffer werth i'w gweld. A fydd hwnna mynd mlaen wrth gwrs i bencampwriaeth y gwartheg Byrgorn yn hwyrach heddi. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw, werth i gweld.
Dyma ni felly cystadleuaeth Prynhawn Llun agored sydd o'n blaenau ni yng nghanolfan Gneifio Meirion ar hyn o bryd. Dwy o gystadleuwyr ar y llwyfan ar hyn o bryd. Fflir Jones ar y stondin rhif 1 ar y chwith o'r llwyfan os hoffech chi. Mae hi'n dod o ochr Trefaldwyn. Yr ochr arall wedyn i'r llwyfan yn llwyr mae Prynhawn Jones. A mae Prynhawn Jones, da ni'n gweld i fan hyn rwan, jyst yn tacluso yr glân sy'n dod o ben ôl y ddafad y fanna. Prynhawn Jones di honno, a Fflir Jones, mae rhaid deud gair am Fflir Jones, achos mi gefon ni'r fraint o fynd i fyny i'r Alban i ddilyn y cystadlaethau yr gwella aur, y Golden Shears yn fanno, cystadlaethau pencampwriaethau'r byd, ac mi ddoth hi a Sarah Jane Rhys yn bencampwyr byd o ran carfan Prynhawn Llun, felly llongyfarchiadau mawr i Prynhawn Jones, a braf gweld i'n fan hyn, ac wrth gwrs, pan da ni'n sôn am y teulu'r Jonesiaid yna, da ni'n sôn am anferth o deulu yn y myd y glân a'r cnifio, achos Richard Jones, wrth gwrs, ydi ffriod hi cyn bencampwr byd y cnifio gyda peiriant, ac mae Prynhawn yn hen law ar y job yma, a mae'n hyfryd i gweld nhw yma, a maen nhw'n dod yma fel teulu gyd, mae'n haid o blant gen nhw fyd, ac mae'r rhes blaen yn y gynulleidfa yma i gyd yn gyfrifol am edrych ar ôl blant tra bod Prynhawn yn cystadlu a Richard yn eista yn y rhes blaen, ond mae yna lawer iawn o bobl eraill hefyd sydd yn cadw llygad ar y plant. Dyma chi, Prynhawn Miles Jones, felly yn cael hwyl dda iawn ar ei gan gwneud y cwlwm na'n dyn, yn gwneud siŵr bod yr uned yna yn gyflawn. Fflir Jones wedyn, hitha wedi cael lapiad reit da, ond mi welwch chi'r glana sydd yn i weld allan o bob cwr. Mae eisiau dod yn ôl at hwnna i ailglymu fy'n credu. Dyna ni. Fflir Jones, mae yna lot i feddwl amdano fan hyn rwan, achos mae yna wlan yn dod o bob cyfeiriad ar hyn o bryd. Tra bo chi'n clymu'r cnina fel mae hi'n gwneud rwan, mae rhaid, a mae'n heriol i gael hwnna i mewn y fanna. Tafliad gwych y fanna gan Prynhawn Jones, ond mae wedyn yn gorfod troi at y cneifiwr, achos mae'n gyfrifol am 2 gneifwyr, ond mae yna 5 o ddefed yn y gorlan. Felly mae yna rhyw wlan yn dod i'w cyfeiriad nhw trwy'r amser. Mae eisiau clirio'r stondin cyn bod yr ddafad nesaf yn dod allan. Sylwch chi ar hynna gan Fflir Jones. Gwych yn fanna o ran gofal o gyflwr llawr o dan draed y cneifiwr. Ac wedyn, unwaith eto, y cni nesaf rhydd, os gen i hi nillai roed hwnna ar hyn o bryd, achos mae'r bwrdd yn llawn, ddim wedi cael gorffen y cwlwm. Yr un peth i Prynhawn Jones y fan hyn, dwi'n yn siŵr faint sy'n ar ôl yn y gorlan iddi hi, oes na un arall, os oes na, mae'n mynd i glirio'r llwyfan. Oes, un arall i ddod allan, felly glirio'r llwyfan sy'n holl bwysig yn fanna. Wedyn, yr un peth i Fflir Jones y fan hyn rwan, mae gen i gyfle gobeithio i gael cwlwm ar un, achos mae yna 2 o ddefed yn mynd i ddod iddi hi mewn dim o bryd, achos mae'r cneifwyr mae'n cneifio mor gyflym. Gofiwch, mae'r cneifwyr i gyd, y 4 sydd allan yna'n cadw llygad ar ei gilydd ac yn cneifio i'r un cyflymdra i roi cyfla cyfartal i bob un o'r cystadleuwyr yma. Does na ddim eiliad i'w gwastraffu, mae yna rhywbeth yn galw. Dyna ni, symud y glana. Chi'n gweld mae'n dal y glana i fyny fanna wan i hwyluso golwg yr cneifiwr o'r trawiadau yna sy'n mynd rownd cefn pen ôl y ddafad. Mae hynna'n wych, gofalaeth wych o'i chneifiwr y fanna. A ni'n gweld yn y cefndir, rhyw chydig bach o drawiadau sydd ar ôl, a mae Fflir fanna yna defnyddio ei lle, gwylwch, i ddal y glân gwahanol. Mae hwnna rhyw ddarn bach a faw yn o siwr o bod, poeni dim am hynny, mewn i'r bwcad a fo. Dyna chi beth ydy effeithlonrwydd ar ei ora, swn i'n dweud, a thafliad gwych, gan y 2 ohonyn nhw. Prynhawn a Fflir. A swn i'n meddwl bod y defed dwytha allan gan y cneifwyr rwan. Felly mae, wel, does na ddim byd i ddewis rhwng y 2 yma, a dweud y gwir, a maen nhw'n 2 brofiadol dros ben. A be mae hynny'n olygu ydy bod nhw'n gallu teithio'r byd yn cyflawni'r swyddogaethau yma. A Fflir Jones wedi bod yn Seland Newydd sawl gwaith. Mae dipyn yn anoddach i Prynhawn rwan bod i a theulu, ond mae hitha yn dal i gystadlu ar lefel fyd eang. So, y cynyddiad dwytha yn rhydd i'r 2 ohonyn nhw rwan, sortio'r ychydig o'r glân yna, gwneud siŵr bod ddim glân budur yn mynd mewn i'r cni. Mae'r cynyddiad yna mynd i fynd i'r dre newydd ar ryw bwynt, mynd i gael ei graddio fanno o ran ansawdd, ac mae eisiau'r safon i fod yn gyson. Wedyn mae unrhyw faw yn golygu bod yr ansawdd yn dirywio. Cadw hwnnw allan o'r cni ydy'r pwrpas yma'n hyn. Mae yna le i hwnnw, a mae yna werth i hwnnw, ond dydy o ddim cymaint o werth ysgwrs ar cni crwna sydd yn mynd i mewn i'r baclodd gyntaf. Gwan ta,
Mae'r cloc yn mynd i ddechrau rhedeg lawr. O, dyna chi gni anodd yma i Fflir Jones. Mae hi'n tynnu gwallt i ffen, os o'n i'n dweud yma. Ac yn chwerthu chwarae teg ydi. Hynny yw, bod chi yn cystadlu yn hollol ddifrifol, mae yna bleser a hwyl i gael y fan hyn hefyd. Dyna ni, Fflir Jones, i'm yn siŵr iawn os allid i gael cwlwm ar hwn a dweud y gwir. Na fo, be neithi o'n efo. Gwneud y gorau. Ac mae'n hen law ar y perfformiad yma, felly mae'n gwybod yn iawn beth sy'n bosib. Doedd a ddim byd arall fedra i wneud efo'r cni yna a dweud y gwir. Da ni cael llawer iawn ohonyn. Dibynnu ar ansawdd y defed i gyd, ond mae'r defed, wrth gwrs, yn defed da iawn sydd yn dod i'r gystadleuaeth yma. Cliriad llwyfan wedyn, yn y cyfamser mae Prynhawn Llun y fan hyn, jyst yn didol yr glân man, a mi fydd hi wedi gorffen ymhell ar y blaen ar hyn o bryd. Y Fflir Jones wedi bod anlwcus, os o'n i'n dweud, efo'r cni dwytha yna. A maen nhw wedi ffwndro i'r ychydig bach, ond oes wybod, deliw o beth sydd o'ch blaenau chi. Dyna ni, Prynhawn Jones sydd yn dod i'r brig yma hyn a dipyn o waith ar ôl gan Fflir Jones i glirio. Ond, cystadleuaeth wych yma yna o safon, wrth gwrs, byd eang.
Wel, croeso cynnes nôl ato ni fan hyn ynghylch y gwartheg a ni wedi dod draw nawr at y gwartheg Limousin. A Bydding Sian o Betws Gwerfyl Goch sydd â fi gwmni. Siwr wyt ti heddi? Dwi'n iawn, diolch, yn diolch. Da iawn, croeso i'r sioe fawr. Lle cyfarwydd, ail gartre di. Ie, union, yndi. O, dwi wrth y modd yn dod i sioe da danos gwartheg. Yndi, dwi wrth y modd yn dros yr haf a felly, mae o'n yndi. Pryd dechreuais ti Bydding ar y gwaith? A siwt dechreuais ti ar y gwaith? Wel, ie. Wel, y peth oedd, dwi'n gared i Cai Edward sydd yn danos gwartheg. A cyn i fi fod yn gared i Cai, do'n i rioed wedi gafel ar denyn. Na gwartheg na'n byd, na esblynyddoedd yn dod i'r sioe fo mam a dad. A wastad yn gwylio ar gwartheg, ond byth yn meddwl os o fi'n diwrnod yn y ring, ynde. Ond ia, a wedyn yn araf o hynna wedyn, cystadlu mewn cystadlaethau young handlers a dysgu fele. A wedyn erbyn wan dwi'n helpu Cai efo danos gwartheg yn y dosbarthiadau. Wel. Felly mae wedi dod yn gariad cyntaf i tithe nawr, fel mae i Cai, wrth gwrs. Yndyn, union. Ac i esbonio i bobl sy'n gwylio gartre, Cai a'r teulu wrth gwrs wedi cael llwyddiant mawr yn y ffair ei allynydd. A, wel, dros y blynyddoedd, sawl blwyddyn yn dod, maen nhw'n agos i'r brig yn aml war y teg. I chi gael hwyl dda ni fel teulu, yn chi? Ynddi, maen nhw'n neud job dda, so... A fi'n credu bod priodas sy'n blwyddyn nesaf. Ynden. Llongyfarchiadau i chi. Diolch yn fawr, ynden. Lot o waith trefnu wan, ond ie, yn dod at y gilydd. Felly, siwt ych chi'n ffitio'r briodas ma fewn rhwng y sioeau maethyddol i gyd? Wel, be da ni wedi trefnu ydy bod y brodas ar ôl yr Highland Show. Reit. A fydd o cyn yr Royal. Syniad da. So. Lwco'r ffordd i chi'n meddwl. Da iawn. Pob dymuniad da i'r ddau ohonoch chi. Diolch yn fawr. At hynny, ond nôl at y cystadlu, nôl at y Limousins wrth gwrs, bryd i chi'n nabod mor dda. James Gweil o Ogledd Iwerddon sydd yn beirniadu y dosbarthiadau bore yma. Ac ni ar yr heffrod ar hyn o bryd, a mae yna sawl enillydd o Gymru di bod yma bore yma'n barod yn does? Dwi'n clywed yn y cylchoedd? Oes, mae'r dosbarthiadau bore yma wedi bod o safon uchel drwy'r bore. A dwi wedi bod wrth y modd yn gwylio ar beirniadu drwy'r bore. Ynddo, nath Secwyn Jones ennill yr champion tarw, y prif campwr tarw bore yma. So edrych ymlaen i weld wedyn yr overall championships i weld pwy geithi. Mae Dylan Davies a'i wraig Elen a'r teulu wedi ennill un o'r dosbarthiadau heffrod yn gynharach hefyd. A mynd i ni nawr ar y dosbarth mawr yma o heffrod. Dosbarth 483 dwi'n meddwl sydd â ni o'n blaenau ni ar hyn o bryd. A mae yna heffrod werth chweil. Werth i'w gweld yn nhw. Oes. O safon uchel. A dal yn heffrod. Mae'n dal yn wartheg ifanc, yndyn nhw? Yndi, yn union, yndi. Na, maen nhw'n smart iawn, yn siapus ac yn... Niferoedd y Limousins wastad yn gryf yn y sioe fawr wrth gwrs. Y nifer fwyaf wartheg sydd yma yw'r Limousins eleni eto. Mae'n fryd mor boblogaidd yn dweud. Yndi. Mae'n mor braf cael gwylio nhw a mynd mewn i'r shed a gweld nhw gyd yn y shed. Mae o'n wych. Heffer neis iawn yn y canol fan hyn. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn i weid 3-2-3. Hon di cael tipyn o lwyddiant dros yr haf eleni yn barod. Sef heffer y teulu Dawes. Dinmore Tenacious yw enw hon. A'r enw Dinmore yn enw cyfarwydd iawn yn hylchoedd y Limousins. Yndi, mae o, yndi. Nhw'n cael llwyddiant da dros blynyddoedd. Rhain o wartheg werth i'w gweld. Mae hwnna'n glamp o heffer yn y canol. Mae wedi tynnu nhw fewn i linell. Dwi'n meddwl mae'n mynd ati i ddewis enillydd bydd nesaf nawr yn dweud. Ie, dwi'n meddwl, ie. Mae'n edrych ar nhw ac yn... Ydy, ar Stuartiad yn cerdded draw ar cardiau yn barod. Dwi'n meddwl bydd e'n hir nawr. Na. Mae'n ôl ar y pen. Edrych ar rhif 3-2-dim ma fe. Teulu Alford, enw cyfarwydd arall yn y Limousins a Foxhill Farm, Touch of Class yw enw honna. Ie. A mae werth i'w gweld yn dwi. Yndi, mae gwartheg Limousine dda iawn gen y Foxhill. A fyddi di'n gyfarwydd ar enwau mae gyd wrth gwrs yn byddi di rhan fwyaf ohonyn nhw'n bobl wyt ti wedi dod ar ei traws nhw? Wel ie, yn union, do. Yn cystadlu? Yndi, wel, oeddwn ni fyny yn yr Highland Show hefyd ac nath yr Limousine wneud yn andros o dda fyny fanno. Felly fydd o'n braf gweld sut eithi
yn y sioe yma. A'r heffer enillodd yn sioe'r Ucheldir, dwi'n deall bod hi yma yn y sioe eleni yn y sioe fawr yn nosbarthiadau'r heffrod, yn dwi? Yndi, mae yma yndi. I weld sut wneud be fydd hi'n gwneud. Felly mae'r mawrion i gyd ma eleni. Yndi. Ond maen nhw gyd eisiau. Yndi. Sioe fawr, Yndi. Ond y beirniad James Quayle dal wrth ni'n pwyso am mesur. Felly dowch nôl ato ni am ganlyniad yn y man. Cofiwch ddiweddaru neu lawrlwytho app y sioe eleni o Google Play neu'r App Store. Ac yn fanna mae yna gyfarwyddiadau teithio, map o'r maes, rhestr cystadlaethau, canlyniadau'r dydd, gwybodaeth am bopeth sy'n digwydd yma. A mae'r cyfan am ddim. s4c.cymru/sioe. Dyma'r 5 ceffyl hela pwysau ysgafn sydd yn cystadlu yn y sioe frenhinol yn rhan ogleddol y prif gylch ac dyn ni yn y sedd ore yn yr eisteddle yn gwylio'r cyfan a mae Rob Jones yma yn cadw cwmni i fi fan hyn. Wrth gwrs, dyn ni wrthi mae'r adran yma bob blwyddyn yn un diddorol iawn, Rob. Yn gryfach, fi'n credu bod e fwy cryf blwyddyn hyn nag arfer. Wel pam, lle bod y ddoi feirniad hyn wedi tynnu mwy o geffylau mewn. A mae hwn yn adran, sy'n boblogaidd iawn fyd. Trwy'r blynydde bob blwyddyn. Mae'r het yn dod, nagi. Odi, na, cerdded mas to, mae'n disgwyl fel bod. Nhw'n mynd i ofyn i'r 5 i gerdded rown to, neu gagolwg, pwyso, mesur, cyn penderfynu. Mae'n rhai bod yna rhywbeth maen nhw eisiau ail ystyried neu cael golwg arall. Odi fel arfer, ti'n hala nhw mas fel un, os oes rhywbeth, mae'r ddoi ferin yma, mae'n cael sgwrs, falle bod nhw ddim cweit yn cytuno o rhywbeth, wi ddim yn gwybod. Ond ni'n chi gweld, maen nhw yn clebran fan hyn a cymharu. Yna fe, maen nhw wedi penderfynu. Na, agyn. Mae'n disgwyl fel bod stradi hynna wedi colli'r goron i fynd yn ail, wy'n credu. Odi, dyma stradi hynna yn dod yn ail. Wel, mae yna rhyw newid, dipyn o newid wedi bod yn y safleoedd. Mae'r un oedd yn ola wedi dod fyny i'r trydydd safle. Ie, odi. Y cynta'r ail wedi newid. Ond dyna beth yw i, dyna fel mae'n digwydd yn y dosbarthu hyn. Rhyw feirniad deiarth yn jwmpo ar y ceffyl, mae hwnna'n gallu gwneud holl waniaeth. Beth oedd y tymlad, beth ni'n gweld yn hanner y stori. Wel, mae'r rhosglymau yn cael ei cyflwyno i'r enillydd. Yn y dosbarth yma i'r rhai pwysau ysgafn. 1-6-2-5. Dyna berchnogaeth Lorna Morgan, Colorado. Ie, wedi cael ei fagu gan Mrs R. Thomas. Y march y felw ac allan o caseg o enw Rapid River. Ddim lot o gliws fyna yn y gwad sydd wedi achosi'r ceffyl bach hyn. Yr ceffyl hela ysgafn gorau y flwyddyn hyn wedi dod lan i'r brig ar ôl cael sylw y beirniad Leslie Boitol ac John Keane. Yn trydydd Dybrachog y Cwyna Owen sy'n awer Max. Colorado enillydd y dosbarth ceffylau hela yw marchogaeth y pwysau ysgafn. Dan berchnogaeth Lorna Morgan. Mae Hannah yng nghwmni enillydd y dosbarth ddiwethaf yn yr adran ceffylau hela yw marchogaeth.
Well, am fore arbennig I Gemma. Gemma, what a fantastic morning with you winning the Royal Welsh Show 2023. How are you feeling up there? Overwhelmed. I can hear the tears are starting to flow. Now, the name in the catalogue, of course, is Lorna, and Lorna owns the horse. Can you tell us? I'm sorry to make you talk while you're crying, but what does this mean? This means so much to all of us. He's only a baby, he's only 5, so yeah. Really proud of him. And why the Royal Welsh Show? Why is it the Royal Welsh Show that means so much to everybody? Well, it's the show, isn't it? What else can I say? Well, you've got the championship coming up later. I bet you didn't think you'd be saying that earlier this morning. So you've got another chance to ride around this amazing ring. Many congratulations. Good luck. Is there anything you're hoping for in the championship? Can only do our best, really, can't we? Wel, pob lwc a llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Ni'n parhau gyda'r defed smocio gor iseldiroedd a Cain Owen am wledd nawr, 31 o ddefed blwyddyn yn y cylch tu ôl i ni. Ie, dyma chi
uchafbwynt mewn ffordd y bryd yma, swn i'n dweud heddiw. Mae 31 o ddefau safonol ofnadwy yn blaen ni, a dwi'n meddwl gyda beirniad lef a hanner yn trin a trafod y defaid yma. Da chi bod ddim ar chwarae bach, da chi'n troi defaid i'r safon a'r ansawdd yma, a dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod rhaid i ni ddangos yn gwerthfawrogiad i bob un o'r cystadleuwyr yma am wneud joban arbennig o dda. Mae bob un ohonyn nhw werth i gweld, a y glod mawr iddyn nhw hynny. O, mae hwnna'n wir. A mae'r beirniad yn mynd i gael gwres i drad fan hyn, achos lle ti'n cychwyn y fe? Pan mae gymaint o dy flaen di, mae jyst rhaid ti fynd trwyddo nhw, pigo rai unrhyw bethau gwan mas, a wedyn gobeithio am y gorau. Ond ydych chi bod, a ddosbarth mor fawr a hyn, dwi'n meddwl, posib bod o wedi, pen oedd yn cyrraedd y cwmpas yn cynharach, bod o wedi cymryd i ffansi at ambell un o'r defaid. Ydych chi bod, mae yna sawl un y fama yn glampiau o defaid, a dwi'n meddwl bod o'n mynd i, o bosib, fel dosbarthiadau blaenorol mynd i dynnu rei mlaen, fel mae'n mynd i fynd drwyddyn nhw. Ond ydych chi bod, fel efo chi dweud, lle ydych chi'n cychwyn ar ddosbarth mor safonol? A'r beirniad sydd ar anrydedd arbennig yna yw Edward Adamson o Ogledd Iwerddon. Mae e'n ffermio beef y defed, a mae da fe sawl bryd i gyd. Mae da fe'r defed smotiog o'r Iseldiroedd, a mae hefyd da fe Le de France. Ti'n arbenigrag defed. Ti'n clywed am rhain ar blaen? Na fe. Na fi ne, gofys ni fynd i edrych i weld beth o'n nhw fyd. Rhaid ni wneud gwaith ymchwil ar hynny. Ie, mae fi nes i bach, a maen nhw'n debyg iawn i'r dorset. Ond yn adnabyddus iawn am eu cig, a maen nhw'n fryd arbennig iawn, un o'r rhai brydau cig mwyaf dylanwadol ar draws y byd yn ôl y sôn. A maen nhw'n boblogaidd iawn yn Ne Affrig, Australia ac Ewrop. Ond Dwi wedi dysgu wrth newid heddiw. Wel, so be, ni'n dysgu wrth newid bob dydd. Yn hollol. A dyna beth sy'n braf am fywyd yn dy fe. Ond hefyd, wrth gwrs, mae da fe Llun a'r Clyn a'r Herdwick, a mae da fe rhyw ddiadell o'r fil i gyd. A nath e mewnforio y dair gyntaf nôl yn 2018. A enw ddiadell yw Kilroot. Na'n bach o fanylion fyna amdano fe. Mae 40 o ddefed o fer yn o bryd, ond mae 31 o ddefed o fer lan yn awr. A mae'n neis i gael beirniad sy'n gwybod beth mae'n chwilio amdano. Yn union, a dwi'n meddwl, ydych chi bod, o'r brofiad gyda fo fel amaethwr, efo gymaint o frydau gwahanol, mae o'n gwybod beth i dafad a wedi trin gymaint ohonyn nhw ar draws y blynyddoedd, a mae'r profiad yna, dwi'n meddwl, yn dangos yn y ffordd mae o'n beirniadu, ac yn trin y trafod y defaid heddiw. Wel, mae'n anodd i weld y defed o gyda'r holl gotiau gwynnu sydd yn y dosbarth. Ond beth sy'n ddiddorol hefyd, yr arddangoswyr yma, maen nhw'n gweithio'n galed yn dyn nhw o'r eiliad maen nhw'n camu mewn i'r cylch, achos ti'n gallu gwneud argraff ar y beirniad pam ti'n cyrraedd trwy'r gat yn dweud ti? Yn union, a dwi'n gwybod, mae ond am chydig o funudau o bosib fydd y beirniad yn sbio ar y ddafad, mae'n bwysig gwneud siŵr bod hi'n dal sylw yn sych. Dach chi'n bod mae'r arddangoswyr mae'n neud gwynebau, stymiau gwirion arna ni, ond dim trio wirion arna ni fan nhw. Trio tynnu sylw'r dafad, ac o ganlyniad mae'r clistiau, dach chi'n gweld y clistiau'n dod ymlaen, a maen nhw'n edrych gymaint fwy alert. Pwy sŵn ei ti'n neud pan mae ti'n dangos? Dwi'n angen. Rhywbeth i gael tynnu sylw. Fe neud i rhywbeth er mwyn cael y clistion ymlaen. A gael y ddafod na i edrych yn smart. A mae'r eiliadau yna'n bwysig. Mor bwysig, ydyn. Yna fe, falle newn ni pigo lan ar cwpl o'r ystymiau yna erbyn tro nesaf, gyda marfer nawr, tra bod y beiriad yn mynd trwy bethau, a pan ddyn ni nôl ar gyfer yr ail ran o'r dosbarth yma, newn ni glywed y syniad i, oce? Diolch yn fawr iawn i ti, Cain. Sut bynnag da chi'n mynd ar faes y sioe, mae yna ogla bwyd ardderchog yn oes. A mae'n sicr yn wir am y stondin yma, sef stondin hybu cig Cymru. Siwan Jones, aelod o'r tîm fan hyn, da chi wedi dechrau'n gynnar bore yma efo'ch brecwast arferol ar ddilli yn y sioe? Do, wir, do, bob blwyddyn yn y sioe, da ni'n cynnal brecwast yng nghwmni'n cadeirydd a'r gweinidog amaeth Leslie Griffith. So, oedd hwnnw peth cyntaf bore yma. A be oedd y neges bore yma? Wel, un o'r negeseuon oedd bod
Cig, da ni'n tueddu, mae'r sector cig coch yng Nghymru yn tueddu cael ei gamddehongli, mae bobl, mae yna honiadau dryslyd allan yna, da ni'n tueddu cael yn cymharu efo ffermio a cynhyrchu cig coch a raddfa fawr ddiwydiannol, fel maen nhw'n gwneud drama mewn rhai gwledydd, ond i bobl ddim bob amser yn sylweddoli natur y sector yng Nghymru, da ni'n ffermio raddfa fach yn gynaliadwy iawn, adnoddau naturiol sydd yn bwydo'n anifeiliaid ni. Felly, dyna dy neges. Dyn ni wrthi yn hel cymaint o dystiolaeth o phosib i allu gwrthbrofi yr honiadau dryslyd yma. Mae hwnna'n dipyn o her am hwn i'n dydi oherwydd mae'r negeseuon yma, wedi gael wefannau cymdeithasol ag yn y blaen, mae nhw'n mynd full speed. Yn sicr, ond dyna pam bod ni heddiw hefyd yma yn y sioe yn lansio ymgyrch farchnata newydd sbon i hyrwyddo Cig Oen Cymru. Dyn ni yn lansio hi yma heddiw ar adeg pan mae Cig Oen ar gael yn helaeth yn yn siopau ni ar draws y wlad. Felly, dyn ni yma efo Nathan Davies o fwyty SY23 yn Aberystwyth. Welwch chi, mae o'n coginio Cig Oen ar hyn o bryd. Mae o wrthi'n coginio 4 toriad gwahanol o Cig Oen i brofi mor aml bwrpas ydi Cig Oen ac i brofi cymaint o wahanol bethau allwch chi wneud efo'r cynnyrch. A mae ganddo fo, wel, bopdy bach neu barbecue anghyffredin iawn, clyfar iawn fan'na. Oes, rhywbeth o wy arbennig, ia, a efo'r math yna beth, mae o'n coginio yn y bwyty hefyd, mae'n debyg. Mae'n mwynhau coginio dros dan, so Mae'n arogl neis yn dod ohono. Mae'n hyfryd yn dydi. Mae'n tynnu crowd, mae gweld y cig yn cael ei drin a'i goginio. Mae'n am hwn i yn ysbrydoli pobl i fynd ati i goginio hynna. Ydy, gobeithio fel dyna'r gobaith. Dyna pan bod ni'n cynnal arddangosfeydd coginio yma drwy gydol y sioe. Dyn ni wastad yn cael tyrfan iste ac yn gwylio. A wedyn mae'n wastad gyfle i bobl flasu hefyd ar ddiwedd yr arddangosfa sy'n wastad yn boblogaidd. Ar wan i flasu, ydyn nhw'n holi hefyd yn ydi pa fath... Mae'n ffenast siop i chi mewn mwy nag un ffordd yn dydi cael stondin fel hyn? Ydy, yn sicr, ydy. Dyna pan bod ni yma i arddangos, i rannu negeseuon a dangos i'r diwydiant beth dyn ni'n neud drwy gydol y flwyddyn hefyd fel Hybu Cig Cymru. Ac i rannu negeseuon am nodweddion maith Cig Coch y Gymru, pa mor gynaliadwy ydy'r dulliau o'i gynhyrchio, a beth i wneud efo fo, sut i'w gyginio fo. Ac yn aml iawn, yn cyflwyno ni i cut sydd wedi bach yn anghyffredin falle'n de, a falle rhai rhatach. Ie, yn union, ie. Mae neithir yma heddiw, mae'n defnyddio'r asennau a'r gwddw yn ogystal â'r goes a'r toriadau mwy rhyw draddodiadol, os liciwch chi. So na, mae hynny'n bwysig iawn hefyd, dangos yr amrywiaeth a dangos i bobl beth yn wneud efo fo. Be di dy hoff mwysau di o ran Cig Oen Cymru? Dyna gwestiwn anodd, dwi'n gwybod. Mae rhaid i ddweud, dwi yn mwynhau coes oen, dwi'n meddwl, cinio di Sil. A mae gen i blant bach adre, maen nhw wrth i bod fo cinio di Sil, so mae hynny'n plesio pawb. Plesio pawb, ardderchog. Wel, gobeithio gwych chi wrthnos dda yma. Dwi'n gwybod mae'r gegin yn mynd i fod yn brysur, a mae wastad yn brysur yma, dydi, o ran tyrfa dda dod yma i wylio a blasu. Diolch yn fawr, diolch. Diolch. I ni'n agosau at ganlyniad fan hyn. Yn osbarth 483 yn osbarth yr heffrod Limousin. Bydd Sian o Betws Gwerfyl Goch yn gwmni dy fi o hyd. A'r beirniad yn cael tipyn o waith dod i benderfyniad fan hyn bydd hi. Yndi, mae o wedi bod yn edrych ar yr un mae wedi rhoi fyny yn y safle cyntaf a gael yn fan hyn. A mae dal i edrych. Beth sy'n neud y ddwy yma, ti'n meddwl, mor arbennig i bod wedi i gosod nhw'n y safleoedd cyntaf ar hyn o bryd? Wel ie, mae'r ddwy yn edrych yn smart iawn a maen nhw'n llydan ac yn hir ac yn siapus, so... Mae yna bwer yna. Oes, yn union, oes. Ac hefyd, pen da, maen nhw'n dangos i hunain yn dda. Pen bach sweet i nhw'n does. Yndi. Ond mae'r un gyntaf yna'n i gwerthu gweld yn dydy'r... Cos am hwn i, wyt ti'n eisiau heffer rhy fawr ar y pwynt yma, wyt ti? Ti'n eisiau, ond ti eisiau rhywbeth sy'n i bara fel buwch ar gyfer y dyfodol yn ti? Oes, dyna sydd efo'r bryd yma, maen nhw'n edrych am rhywbeth sydd, fel ti'n dweud, yn mynd i fod yn fuwch dda ac yn magyll yn de. Ie, yn union. 3-2-dim sydd yn y safle cyntaf dag ar hyn o bryd, sef Foxhill Farm Touch of Class, yn heffer siapus dros ben. Ond dyma fydd y drefn terfynol. Mae'n mynd nôl
unwaith yn rhagor buddig tu ôl iddyn nhw. Yndi, mae yna dipyn o edrych ar y dosbarth yma. Ond mae'r safon yn uchel iawn yn y dosbarth yma, a dosbarth mawr hefyd yn dydy. Mae wedi rhoi y nod. A dyna ni. Foxhill Farm, touch of class felly. Yn cipio'r garden goch yn osbarth 483. Sawl dosbarth bach arall i ddod yn osbarthiadau'r limosans cyn i ni fynd at y bencampwriaeth. Felly edrychwn ni ymlaen yn eiddgar at y cystadlu sydd i ddod. Am y tro buddig, diolch yn fawr i ti. Diolch. Mae'r ceffyle'n rhoi o'i gorau a'r beirniad wrth i gwaith. Wrth i ni dwlu'n llyged i'r rhan ucha y prif gylch. Cystadleuaeth y ceffylau hela yw marchogaeth, a'r dosbarth yma ar gyfer y cesig neu'r adferch dros 4 blwydd oed, y pwysau canolig sydd fan hyn. Ac ar hyn o bryd, i ni'n gweld Miss Leslie Whitehall o Aylesbury yn beirniadu y marchogaeth. Mae yna ddoedd gwrs yn beirniadu'r cystadlaethau yma ar ddi llun.
Ac yn edrych ar gydymffurfiad y ceffylau fydd Mr John Keane o Sir Fynwy. Felly, wedi cael tro bach ar sacwyn o'r march a'r cedio ac allan o'r gaseg Sianna Gale. Ac wrth yn ochr I fan hyn, a'i llygad barcud ar y cystadlu hefyd, yn ei helfen, Beth Simons, croeso ato ni Beth. Diolch. Di cael bore prysur dina yn y cystadlu? Do, fi wedi'n barod, do, a di joio. Siwr brofiad yw I, fel rhywun sydd wedi cael y cyfle? O, mae fe'n arbennig, Mae'n fraint cael bod yn y prif gylch. Achos, wel, dim pawb yn cael y cyfle nhw. Felly, mae'n fraint cael bod yna. Mae rhaid wneud siŵr beth bynnag sy'n digwydd, bod chi'n joio, a bod chi'n gweud diolch ar y diwedd, a wedyn, naill ai symud mlaen at yr un os nag wedi mynd yn iawn, neu dathlu fe'n iawn fyd, achos dim bob tro chi'n gallu wneud cystel ych chi moyn. Ond fel wyt ti'n gweud, mae'r cael y profiad I fod yma mewn sioe sy'n gyment o barch at iddi. Mae hwnna yn gyrheiddiad yn ei hunan. Odi, mae fe. Mae fe'n special. Mae'n arbennig yn enwedig fi'n credu I bobl sy'n cadw copiau a merlog Cymreig. Hwn yw'r uchafbwynt i'r addau I bobl sy'n ei cadw nhw. Felly mae fe yn fraint cael bob yma. A wedyn I gael preis yn enwedig I ennill. Hwna'n wel, chi'n methu ond bod wrth dy fodd wedyn. Wrth I ni edrych ar fan hyn nawr, y ceffylau helaw marchogaeth. Ia. Mae yna ganlyniad I gael. Oes, mae Zara Owen ar y brig, gyda, beth mae... Well Park Don Giovanni. Na ni. A mae Zara yn gyfraith fyd, felly fi'n credu fydd hi'n hapus. Yn yr ail safle, Cwmano Cassini. O'r march Malito dy Ref a'r gaseg Castle Morris Daisy. Jimmy Hooker yn reid o hwnna. Fydd e'n hapus fyd fi'n caru. Ac yn drydydd Greenwich Park yn eiddo I Kevin Stanworth. Allan o'r march Benetton Dream a'r gaseg Lorina. Felly uchelgais pob un sy'n cystadlu yn y prif gylch yw cael y cyfle I rhedeg o flaen yr eisteddle. Llongyfarchiadau gwresog I Well Park Don Giovanni yn eiddo I Zara Owen ar ddod i'r brig. Llongyfarchiadau gwresog I Well Park Don Giovanni sy'n nawr yng nghwmni Hannah Parr. Well, Zara, llongyfarchiadau eto I ti. Yes, another red rosette at this year's Royal Welsh. And I think your pony is very happy with himself. How are you feeling? Oh, it's lovely because they're all novices, so I'm just pleased they've come here and gone how they have done, so anything after that's a bonus. And how are you going to cope with the championship now? You've got a few in there. Decisions. Because you can't ride more than one in the championship, so are you going to be grabbing in some friends? Yeah, definitely. Yeah, no, we'll have a chat now and see. Well, as you say, all of these ponies are young, but are you happy with how they've all coped? Delighted, yeah. No, to handle this atmosphere here is great, so I'm really chuffed with them all. Well, many, many congratulations. Pob lwc yn y pencampwriaeth. Many good luck now in the championship. Thank you very much. Wel, dwi wedi gadael y moch a di ymlwybro lawr yr ardal y ffermwyr ifanc. A mae yna glowns tu nôl I fi, jokers ar y dde, a dwi'n stuck yn y canol efo Rhys Richards. A mae gen ti fathodyn pwysig iawn yn dyfres, Rhys. Oes dad, oes, fi'n licio fel bod fi'n dyn pwysig iawn wrsos yma lle yn y flwyddyn yma. Fi di isgadeirydd Clwbiau Ffermwyr Ifanc Cymru eleni. Joban pwysig iawn a mae'n dda, dwi'n enjoio fo I fod yn deg. Lot o waith, ond brofiad gwych, ffantastig. Dipyn o fraint. Yndi, mae'n fraint hollol. Dach chi'n cael y cyfle mwy nag unwaith yn y bywyd lle. Wedyn, dwi'n dramanteisio gymaint o fedra fi ar y cyfle I fod yn deg. Clwb o Dedern oedd y ti? Clwb o Dedern, dwi dal yn oed. Ti'n dal yn oed cystadlu daw? Spring chick, coed. Edrych yn hen wyt ti? Dwi'n mynd yn hyn sy'n I oed. Medda fi. A mae'n wythnos brysur a dipyn amrywiaeth o gystadlaethau yma. A ni'n glwyd thema syrcastio lenni. Ia, so bob blwyddyn mae'r rali, mae'r thema newid o bethau gwahanol lle. A wedyn syrcas gath I benderfynu gen y pwyllgor cystadlaethau lenni. Ac mae'n braf, mae o'n cyfle bach mwy hwyl I gael sgiliau gwahanol lle. Fel y gystadleuau sy'n mynd ymlaen rwan, sgiliau syrcas.
Mae'r sgiliau'n amrywio, jyglo, acrobatics, magicians, da ni wedi cael bob math o beth ar y llwyfan. A mae'n ffantastig gweld yr aelodau yn neud rhywbeth hwyliog ac yn mwynhau, de. Ac yn syml iawn, faint amser maen nhw'n gael i berfformio wedyn, de? Hyd at 5 munud da chi'n cael ar y llwyfan lle yn cynnwys gosod a clirio. A wedyn mae gyn dibynnu pa fath o props os gynnach chi, fel yr ogia. Efo cadeiria, o'na rhywun efo rhyw fox yn neud i ryw lew ddiflannu a rhywbeth efo chi. O, ie? Dim llew go iawn. Wel, na. Onsi oedd o i fod deg. O, reit, oce. A mae'n neis gweld bethau newydd, ynddi, achos mae'n rhaid gadw bethau'n ffres a symud ymlaen, yr oed. Yndi, mae'n anodd meddwl am bethau yma gwahanol bob blwyddyn, lle, ond rhywbeth reit hwyliog ydy syrcas mewn ffordd, lle lliwgar, a wedyn, braf, just lot o hwyl, a dyna di'r pwrpas y gystadlaethau, de. Ie, mae'n gyrfyd gweld gymaint o bobl ma'r fore di llun, ambell llun chydig bech yn worse for wear ar ôl neithiwr, falle. Ti'n i plith nhw? Na, dwi'n reit da i fod yn deg, reit da. Ond ambell llun i bod yn clownio o gwmpas i gadw'r y thema. Wyt ti'n jyglwr? Dwi yn sobor. Ti'n sob? Ond dwi'n gwybod... O, ne, roi wers i ti wan. Reit. Sefwch nôl bawb. Reit, ti'n barod, dwi'n ni jyglos blynyddoedd. O! Reit, te. Unwaith eto. Unwaith. Dwi yn gallu wir i chi. O! Ddigon da, cyfan yn ôl. Reit da. Efo'n gweld prynu nhw. Rhys, gyd i gwisno'n drysur o'r blaen di. Pob lwc i di. Gwyd i sgwrs ti iau, falle. Wel, di eto. Diolch yn fawr. 31 oedd yma i gychwyn. A mae'r beirniad wedi cael gres i drad yn llythrennol. A dwi'n meddwl bod y defaid ar hyn o bryd yn bahafio'n ofnadwy o dda. I fel bod yna dipyn o amser wedi bod ers iddyn nhw gychwyn yn y dosbarth yma. Mae pob i weld dal yn bahafio. Braidd. Dyma ni, mae'n cerdded nôl, amlan, lan a lawr. Mae'n cadw ni gyd ar blaen yn trad, ydw e? Mae da ni bach o ddrama yma. A beth os ti'n gweud y pris ucha hyd yma am ddafad smotiog o'r iseldiroedd? Faint oedd y pris ucha hyd yma? 28,000 guinea. Mae'n dipyn o arian yn dwi, ond drycha beth sydd gyda ti. Mae'n ddafad a hanner yn dwi. Dwi'n meddwl bydd y bryd yma gyda ni am flynyddoedd lawer. Swn i ddim yn syni. Da chi fod, mae'r bryd mor boblogaidd a mae o wedi wneud i benderfyniad. Mae'r efanen i lawer! A dyna ni! Diolch yn fawr iawn ti Cain, o ti'n iawn. Mae wedi aros gyda'i benderfyniad. Robbie Jackson o Dumfries and Galloway wedi ennill a Hannah i fam yn arddangos drosto fe. Mond 16 mis oed yw Robbie Drian. Ond am ddechrau da i wyrfa fe i garw defed. Hannah, wow, amazing! Thank you. Your son's having a good show. It's a great show. He's had a few good shows though. Yeah, what has this one had? Well. She was champion at the Highland and she was champion at the Yorkshire and then reserve interbreed at the Yorkshire. So, yeah, pressure was on. Is there a triple crown? Well, we'll see. We'll see. Well, good luck to you. Thank you. Llongyfarchiadau mawr. Cheers. Da iawn. Wel, mae yna bencampwyr yn cael eu coroni yng nghylchoedd y gwartheg ar hyn o bryd. A dyna chi, bencampwr yr Henffordd. Clamp o darw. Enillodd dosbarth cyntaf bore yma. A wedi mynd â hi, mynd â pencampwriaeth y gwartheg Henffordd. Sef Solpol Trailblazer. Clamp o darw. Fydd yn mynd ymlaen nawr i prif bencampwriaeth y gwartheg bif yn hwyrach heddi. Pob lwc iddo fe.
Mae yna bwyslais enfawr eleni ar fwyd y diod yn y sioe. Mae yna bentre bwyd newydd yma. Dwi'n edrych ymlaen at ymweld y fanno yn nes ymlaen, ond dwi'n parhau i grwydro'r neuadd fwyd. A dyma stondwn dwi wedi bod yn edrych ymlaen at ymweld o hi ar stipyn. Crws, sut wyt ti, Rodri? Da iawn, diolch. Sut mae'n mynd? Eitha good, diolch, ie. Y tro cyntaf i chi ddod i'r sioe? Ie, tro cyntaf ni yn y sioe mae Lenny. So, dathon ni i'r sioe Nadolig cyn Nadolig, ond ie, tro cyntaf i'r sioe haf nawr, so. A be di hanes Crws, sa? So, nath Crws dechrau nôl yn 2016. Nath chwar fi Catrin a gŵr hi Osian dechrau pobi o gytre, gwerthu yn wahanol marked a gwerthu siopau lleol, a wedyn nath e'n tyfu'n naturiol a 2018 a goron ni caffi ni yn Aberteifi, a ie, mae di tyfu ers ni hefyd. A mae caffi arall yn Llandudno? Wes, mae caffi arall dyn ni lawr yn Poppet Sands nawr hefyd, so gwerthu ice creams a popeth chi'n gweld fan hyn heddiw. Oedden nhw wedi dychmygu bod pethau'n mynd i weithio fel maen nhw wedi gweithio? Sa'n siŵr bydden nhw wedi dychmygu bod wedi tyfu gwmynt a hyn erbyn nawr, ond mae pawb gweithio'n galed a so... Achos mae'ch cynnyrch chi, da chi'n delifro i lot o lefydd erbyn? Odyn, ni di dechrau delifro mas holl ffordd lan i Llandeilo, lan i Aberaeron a i Tydrath hefyd, so... A beth sy'n mynd yn dda yn y sioe heddiw yma? So, mae'r donuts yn ein dda iawn, fel ma' nhw. Beth sy'n gen ti ar y donuts na i gyd? So, mae jam, salted caramel, chocolate brownie, vanilla a... meringue. Meringue, lemon meringues, ie, sorry, testo fi meringue. A beth sy'n drws nesaf hyn? Wedyn mae'r blueberry buns fan hyn hefyd. So... Ie, mae gyd yn mynd yn dda, dyn ni. Felly pwy sy'n coginio rhain i gyd? A sut ydych chi'n gwybod faint o stwff i ddod efo chi? So, Osian, sef head baker, sydd wedi bod yn coginio nhw ers 2 o gloch bore yma. A so, wyn ni ddim yn siŵr exactly faint i ddod a, so ni wedi wingo fe bach, ond gan i weld sio mae'n mynd heddi. Ond mae pethau'n fflio mas o fa? Odyn, mae'n hedfan mas, so gan i weld os mae digon o stoc dyn ni. Ti'n iawn, Max? Good job. Ti'n cael 2 funud i gael rhyw steibiant bach? Dy drial? Ti'n gweithio'n galed? Wel, ie. Ie? Trial byd o bit o stwff sa ni. Wel, o'n i'n mynd i ddweud, be di'r ffefryn ta? Sa'n siŵr, rhaid newid â ni mynd in. Mae'n ein antynnu llygad fi lot. Be di'r hynna ta? So chocolate salted caramel tarts. So, ie, mae salted caramel ni yn eitha poblogaidd. A beth sy'n y blaen ta? So custard a raspberry wedyn. So, yr un kind of pastry around it wedyn, so... Fi wedi gwerthu eitha dda. Donuts, trwy best-seller ni fel i gyd, so... A'r buns? Ie, Madagascan vanilla glazed buns. Mae hynna'n sgleinio'n bert. Odyn, maen nhw wedi bod yn pob... A'r brownies. Wel, dwi'n gwybod lle i ddechrau yma, ond byddai'n dod nôl nes ymlaen sy'n ni'n meddwl i gael chydig o ddanteithion. Ond mae'r rhai pethau wedi cyrraedd Llundain. Wes, mae'r cynnyrch ni'n mynd in. Ni'n neud caramels, granolas a hot chocolate. A ni wedi bod yn ffodus iawn, ni wedi bod yn stocked yn Selfridges. So, ie, mae... Waw, felly mae pethau mynd o nerth i nerth. Wel, llongyfarchiadau ar y stondin, pob hwyl efo'r sioe, gobeithio bod gennych chi ddigon o gynnyrch yma. A mae eisiau llongyfarch rhywun, mae yna fabi newydd. O, ie. Catrin Osian, mae Catrin gytre yn edrych ar ôl alaw nawr, so... Maen nhw'n siŵn watcho fe ar teli heddi. Felly maen nhw'n gwneud mwy na buns a chaps. Odyn, ie, gwneud babi. Mae'r recite yn gweithio'n dda. Llongyfarchiadau fawr rhywun o, diolch ymlaen efo'r gwaith da, boys. Diolch yn fawr. Yn pwyso y mesur, yn trin a thrafod yn rhan ddeheuol y prif gylch, wrth edrych ar yr adran dy, y cobiau Cymreig tan gyfrwy y cesig dros 4 blwydd ddod. Mae Sioe Hardy o Brydfa Briarth a Leon Stewart King. Leon di bod yn beirniadu y marchogaeth a Sioe Hardy yn edrych ar gyd-ymffurfiad y cobiau a'r cesig bendigedig yma mewn cystadleuaeth sydd wedi bod o'r safon ucha yn dofes. Yn dofe, sa'n siŵr beth maen nhw'n mynd i wneud. Mae yna rhyw
sibrwd yn y glist. Oes. Sy'n arwydd falle bod na benderfyniad wedi wneud. A rhwng y ddoi sy'n beirniadu tipyn o brofiad o dan y belt yn dos. Oes. Llisgwn ni i ba gyfeiriad. Eith y cerdyn coch, dyna ni. Cynnal Royal Anthem. Emma Scott. Mae'n gaseg ifanc fyd. Ond fi'n credu fydd hi'n eitha special nes ma. Unwaith eto, y potensial i ti'n gweld o gwmpas yr oedran yma? Ie, fi'n credu mae'n neud yn dda. Mae di enillodd hi yn Derbyshire Festival a weles i di fyna am y tro cyntaf. Ni'n meddwl bod hi'n mynd i bod yn lyflu ryw ddydd. Mae'n lyflu yn barod, ond bydd hi'n mwy lyflu ryw ddydd. Mae'n neis gweld gwyneb newydd fi'n credu. A mae'n gyffroes pan ti'n gweld dechrau taith rhywun, fyd? O di, mae fe. Ie, dilyn hwnnw drwyddo wedyn. Ie, odi, mae fe'n eitha special. And the second place goes to the 1-5-4-5. And another one just from Prynhawn Llun. Dyma wireddu breuddwyd fydd hyn wrth i Pennal Royal Anthem ddod i'r brig a chael gafel ar y wobr gynta a'r rhosglwb holl bwysig yna. Llon gyfarchiadau gresog i'r perchennog Lynn Scott. Well, llongyfarchiadau mawr I Pennal Royal Anthem, and of course, you appear as the rider. How are you feeling winning the mare class of 2023? Absolutely over the moon. A dream come true to win the Royal Welsh. Is this your first time taking home the Red Rosette from the Royal Welsh? It is, yeah. Well, we cannot say congratulations enough. You've got the championship coming up now, where the mare will go up against the winner of the gelding and the stallions. How do you feel your chances are? We'll give it a good shot. And what was your favourite part of the class? The gallop. I have to admit that's been everyone's answer today. And of course, the judge has to ride the ponies. How did you feel your pony went today for the judge? Yeah, I felt she gave him a nice forward ride. I could imagine when you've got so many ponies to ride, you wouldn't like one that you'd have to kick round. But she looked to go lovely, so I'm really pleased with how she went for him. Well, best of luck in the championship now and enjoy every second. Y gogledd sy'n galw nawr wrth I ni ddeall mae Rose Gold sy'n wedi mynd ar wobr gynta gyda'r cyffyle hela yw marchogaeth i'r cesig ni'r adfyrch pwysau trwm a llon gyfarchedau gresog i'r perchennog Teresa Jones. Croeso ato ni ganolfan gneifio Meirion. Da chi wedi clywed yr un am yr Trinio'r Glân o Seland Newydd, o Loegr ac o Gymru? Na fi na chwaith, a does na ddim byd yn ddoniol am y cystadlu ar hyn o bryd, achos da ni yn y cystadleuaeth agored yma yn y cystadleuaeth Trinio'r Glân, felly mae hwn o ddifri calon. Cwsla Abraham, yr holl ffordd o Seland Newydd yma, mae yna griw goddau yma drosodd o Seland Newydd fel arfer ar gyfer y sioe fawr. Alice Derryman wedyn yn dod o Loegr, o Wlad yr Haf, dwi'n credu, a wedyn Jessica Morgan, nes adre o lawer o Gymru ar stondin rhif 3, a mae hi, wrth gwrs, wedi bod yn cystadlu yn frwd ar hyd yr gylchdaeth cystadlu yma. A'r dwytha, wrth gwrs, oedd cneifio cothi, lawr yn Pontargothi, hynny yn digwydd i Gwener, ac mae'n debyg bod hi wedi dod yn drydydd yn y rownd derfynol o fanna, felly mae yna dipyn o dalent yn cael ei ddangos y fan hyn. Dyma Alice Derryman y fan hyn, ac mae hi yn cadw llygad ar ei chneifio'r cyntaf fanna rwan, y ddafad gyntaf allan o 5 gyda nhw, ac yn gwneud siŵr bod y cnyd dod at ei gilydd. Beth am y tabliad cyntaf yma I Jessica Morgan? Gwych. Y glân allan ar y 3 bwrdd rwan, felly jyst cadw llygad ar yr ochrau yna, a un llygad y cefn y pen hefyd yn cadw sylw ar y cneifwyr bob tro I weld lle maen nhw arni, rhag o'n nhw angen cymorth, rhag o'n nhw angen clirio'r stondin. Mi welson ni o'n glir y fanna tra bod Cwsla Abraham y fan hyn yn gwneud y cwlwm ar y cni cyntaf yna, un tabliad golwg ar ei chneifiwr, hoffet yn iawn, clirio'r llwyfan iddo fo, yr un peth, y cni yn mynd i'r fasgad yn fanna,
John Till y fanna yn symud o ymlaen i gael ei ferniadu ar y blaen y llwyfan wedyn. Gweld pa mor drylwyr mae nhw wedi bod, os dyn nhw wedi gadael unrhyw nam ac yn y blaen. Mae'r beirniaid yn symud bob yn gystadleuedd, bob 20 eiliad, fel bod nhw ddim yn rhoi sylw ar un yn unig. Mi welwch chi hynny'n digwydd fan hyn wan, lle mae'r beirniad nesaf yn dod i gymryd drosodd cyfrifoldeb, maen nhw'n pasio yr llyfr ymlaen. Dyma ni, olwg da ar Alice Derryman y fanna, tra fenni Jessica Morgan yn cael hwyl dda iawn arni ac yn gyflym. Ac ydych chi'n gweld pa mor gywrain fi oedd i fanna wan, yn gwneud cymaint ag o'n bosib, bod wedi'n troi'r cni droso, bod o'n aros ynghlwm y fanna, bod o ddim yn datod, tra bod hi'n troi nôl at y cnibiwr. Clirio'r stondin y fan hyn wedyn, fel bod na ddim glan o dan sgidiau. Moccasin, yr cneiwyr. Un arall yn gorffen yn fanna, y cni, tynnu'r glan byd yna. Syth o moi'r bwcad yn hytrach na taflu ar y llawr. Ddim angen ail ddidol felly. Dyma Rhydwyn Price, un arall o'r beirniad yma yn cymryd i le. Colwm unwaith eto fan hyn i Jessica Morgan. Dyna ni'n cael golwg da fan hyn ar y cwsla Abraham eitha yn tynnu'r glan byd yna rownd pen ôl y fanna. Hwna wedi mynd. Colwm mor dyn as i bosib rwan. Dyna ni'n gweld Richard Jones yn cynifio yn y cefndir y fanna. Ac wrth gwrs, pam bod chi'n cael cneifwyr o'r safon yna yn cymryd rhan mewn cystadleuaeth fel hyn, da chi'n gofyn, wel, y reswm ydy, maen nhw angen ymarfer, a dyn nhw ddim yn mynd i gael cyfle i ymarfer rhyw lawer heddiw, ond i bai bod nhw'n cyfrannu i'r cystadleuaeth fel hyn. So felly mae gennych chi ben campwr byd yn fanna yn cneifio ar gyfer cystadleuaeth arall. Mae hwnna'n hollol wych, ond maen nhw cneifio di bywydau y bobl yma, yn fynion ac yn fenwod. A mae'r merched yma wedi bod yn teithio'r byd yn cyflawni y dasg yma. Fedrith y cneifwyr ddim gwneud hebddyn nhw. Dyma chi, Jessica Morgan yn arbennig fanna yn cael y cwlwm na, gwneud hwnna'n dyn. Unwaith chi wedi troelli yr glan gwddw yna, mae o ddigon cry aros yn gyfan mwyn i chi gallu yrrio i mewn i ganol y cni i wneud cwlwm. Cni bach mwy rhydd y fan hyn gan cwsla Abraham, ond i hynny'n poeni dim ar hi, mae wedi weld o i gyd o'r blaen. A y tafliad unwaith eto fanna, ag y cni rhydd dros ben y fan hyn gan Jessica Morgan. Mae hwnna'n mynd i fod yn anodd i'w lapio, ac yn anodd i gael yn fach o rannu gwlwm. Dyna fo, Alice Derryman i hon, clirio'r llwyfan wan, mi ddewin ôl yn y man i wneud y cwlwm, ond ar hyn o bryd, mae hi'n canolbwyntio ar gael y llwyfan yn lan tra fo cyfle gan i hi'n wneud hynny. Mae gen i un cni ar ôl ar y bwrdd, yna ddau gni fan hyn gan Jessica Morgan, a mae bron iawn ag orffen hwn, a chi sylwi pa mor rhydd oedd y cni yna. Ond ansodd y cni ydi hwnna, mae wedi gwneud i gorau efo fo. Unwaith eto, dyma ni yr fidol, a tafliad dwytha, cni bach unwaith eto fan hyn. Pa mor amrywiol ydy'r cnyddiau. Mae'n drawiadol dweud y gwir. Alice Derryman yma'n hyn wedyn gyda'r cni dwytha. Be mae'n mynd i wneud? Gwneud siŵr bod na ddim o'r gran allanol na yn y golwg. Dyna sy'n bwysig y fanny. Mae'n ar ychydig y fanna. Cuddio hwnna, reit da. Oedd hi wedi gweld y nam y fanna. Wedi gywiro fo chwarae teg Jessica Morgan. Rwan ta. Mae'r llwyfannau'n clirio reit sydyn rwan. Mae'r cloc yn rhedeg i lawr. Mae ei gyd am gyflymdra wan. A mae'r cystadleuaeth yma wedi creu y teclyn yna, yr brwm, fel maen nhw'n galw o, i bob pwrpas, yn unigol ar gyfer y gystadleuaeth yma. Mae pawb a'i ffasiwn o ran y math sydd gennyn nhw, a mae y gwynt maen nhw'n greu yn ddigon i symud y gwlan. Mae'r gwlan yma yn rhywbeth byw, y gwyllt iawn, mae'n anodd iawn delio gyda fo, dweud y gwir. Felly weithiau, dydy cyflymdra a gwelltineb ddim yn talu i ffordd. Mae well ac i fynd yr chydig bach mwy arag, gwneud siŵr bod chi'n cael o'i gyd at ei gilydd. Y didol wan, yr chydig bach wedi dengyd i ochr bella'r bwcad, gobeithio gwely chi hwnna, a na fydd o ddim yn cael ei adael, ond y llaw i fyny, y fan hyn gael cwsla Abraham o Zeland Newydd. Alice Derryman yn ail, ac yn drydydd o ryw fymryn bach Jessica Morgan, jyst yn gorffen tacluso rwan. Dyna chi gystadleuaeth. Gystadleuaeth o safon ryngwladol.
Nôl yma gyda'r David Bryniau Ceri. Er bod y glaw yn dod lawr fan hyn nawr, mae pethau'n poethio fewn y cylch, Keith. Odyn, maen nhw'n poethi nawr. Mae'r big guns yn mewn nawr. Odyn, mae gofion yn dod mewn nawr, mae'n mynd i fod yn ddiddorol iawn nawr. Pwy sy'n mynd i ennill? Pencampwriaeth y gwrwaidd sydd gyda ni yn y cylch ar hyn o bryd. Ie, hyn o bryd. Gawn ni weld beth yma so fan hyn. Wedyn, gawn ni nôl at ei gilydd wedyn. Nes i gweld Tom Evans o Calcot Manor sydd gyda'r hwrdd 2 flwydd neu hun a'r hwrdd blwydd. Hwrdd blwydd, doi yn ei fel da. Mae gyda ni'w hyd o cyfder o lliw fel i ni mofyn nhw'n dyfyn. Mae un o ddoi hyn mynd ymlaen i'w pencampwriaeth yn ysyn. A wedyn yr o'n hwrdd, mae hwnna o iddo Chris Adamson. Odi, mae hwnna'n ni da. Mae da ni enillydd fi'n credu. A dwi wedi topo fe? Na, fi'n... Na? Dyw'r dorf ddim yn siŵr chwaith. Mae rhai yn clapo, rhai ddim. Oes da ni pencampwr? Na. Oes nawr! Y tad yn ennill. Y tad yn ennill. Chwarae teg i deulu'r Evans o Calcot Manor Powys. Dros y blynydde yn ydyn nhw. Maen nhw'n chali o hyd. Ydyn Glei, yn gweithio'n galed. Odi. A troi nhw mas fel pin mewn papur. Odyn. Na, ni'n anghywir. Y mab sydd wedi cael yr rhywbeth. Y mab, Tom Evans, Calcot Manor sydd wedi ennill. A'r hwrdd yma wedi gwneud yn dda yn barod. Good. Llongwarchiadau. Wel, am hwrdd, mae e'n glamp o hwrdd a tipyn o led o ffwer yn iddo fe. Ac wedi cael y gwobr arbennig. Pencampwriaeth gwrwaidd. A wedyn y tad. Wel, yn i siarad ar tad yn gyflym iawn. Well, congratulations. Thank you very much. The son's showing you how to show sheep. He is, in fairness, and he's getting taller a bit. Yeah, he is. Yeah, great day. He's superb. He's beautiful. He is absolutely beautiful. Like I say, he was at the Spring Festival, as you know. The champion at the Spring, won a champion at the Spring Festival. Male champion now. Just need to go that little one more. We'll see. And I might cry then. I'll hold you to that. Okay, no worries. Thank you very much. Cheers. Wel, mae'r pencampwriaethau'n dod rif y glith fan hyn ynghylchoedd y gwartheg. I ni wedi dod nôl at y Charles, Ben Williams a Bermeirig. Ben, mae yna safon gwych o wartheg. Ti wedi cael cyfle i wylio sawl dosbarth erbyn hyn. Mae wedi bod yn wledd? Wedi bod yn wledd, werth i gweld, safon aruthrol, dosbarthau llawn. Mae wedi bod werth i gweld, wedi gwir. A ni lawr i'r glo man fel petai nawr, prif bencampwriaeth y gwartheg Charles. Y fywch yn erbyn y tarw yw i fan hyn ar hyn o bryd yn dyfe? Na ti, tipyn o bwer yn y ddoi wedi ennill i dosbarthau. Pwy eitha hi, gan i weld. Un o'r teirw Charles gorau wedi gweld yn y sioe ers aml i flwyddyn yn y marni. Mae e'n darw enghraifft arbennig o'r bryd yn dywe. Enghraifft da yn dywe. Tipyn o bwer. Wedi dy lawr o Swyddefrog. Wedi ennill overall champion fyny. Gan i weld sydd eich heddi nawr. Ac wrth gwrs mae'n bwysig nodi mi fydd pencampwyr bob bryd yn mynd ymlaen i brif bencampwriaeth y gwartheg beef yn hwyrach Prynhawn yma. Felly, ond ennill pencampwriaeth y bryd, mae hwnna'n gamp a hanner yn dweud. Camp a hanner a dosbarthau fel mae wedi bod heddi. Mae'r cysadlu brwd wedi bod trwy'r bore. A bleser gweld nhw gyd. Ar fywch wedyn, 3-9-5. Beth yw hanes y fywch yma? Teulu Mitchell wy'n deall, ie? Teulu Mitchell sy'n ei arddangos, bywch o Aberdeen yw i. Mae wedi cael ei ffrynu, byddwn ni'n meddwl, Hairstone Rapunzel. Bywch da, wedi magu llo da, mae'n dangos hunan yn dda yn dweud. Mae'n dangos llond i gwedd, llond i chot, war y teg. Yn enghraifft perffaith unwaith eto o'r bryd a mae'r tarw wedyn dangos tipyn o bower yn dweud. Mae fe'n glamp o darw mawr yn dweud. Mae fe yn. Mae e werth i weld. Ond fel ti wedi y fywch yn magu llo da, ni'n gweld y llo fyna y tu cefn a y beirniad yn mynd at ei waith. Ari David yn edrych ar y tarw nawr. Trwy yn ddwyadol. Mae'r tarw yma, mae rai gweud, yn darw arbennig. Dwi'n cael ei seis ein. Dwi'n cael ei seis ein, fe. Dwi'n cael syniad fi nawr, wrth i ni weld i Ben Lan. Mae'r dyn sy'n arwen, wrth i ni meddwl o gwmpas y wech trodredd, yn dweud. Mae'n fwy nag e. A rwydd dros y tynnell, yn dweud. Ond rwydd, ymhell. Mae hwnna'n chylun gwych o'r tarw. Os enillid ar dosbarth yma, dwi'n meddwl fydd e'n berig yn y bencampwriaeth Prynhawn yma. Fi'n credu bydd e, tymod. Bydd e'n gystadlu. David Backer yn mynd ôl at y fywch. Ben, mae rai fi ofyn i ti. So ti'n sgidiau David Backer, le fydde ti'n rhoi y garden goch yma?
Fi'n credu eleni mae tarw Ifan, I wedi gwirth y ti. Mae fe'n just beth mae'r bryd yn dangos rili y stael, y power, mae fe'n dangos unan yn dda. Mae'n gweud llai, mae'r fiwch yn esiampl da. Fi'n credu y tarw sy'n cipio I fi heddi, no. Bydd y penderfyniad ddim yn hir. David Backer tu ôl y fiwch ac yn mynd ôl at y tarw. Mae eisiau gwneud yn siŵr. Odi, mae wedi mynd trwy'r dosbarthiadau yn chwym heddi a mae wedi gwneud jobyn da ar y teg iddo fe. So mae jyst yn cymryd bwyll nawr I wneud I feddwl lan. Tra'n cael y tarw I sefyll, coes o bob gorfod. Dar I drad ar y teg. A mae'n sefyll yn dda. Yn darw mor drwm yn dyfet. Ydy. Bwysedd yn dyn nhw. Ond dwi asgwr nhw ddim yn or drwm I Welsh. Dim or drwm na, mae'n locomotion mae'n cerdded fydda wedyn. Ydy. Chos mae hwnna falle feirniadaeth sydd wedi bod dros y blynyddoedd bod hi'n ambell I... Mae'r bryd wedi gwella, Dyl. Mae'r lloia wedi gwella... Ti'n fywch at y hi. Da iawn. Llongyfyrchiadau. Arbennig iawn. Sean Mitchell. Hairstone Rapunzel. Llongyfyrchiadau. Ie. Overall champion. Llongyfyrchiadau mowr iawn. Tipyn o gamp, ti'n bod. Tipyn o gamp, lot o gamp. I ennill bencampwriaeth y bryd fan hyn. Lot o gamp. War y teg iddyn nhw. Far hapus iawn wedyn ni. A fydda nhw nawr yn mynd mlaen I gystadlu yn rhif bencampwriaeth y gwartheg bif nes mlaen Prynhawn yma. Llongorchiadau iddyn nhw a pob lwc. A Ben, diolch I ti hefyd. Na, diolch fawr o'n ti, bleser. Diolch fawr. Sean, congratulations. Well done. What's that, talcum powder? Aye, talc. Plenty of it. Hey, it was touch and go. It was a close call because that bull is a cracking bull, but it says a lot about the cow you've got. Yeah, she's a tremendous cow, really. She's been to the Highland, the Yorkshire. So, this is my first time at the Welsh as well, so just icing on the cake, really. You'll have to come more often now. Oh, yeah, I'll have to start coming more now. But she's a tremendous cow. What's the story with her? I bought her in Carlisle, it will be 2 years ago in May. I showed her as an in-calf heifer last year, and she was second in the class last year at the Yorkshire. Never got her to the Welsh last year, but I wish I did, but then she come back this year, and she was second at the Highland, second at the Yorkshire, and then come here and... Done it. Done it. You've done it. Done it. She's really got the wow factor. Many congratulations and best of luck in the championship later on today. Thank you very much. Thank you. Guys. Yn draddodiadol, fan hyn mae'r adran garddwriaeth, y babell wen fawr. Dych chi'n ei chofio hi? Wel, mae di mynd am flwyddyn o leia oherwydd mae yna seibiant i'r adran honno eleni. A bore fori ar y maes yma mi fydd y gymdeithas yn cyhoeddi beth ydy'r cynlluniau ar gyfer pentre garddwriaeth gan I wybod be fydd hynny y flwyddyn nesaf. Ond leni, wel, mae yna wledd yn llythrenol yma oherwydd gwledd, ffist ydi enw'r adran yma. Mae yna bobl... Wel, y gwelwch chi, wrth y cannoedd yma, ac mae yna lwyddiant perfformio, ac mae yna ddigon o stondina bwyd. Edward Morgan, Clive Alexander, y swyddogion sydd yn gyfrifol am y datblygiad yma, achos mae hwn yn datblygiad cyffroes, a mae pobl wedi bod yn gofyn am hyn. Odyn, am brynodau nawr, mae wedi bod yn gofyn am llei fita bwyd a diod Cymraeg, a'n enwedig ar ochr un o'r Showground. So, syniad y Chief Executive newydd oedd ei ddechrau. So, pob clod iddo fe am cael y syniad na. Aled Rhys Jones ydy hwn. Ie. Achos mae yna rhyw deimlad yn does, Edward, bod yna rhyw newid yn y gwynt yma, eleni. Mae gweld rhywbeth fel hyn a gweld gymaint o bobl, a mae'n siŵr o fod yn eich plesio chi. O, mae'n ffantastig, a mae'n naws real gret yma heddi yn y sioe. Mae'r tywydd yn dechrau troi, nawr mae'n dechrau twymo, a fel welwn ni, mae canoedd o bobl lawr yma, a mae pobl yn mwynhau, mae safon y bwyd yn uchel, mae'r ansawdd popeth yn uchel. A'r canu'n dda, mae Clive Edwards yn canu. Wrth gwrs, ie. Ac mae'na artistiaid o bob math yn mynd i fod ar y llwyfan yn ystod yr wythnos, yn dod? Oes, ni'n cael mae'r Welsh Whisperer wedi bod mlaen, mae Cyw, a wedyn wrth gwrs i ni, yn ysgol hat arall fel Castell Llawel, ni'n cydgweithio gyda mudiad yr enw Big Box Bwyd, a mae plant ysgolion gynradd yn coginio ar y llwyfan. So fi oedd ysgol o Merthyr mlaen bore yma, a mae yna ysgol o Bari ger Gaerdydd mlaen prawn yma. Dwi'n edrych ymlaen I sgwrsio fy nhw yn y man, a mae'r Big Box Bwyd yma, mae'n brosiect diddorol ac angenreidiol, pwysig iawn, dydi o? O, wrth gwrs, odyn, maen nhw draw fyna i'r chwith nawr. So mae'n gret bod y amaeth yn gallu mestyn mas I pobl sy'n byw yn canol trefydd a'r ffordd arall. So pobl trefydd yn gallu dod mewn I gweld beth
dysgu bach mwy am sector amaeth. Ie, a da ni'n sôn am fanciau bwyd a phobl yn gallu mynd yno a talu fel maen nhw'n gallu fforddio. Dyna di'r syniad. Ie. Da chi yn y neuadd fwyd, Clive, fel a dwi'n eich gweld chi. Dyna'r pwrpasol ydi. Ie, fel arfer. Felly i chi sydd wedi bod yn rhan o'r byd yna dros y blynyddoedd, pa mor bwysig i chi wedi gweld y datblygiad yma yn y galw am fod isio cynnyrch Cymreig o'n cwmpas i wyta i fwynhau? Rhan o'r syniad oedd cael rhyw fath o cysylltiad rhwng y neuadd fwyd a'r gledd lawr fan hyn. So mae ni cwmnioedd sydd yn gwerthu eu products yn y neuadd fwyd yn actually dangos nhw lawr fan hyn i bobl gael bita. So y cysylltiad oedd wedyn ni, maen nhw'n bita fe fan hyn, nôl i'r neuadd fwyd i brynu fe. A mynd adre efo llaw codyn. Ie. Ond mae'r pwyslais, mae'n lot fawr o bwyslais ar fwyd, ac chi sy'n gwisgo sawl het, ddech chi sôn am Gastell Llwyn, mae hwnna'n plesiwr, wy'n fel chi, dwi'n siŵr yn fawr iawn. O, wrth gwrs, mae'r sioe yn safle ffantastig er mwyn hybu y gorau ystynnu fan hyn yn Gymru. A wrth gwrs mae'r bwyd fan hyn fel food to go, a mae hwnna'n rhan ohono fe. So mae'n cydweithio yn gret gyda'r neuadd fwyd. Mae'n ychwanegiad gwych, achos mae yn rhoi cyfle i deuluoedd eistedd ac ymlacio i fwynhau'r bwyd, achos mae dipyn yn gyfyng yn y neuadd fwyd yn dydi ar gymaint o bobl sydd yna, sy'n chymod oherwydd poblogrwydd y lle felly. Mae teimlad braf yn hyn. Os, ie. A mae'r awyrgylch yn well hefyd, achos mae'r entertainment ar y stage, a mae pobl arall yn enjoyo ei hunan. Chi'n canu, Clive? Na, dw. O'n i'n canu da'r cwr meibion yn Llanfair Mull, ond wedi am hyn nawr. Oeddech chi. Na ni adlu'r Clive arall canu hefyd. Diolch i'r ddau o'n chi, a mwynhewch o wledd. Diolch yn fawr chi. Diolch yn fawr. Ac i ni yn ymuno a pencampwriaeth y ceffylau hela yw marchogaeth, a mae yna feirniadaeth wedi cyrraedd. Yn beirniadu'r gystadleuaeth, Miss Leslie Whitehall a John Keane. John Keane yn edrych ar y cydymffurfiad, Leslie Whitehall yn marchogaeth. Ac yn dod i'r brig, Welpark Don Giovanni yn berchen i Zara Owen ac yn cael gafel ar yr hosglwm holl bwysig na ar wobr gynta. Zara di cael dornod arbennig. O di mai, fi'n credu fydd hi'n hapus hynno. Ac yn ogystal â'r hosglwm i gael y faner arbennig yna hefyd. Mae rhai bod yna emosiwn cryf iawn gyda cymaint o waith paratoi yn mewn. Oes. A rhyddhad. Weithiau, jyst meddwl, diolch beth mae gyd wedi bod ysdi gilydd. Mae'r egni yn codi'n y prif gylch wrth i ni glywed y gymeradwyaeth i Welpark Don Giovanni. Llongyfarchiadau gwresog i Zara Owen ar gipio y bencampwriaeth yn adran y ceffylau hela yw marchogaeth. A dyma ni wireddu breuddwyd i Zara Owen a llongyfarchiadau i Welpark Don Giovanni yn cipio y bencampwriaeth gyda'r ceffylau hela yw marchogaeth, a maen nhw gyda Hannah. Well, am fore, Zara, what a morning. Not only winning 2 classes and second in a third, but now you've taken champion and reserve. How are you feeling, if you can even describe it? Oh no, it's amazing. I've been champion before, but to do the double is just amazing. It was a hard decision to know which one to ride, but thanks to Catherine, she did a great job. Yeah, has Catherine ever ridden that horse before? Because it was perfectly behaved, and obviously you had the tough choice of deciding which one to jockey. I think we went with the right one. So, yeah, Catherine did an amazing job for you up there. Yeah, no, Catherine has never rode it before. Literally, she had a little trot, and I said, oh, off you go, you'll be fine. So threw her in the deep end, but no, chuffed to bits with both horses. Perfect. And back for the Supreme on Thursday? We'll see how it goes. I've got a couple more classes, so we'll see how the week goes. So you've got even more to do. You had a really busy morning on the first day, and we've got more chances to see you back in this main ring. Well, have a great week, a llongyfarchiadau mawr I chi.
Wel, mae yna nifer fawr o wartheg limousin yn y sioe fawr mae eleni, sy'n golygu bod yna lot o waith dethol a dewis enillwyr ym mhob dosbarth. A dyna sy'n mlaen ar hyn o bryd, yr heffrod ifenc sydd o flaen y beirniad, a Buddig Sian o Betws Gwerfyl Goch sydd â fi'n gwmni. Mae yna ddosbarth eithriadol o grif yn hyn eto, yn does Buddig? Oes, yn union, oes. Dosbarth yr heffrod ifanc ydy hwn, felly dosbarth olaf yn yr heffrod. Ac ni'n gweld, mae yna 6 heffer yma i gyd, a rhif 3223 sydd yna yn y safle cyntaf hyn o bryd. Ynddo fe, teulu Gillard. Ie, ynddi. A Thorninghurst Topaz. Ynddi, mae hon yn heffer dda, ynddi. Yn dros y siapus. Mae'n gywir iawn, ynddi wi? Ynddi. Yn gweld, mae yna top line da iddi, mae yna, ti'n gweud, siap da ar y tu ôl, a mae'n dal i ffen y dda fyd, ynddi wi? Ynddi, mae'n edrych yn smart iawn. 3224 wedyn yn yr ail safle. Teulu James sydd â ni fan hyn. Cowyn Tilia. Ie. Teulu o Gymru. Cymru wedi cael sioe dda yma yn y adran y limousins leni, do? Do, maen nhw wedi hyd yn hyn. Mae'r beirniad yn pwyso a mesur. Oes na newid ti'n mynd i fod. Ni wedi mynd i sticio gyda'i benderfyniad fan hyn nawr. Mae wedi gweld nhw yn cerdded o gwmpas unwaith yn barod. Mae siŵr o fod yn agosau at benderfyniad sy'n ni'n meddwl. Ynddi, dwi'n meddwl bod o'n hefyd, ond... A di cael tipyn o dasg yn dod por yma, war y teg. Do, mae yna dosbarthiadau mawr di bod yn y dosbarthiadau'r heffrod yma. Ac o safon uchel hefyd. Fydde ti'n lwco bod yn isgidiau fe? Na, mae o'n dipyn o waith bernadu dosbarth pan mae dosbarth mawr o safon hefyd yn dod. A pan mae'r dosbarthiadau yn dod a'r niferoedd o wartheg yn dod ac yn dod o hyd, mae'n dipyn o waith yn dod war y teg. Ynddi. Ond dwi'n meddwl bod e bron iawn yna. Hwn fydd y dosbarth ola cyn ni symud ymlaen at yr pencampwriaeth yr heffrod a felly, ie. Ni'n edrych mlaen neiddgar at y dosbarthiadau hynny. Odda, mae'n hapus? Yndi. Wyt ti'n cytun efo fe, Buddig? Yndi, mae'r dosbarth yma'n andros o dda, yndi. Mae'r heffer gynta'n edrych yn dda. A dyna ni, rhif 3223 yn cipio dosbarth 485. Thorninghurst Topaz wedi mynd â hi. Llangorchen. Pencampwriaeth benywaidd y defed Brynia Ceri sy'n mynd i'n sylw ni nawr. Wel, Keith, tro hyn nawr, mae'r rhaid i chi roi eich pen ar y bloc. O, ni'n gweld hwnna'n dod. Fi'n gofyn yn neis. O, wel, mae'n dipyn fi'n credu mae'r ddafad bella sy'n mynd â'i gyd. Mae yna dair arbennig. Mae tair arbennig, wel, dafad mewn oedran, dafad blwydd a o'n fenyw. Ond fi'n credu mae'r ddafad sy'n mynd i fynd â hi. O, mae o'n fenw Sean Jones Frangoi yn y canol. Waw, drach ar pen sydd â hi. Mae hon yn mynd i ddod yn ddafad bawt. Mae'n siarp, yn dwi? Odi, mae'n dangos yna, mae'n gryf, masgw'n cryf i nawr yn o'n bach ifanc. Mae dyfodol i fan hyn, yn dyfe. A wedyn y pwer falle o bosib yr aeddfedrwydd wedyn, rydych chi'n mynd lan y rhestr tuag at y ddafad 2 flwydd neu hun, yn dyfe? Odi, mae hwnnw yn ddafad dda eto wedi magu, ddim wedi cael yr un fantes ar un gyntaf, felly mae'r un gyntaf mwy cryf achos bod ni'n ddafad blwydd. A ddim wedi magu, yn dyfe, byddwn ni'n meddwl beth fel ni byddai heddi, ond meddwl i wangen ti fe, mae yn ddafad belt. Wel, mae Rebana yn wylo'r beirniad. Odi. Lle mae am fynd? Be chi'n meddwl? Wel, fi'n hoi ddafad blwydd am heddi'n ti fe. Mae'n agos yma. Mae'n agos iawn. Y ddafad blwydd ych chi'n gweud? Fi'n gweud y ddafad blwydd. Oedd o, teulu Rowens, Woodhouse yn ffordd. A mae Eli fyna'n arddangosfraig a hanner yn dwi. Odi.
Y dair yn dangos ei hunain yn arbennig nawr. Ond ydych chi'n awon menyw yn un gyda ni nawr, mae pwy mor dda mae'n dangos hunain yn tewe. Mae hyd o'r eich ynffon i mas, yn dwi? Odi. Mae yn galed i o i bo. Sean Jones wedi gwneud yn dda iawn Frongoi yn y gorffennol yng Nghaerdigion fyna. Odi. A falle bod ni'n eithaf heddi, mae hon yn dangos nawr yn bendigedig, ond mae ddafar mwy o bywa yn y ddau gyntaf. A mae'n mlaen mae'n mynd. Ie, edda fe blwydd. O, chi'n iawn, Keith? Chwarae teg, a mae'r teulu yma di ennill troion y thro yn y gorffennol. Mae'n tawn deilwng o'i geto, ond bydd i ddod o nawr i weld o'i hyn ymlaen yn dyfa. A nhw enillodd fan hyn y llynedd, a athyn nhw ymlaen i ennill pencampwriaeth Brydier Ucheldir y llynedd. Mae yna hen hanes o nillwyr yn y teulu yma hefyd. Teir Owens o Woodhouse, Henffordd. Well, congratulations to you. Thank you very much. Are you going to repeat last year's success? Well, this one's Dad's. Oh, no. Unfortunately, but it's still, same family. Yeah, so. you all help each other as a family. Oh, yeah, we couldn't do it without one another, yeah. How do you get them all to stand so perfectly every time? She is a bit of an exception. They don't all do this. She is a show sheep, and I think that's probably what's won it today, to be honest. An extra sparkle. Yes, yeah. Well, good luck later on. Thank you very much. Thank you. Dim rhaid bod yma i deimlo'n rhan o'r sioe. Mi fydwch chi ymuno'n yr hwyl drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Twitter neu Instagram S4C. Ond os nad ych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. S4C.Cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Yn adran y Cobric Cymraeg, mae'r pencampwriaeth tan gyfrwy o'n blaen ni a Beth Simons-Evans sydd yn gwylio'r cyfan. A dyna dyn ni'n gweld fan hyn o'r blwch sylwebu. Wel, mae yna rhyw drafod. Gobeithio bod rhywbeth i bleso. Cewn ni weld, wel, mae dim ond a ddau beirniad sydd yn gallu gwneud y penderfyniad yma heddiw ac mae yna chwech yn ei fael. I ddewis ohono, ac wrth gwrs mae'r rhain wedi cael ei dynnu fewn mewn unrhyw drefn. Ar hyn o bryd, i'r beirniad cael cipolwg bach arall drostyn nhw. Y beirniad yn astudio'r gaseg buddigol. Pennal Royal Anthem. Wel, dyma ni y cyfle ola, gael plesio'r beirniad. A mae hwn yn amser yn dydi Beth. Wyt ti wedi bod yn y sefyllfa yma troion. Sut teimlad ydi i ddisgwyl am penderfyniad? Wel, mae'n anodd disgrifio mewn ffordd, achos chi'ch mor falch bod chi wedi gael yn barod, ac eto wedyn, mae eisiau mwy. Felly mae fe'n anodd disgrifio. Gobeithio. Fi'n croesi mysedd amser hyn, David, y gwir. Wastad. Os chi'n edrych yn ofalus pan fi mewn pencampwriaeth, mae wastad mysedd i wedi croesi. Daniel yn gwybod beth mae'n deimlo i gael y bencampwriaeth. Rwy'n siŵr mae'r beirniad yn gwybod pa i maen nhw'n ffafrio yn barod, yn siŵr. Siŵr o fod, sa'n i'n meddwl. Gobeithio bod y ddau yn cytuno na'r peth, yn dwe? Ond eisiau cael trafodaeth. O ran, dwi'n meddwl bod y rhwng y march a'r gaseg. Fy nefyd. O dyna ydy'r dadl, ie? Ie. Mae gen i weld, mae yna rhyw trafod yn mynd i fod. Pyn fydde ti'n mynd amdani? Amdano? Pwy bynnag? Ni'n licio'r gaseg i fod yn onest. A fi de, a fi. Ond mae'n agos iawn.
Falle dwi'n meddwl y march sy'n mynd â hi. Ie, falle. Falle. Mae fe'n un bach digon pert. Yndi, mae o, chwarae teg. Ie. A bob un yn heiddiannol iawn o'r bencampwriaeth. Wel, steppers relight my fire sydd yn mynd ar bencampwriaeth. A'r Gil Wobber yn mynd i'r gaseg. Pennal Royal Anthem. A mae'r rhain yn ei par neis iawn. Odyn. Gelon i'r par iawn, ty beth? Bydd Amy wrth i bod, fi'n credu. A Emma. Wel, llongyfechiadau mawr i Amy Devane a steppers relight my fire. Pencampwr adran y Cobiau Cymreig tan gyfrwy. Steppers relight my fire. Llongyfechiadau mawr i Amy Devane. Well, Amy, what a morning. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Many congratulations on winning the Section D Ridden Championship. How does it feel? It feels amazing. I've never won this class before, this championship, so it's the first time for me to win the D, so I'm like, oh, I'm nearly crying, I can't. You're allowed to cry, it's okay. Not every day do you win the Royal Welsh. Have you got a busy week planned now? Yeah, we're off to the RI on Wednesday, and oh, I'm leaving. Yeah, so we're off to Royal International on Wednesday, so... And the Royal International course down in Brighton is miles away, so you're going from one end of the country to the other. Well, you've started your week fantastically. We wish you the best of luck. And yeah, celebrating now for the rest of the day. Thank you. Thank you very much. Thank you. Diolch. Wel, mwy o bencampwyr sydd ar i fan hyn ynghylch y gwartheg. A dyna chi, bencampwr y gwartheg Dion Cymraeg. Rhif 3-9, Eirian Lewis. Ger Llambed, Llangybi, Ger Llambed wedi cipio pencampwriaeth y gwartheg Dion. Arwen ar y gwynebau yn dweud y cyfan. Llongyfarchiadau mowr iawn i Eirian a'r teulu. Wynebau cyfarwydd iawn fan hyn yn y sioe fawr ac yn y ffair ea. A wedi dod i'r brig yn y sioe eleni. Llongyfarchiadau mowr iawn. Wel, mae yna wres yn y cystadlu hogia bach sy'n dwy waith am hynny, ond beth am ychydig o heilwen? Dwi'n gweld rhyw fymryn bach o awyr las erbyn hyn, ond mi gawn ni'r rhagolygon go iawn rwan gan Alex. Diolch, Nia. Oes, mae yna awyr las yn ymddangos rwan. Mae'n dechrau cynhesu, ond y cymylau yn parhau gymryd bach o spel i glirio. Gweddill y dydd, felly wel mwy o dywydd sych i ddod. Y gorio'r heilwyn i chi yn y gogledd a'r gorllewin yn parhau gymylog yn y de ddwyrain. Ond y tymheredd ar i'ch ar 16 Celsius i bach yn is na byddwn ni disgwyl adeg yma'r flwyddyn. Ond heno o noson sych ar y cyfan, ambell gawod prynu yn bosib, ond digon o gyfnodau clir. Ac o dan yr awyr glir, mi fydd hi'n oer i rhywfaint yn y mewndiroedd rhyw 7 neu 9 gradd Celsius ar ei isa, bach o fwynach ar hyd y glannau. Yna fori, wel mi fydd hi bach yn well na heddiw, ond cawodydd gwasgaredig yn ystod y bore ac yn gallu bod yn drwm ambell daran efallai gyda rhai tryma, ond yn ystod y pnawn. Yn wedig yn fan hyn yn Llanelwedd digon o dywydd sych a braf, felly cofiwch eich eli hael a'ch sbectol chi hefyd. Ond at weddill yr wythnos, wel mi fydd hi yn trwy'n ansefydlog Nia. Ansefydlog. Wellies amdani. O'r gorau, fel oedden ni'n deud yn gynharach, dipyn o bob peth felly. Wyt ti wedi cael rhywfaint o gyfle i grwydro yn ystod y bore yma? Chydig bach, gobeithio gwneud mwy o hynny pnawn ma rwan, ond nes i clywed band pres yn gynharach, felly dwi eisiau chwilio amdano nhw eto. Do, dwi wedi clywed sawl fanffed ydy gwir efo'r agoriad swyddogol, ac wyt ti'n dynes y bandiau pres yn dweud? Ydw, dwi'n chwarae corned, ond dwi ddim wedi dod o'r corned heddi yma, felly fi rhaid fi cofio hynny tro nesaf. Son am gorned, ti wedi cael hufen ia eto? Na, ond dwi angen un, felly dwi angen chwilio am y dyn hufen ia bendant. Diolch i ti, Alex. Da ni'n mynd i barhau i grwydro maes y sioe yma yn ystod y Prynhawn, achos mae yna gymaint i weld yma. Mae mor braf gweld gwledd yma hyn sydd yn ddigwyddiad newydd yma eleni. Felly dowch chi nôl ato ni ar ôl y newyddion fydd nesaf ar S4C am y Prynhawn o bencampwriaethau mawr a gwobra hefyd i ddod. Fydwch yn mynd yn rhy bell.
prif straeon am ddau. Mae pobl nawr yn cael eu gorfodi i adael rhannau o Ynys Corffw wrth i'r agor o danau gwyllt gydion Ynysoedd Gwlad Groeg. Eisoes mae 19 o filoedd o bobl wedi gorfod gadael i cartrefi'n Rhodes. Ac yn ôl di'r prwyfair yr ynys, mae rhai o'r tanau hynny tu hwnt i reolaeth. Mae llawer o dwristiaid hefyd yn gorfod ffoi o'i gwestai ac heb yr un lle i aros. Mae'r tymheredd yng Ngwlad Groeg wedi bod dros 40 gradd Celsius. Mae angen mwy o hyblygrwydd wrth gyflwyno cynllun newydd i newid cymorthaliadau myd amaeth. Dyna alwad llywydd Undeb Amaethwyr Cymru. Fe ddaw sylwadau yn Ricman ar ôl i arweinwyr NFU Cymru ddweud ar faes y sioe fawr na fydden nhw rhan o'r cynllun oherwydd y rheola ynglyn â phlannu coed. Mae'r gweinidog materion gwledig Lesley Griffiths wedi dweud bod y cyhoeddiad hwnnw'n siom. Mae hwn yn amlwg yn bwnc trafod. Llynedd, o'n i yn y siow llynedd, a 10% cod oedd y topic mor oedd pobl yn siarad ambwti yr adeg ni, a blwyddyn lawr, a ma'n ni'n still yn siarad ambwti yr un peth, sydd yn drenu achos fi'n credu allith ei cael effaith negyddol ar y sgîm gyfan gwbl. Bu farw'r cyflwynydd newyddion George Alagaya yn 67 oed. Roedd wedi bod yn dioddau o ganser y colyddin ers 9 mlynedd. Yn wreiddiol o Sri Lanka fe ddechreuodd ohebu'r BBC ddiwedd yr 80au, ac wedi hynny fe fu'n cyflwyno'r newyddion am 6 y Prynhawn. Fe rhaid rhoi'r gorau hynny ar adegau oherwydd salwch. Fe fydd perchnogion gwesty Parc Ystrada mynd i'r uchelus yfory geisio atal protestwyr rhag mynd ar safle'r gwesty a rhwystro eraill rhag mynd yno. Mae yna fwriad i gynnig llety geiswyr lloches yn y gwesty, ond mae protestiadau wedi atal hynny hyd yn hyn. Mae cyfnod da Young fel cyfarwyddwr rygbi Caerdydd wedi dod i ben. Fe gafodd ei wahardd dros dro mis Ebrill yn dilyn honiadau o fwlio a gyntau'n gwadu rheini. Yn dilyn ymchwiliad gan fargyfreithiwr, doedd dim digon o dystiolaeth i gefnogi'r honiadau, ond mae'r clwb yn cydnabod y bu hynny'n straen ar y berthynas ac mae yna gytuno o'r ddwy ochr y dylai adael. A felly mae hi ar hyn o bryd yn ôl i'r sioe fawr yr awn ni nesa ar S4C ac fe fydd y penawdau nesa ychydig cyn 7 o'r gloch, ond mwynhewch yr arlwy yn Llanelwedd yn y cyfamser.
gamwr hawdd ei gymell i'r mynydd a'r mannau anghysbell. Oes, mae yna dreialon cwndefaid hefyd yma heddiw ar faes y sioe yn Llanelwedd. Sioe Sir Forgannwg gyda hi leni a maen nhw wedi dechrau mewn steil. Naw ma, mi fydd y sylw yn troi at y gwartheg beef, gyda phencampwriaeth y beef unigol yn ei chafbwynt ar ddiwrnod cynta'r cystadlu. Ie, braf iawn cael eich cwmni chi a gyda llaw am 3:45 bydd pencampwriaeth y beef unigol a da ni'n darlledu yma'n fyw ar S4C a dim ond ar S4C, cofiwch y gwelwch i'r lluniau yma. Da ni yma tan 5 o'r gloch, felly arhoswch efo ni yn gwmni. Mae yna gymaint yn digwydd yma a mae gennym ni lygaid ym mhob man i ddeud stori'r cyfan wrthoch chi. Cyn bo hir, mwy o ddefaid yma nag erioed a blas ar y Suffolks yn y man. A mwy o bencampwyr byd o'r shed gneiddio, Bronwen Tango cyn bo hir. Da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn hefyd at ddarganfod pwy sydd wedi cipio gwobr Bryner Jones. Mae yna 3 yn does yn y ras erbyn hyn, ond mi ddaw'r atebion i gyd yn ystod y Prynhawn. Nesa i gylch y gwartheg a phencampwriaeth y lims. Wel, dyma ni wedi cyrraedd penllanw cystadlu'r gwartheg limosans. Y prif bencampwriaeth, y tarw yn erbyn y fuwch. A mae Buddig Siano Betws Gwerfil Goch gyda fi'n gwmni o hyd. Ac i ni wedi bod yn edrych mlaen at hon, ysbel fach yn Buddig. Drwy bore efo'r cyffro'r beirniadu a dyn ni wedi cyrraedd yr prif bencampwriaeth. Am darw braf sydd gan Tecwyn yn fan hyn, nawr rhywun wyt ti'n nabod yn dda iawn. Yndi, o Gymru a mae o'n danos yr tarw Seisio Grio. Tarw wedi fagu i hun, dwi'n meddwl, gan Tecwyn yn Sir Fôn, mae erbyn hyn wrth gwrs. A wel, mae fe'n darw cywir iawn, yn dweud. Pen bach, corff mowr, siapus, tywod, asgwrn ddim rhy fawr. Mae'n gywir eithriadol, yn dweud. Pwerus iawn. Ydy. Ond mae yna fuwch gryf eithriadol yn ei erbyn e hefyd. Oes, yn union. Wel, ie, Graham Srwth ydy hon, a mae hon wedi cael llwyddiant fyny yn yr Highland Show a'r Yorkshire Show hefyd. Felly, di ddim yn syni fi bod i heddiw hefyd yn y prif bencampwriaeth yn y sioe. Ac yn fuwch sydd yn gwybod siwt i ddal sylw rhywun. Yndi, yn union. Dangos i hun y pen yn y lan. A mae fel sy'n dilyn y beirniad bron iawn yn dweud. Mae'n wych yn dweud. Mae'n hydiog, mae'na hyd yna, y top line. Mae'n mor gywir eto yn dweud. Yndi, mae'n dipyn o heffer, o fuwch. A drych ar llo mae'n fagu. Mae'r llo yn anhygoel. Ni'n gweld llun da o'r llo fyna nawr Buddig. Ie, yn union. O dyna sy'n ddyn... Mae'n danos bod hi'n gallu magu lloia a hefyd edrych, dal i edrych mor dda. Yn union. Yn magu'r llon yn edrych ar ôl i hun hefyd wedi gwneud gwaith da i chael i'n barod chwarae teg i'r teulu. Dim ar chwarae bach, mae paratoi buwch o'r safon yma ar gyfer y sioe fawr a cael y llo i edrych cystal hefyd. Na, yn union. Mae yna bar gwych hwnna yn does. Ond y tarw. Mae e'n darw cywir tu hwd. Swn i'n meddwl bod e'n hen iawn. Mae'n darw reit ifanc, swn i'n feddwl. Ie. Ar fuwch wedi mynd â hi. Dyna hi. Fel wedys ti, mae wedi cael llwyddiant mawr eleni'n barod yn do. Do, yn union, do. Edrych mlaen rwan i weld be neithio'n bellach yn yr interbreed. Llonggorchiadau mawr iawn i'r Greyhounds o'r Alban yn dyfed, dwi'n meddwl Buddig wedi teithio lawr o'r Alban. Ac y fuwch a hanner, mae rhai gweud. Ond Tecwyn mynd ar gil wobr gyda'r tarw, felly llonggorchiadau iddo fe hefyd. Da iawn wir. Mae yna sylwebaeth Saesneg. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C viewers hotline. Wel, dyna ni penllanw y cystadlu fan hyn gyda'r defed bryniau Ceri, Keith nawr te. Mae da ni yr hwrdd
2 flwyddyn ei hun, oedd o Tom Evans o Bowys. A wedyn, mae da ni y ddafod flwydd oedd o Taylor Owens, Woodhouse, Henffordd. Odi. Waw, am ddau. Doi yn i fel da. Y siample arbennig o'r bryd. O, odi. Mae ddafad fan hyn nawr yn edrych yn sialp ac yn fywiog. A mae hwyl dan nhw'n co gyda ni wedi'n edrych yn un peth ac yn hwyl cryf yn dyfa. A ni'n gweld Ellie Owens wedi ennill fan hyn y llynedd. Hi yn yllodd prif bencampwriaeth y defe Brynia Ceri y llynedd. Ac achos oedd teulu Tom Evans heb... Ond wedi colli'r dyddiad cau ar gyfer ceisiadau i'r sioe. Ond ddim yma llynedd. Ond fe enillodd yr chwrdd yma y pencampwriaeth yn yr wyl Wanwyn. Felly, ie. Odi, mae fe'n hwyl da yn tyfe. Dau deulu sy'n adnabyddus iawn o fewn y bryd. A dim ond un waith yn bob amser yn troi yn ei filiad o safon uchel mas. Mae gyda ni ddoi o safon uchel iawn o'n un nawr. Wel, dwi bach yn arfos fan hyn. Drostyn nhw. Yn teimlo drostyn nhw. Achos mae fe'n... Mae'n meddwl lot yn dweud. Mae'n meddwl lot a mae heddi'n meddwl lot yn fwy wedyn yn tyfe. Gan bod yn national thing gyda ni yma. So mae hyn yn meddwl tawa iddyn nhw. Bydd ennill hwn a mae... Breis da o 200 yw'r cyntaf, felly mae e werth... Mae werth e? Mae e werth e, nid ie. Ond hefyd, fel chi'n gweud, sioe genedlaethol, y bryd yn fan hyn yn y sioe, a mae'r niferoedd ddar i ucha ers blynyddoedd maith. 125 o geris wedi bod yma heddi. Mae hwnna'n anhygoel. Dod i'r brig o rhif yna, mae e meddwl rhywbeth o fedd nhw, di. O, mae'r beirniad. Fi'n credu bod e wedi gwneud i benderfyniad. Siwr o bod. Mr Neil Rodner. Mae wedi wneud yn dda trwy'r dydd yn dweud i bawni yn ifan ac eitha handi. Dim wedi bod yn hir wrthi o gwbl. Mae wedi mynd trwy nhw. O'n i'n meddwl byddwn i'n mam o fi, ond mae wedi wneud gwaith bendigedig. Right yn Keith, lle mae'n mynd? Lle mae'n mynd? Mae'n anodd gweud. Mae gyda ni ddafad, mae gyda ni ddoi dda. Milech chi wleidydd dda. Le mae'n mynd? A ddafad yn tynnu llygad, ond fi'n credu... bod o hwyd yn un trwm wedyn ond... O, mae fe'n cadw ni ar flaen entrad nawr. Ond mae'r ddafad yn edrych yn sialp yn go gyda ni. Alle fe newid i feddwl nawr? Alle fe feddwl. O, mae wedi wneud i fi. Y ddafad sy'n mynd â hi! O'n i'n meddwl oedd e'n edrych yn sialp ac yn dda. Chwarae teg i Taylor Owens, Woodhouse. Arbennig o'n Henffordd fyna. Ennill am yr ail flwyddyn yn yna. Diolch o galon i chi, Keith. Diolch yn fawr iawn. Well. Amazing! Fair play to you. Oh, and not forget the star of the show. Yeah. She's definitely the star of this one. She's stunning, isn't she? She is, yeah. And look at her. She knows what she's doing. Yes, she's actually very wild, would you believe it? But that helps, doesn't it? Yeah. They show themselves better. Yeah, no, she hasn't been shown a lot. She went to one show as a ewe lamb, and that's it. So this is her second outing. And what will you do with her now? She probably won't go to another show. I don't know, I might try and buy her off my dad, but... Well, you have done all the hard work here today. Well, I don't know about that, but we can't do it without one another. Oh, well done. Well, congratulations to you. Well done. Our team Thank says... you very much. Yes, you are the star of the show. She's showing herself off, isn't she? Very good. Congratulations. Thank you very much.
Yn ardal gledd yma, stondin y big box bwyd, a mae'r cyw yma'n ddiwyd iawn yn coginio. Chi'n iawn yma, boys? Ac gan i wybod ni o'n beth ydy'r big box bwyd rwan. Janice Hayward yn brif athrawes ysgol Tregatwg, Cadoxton, yn y Bari. Yn y Bari, ac hefyd Oakfield Primary yn y Bari. Dwy ysgol. Dwy ysgol. Lot o waith. Lot o waith, lot o fun. Beth ydy'r big box bwyd? What's it all about? So, dyma big box bwyd. Big box bwyd is a shipping container converted into a farm shop. Here we are. We have fridges and freezers inside, and we have food that usually would come from fair share, so food that otherwise would be thrown away, and food from local supermarkets. So it started in Cadoxton, but we've managed to help 70 schools now across Wales have their own big box bwyd. And this was your idea? This was my idea. There's no such thing as a brand new idea. I came across the project happening in a different way in the school in Leeds, but I came back from a conference in Abu Dhabi actually with the idea and said, well, why can't we do it here in Barry? So that's what we did. We phoned up all of the local supermarkets. We gathered together food, and over the weeks and months it grew and grew, and so much so we decided we needed to have a venue for it on the playground, shipping container, and after that we've helped other schools to do the same. Andrew, ydych chi'n partner yn y fenter yma? Proud iawn o fod yn partner i fyd. Wel, o'n i'n mynd i ddim, mae hwn yn waith arbennig yn dydi, ond mae'n dweud rhywbeth oedd ni am y galw sydd yna yn ein cymdeithas ni rwan. Mae eisiau fwy o nhw, yn ffodus, ond mae'n wych i weld beth maen nhw'n wneud, a odi, eitha hapus i weld beth sy'n digwydd. Ie, ond beth mae hwn yn rhoi i'r plant yn amlwg? Mae sgiliau bywyd, ac os nhw'n dysgu mor gynnar i fel i coginio, a wedyn mae nhw'n mynd gytra, mae'n gallu gwneud bwyd i'r teulu. Felly maen nhw'n gallu dod i'r big box bwyd? Maen nhw'n gallu pigo bwyd lan, maen nhw'n talu beth maen nhw'n gallu, a wedyn gytra ar bwyd. A wedyn ni symud ymlaen, a wedyn chi'n gallu prynu bwydlen, gyda'r beth mae'r plant wedi bod yn coginio yn yr ysgolion. So you're creating great chefs. But there's an understanding here of where the food comes from and how to do this. So if we are going to be the best people we can be, which is what our curriculum in Wales is all about, we need to understand where our food comes from. We need to understand about good food. We need to understand how to cook good food, to enjoy good food as well. This little gang, they've already been cooking. They've been on stage today. Hello, ooh, gofalus efo'r gyllell, careful with that knife. What's your name? My name's Sioe Lewis. And what are you doing, Theobald? We making like burgers with onions and some mint sauce and some meat. Did you make these? Because you've been cooking on stage, haven't you? Yeah, we've made those, and we've made like burgers. Well, we're gonna go around so then people can take. Well, you're very kind. We've got a couple of girls going around with burgers. Yeah. And then... Are you enjoying this? Yeah, we are enjoying today. So when are you going on MasterChef then? Bit more practice, yeah? Yeah, a bit more practice, probably in 2 years. OK then! We'll remember that. Diolch i chi, boys. Dyma'r big box bwyd, a maen nhw'n gwneud gwaith ardderchog. Diolch yn fawr iawn i chi. Da iawn. Da iawn. Yng nghanolfan gneifio Meirion ydyn ni ar hyn o bryd ar gyfer cystadleuaeth Prynhawn Llun a Gored, ac mae yna rhyw deimlad o un teulu mawr yma, ac mae yna rhywbeth yma ar gyfer pob oed, a tysa ni yn meddwl am pwy ydy brenhines y grefft o Prynhawn Llun. Mi fydden ni'n syth yn meddwl am Bronwen Tango. Yma hi ar y llwyfan yma ar yr ochr dde, ac yn cystadlu ni erbyn ni o Loegr ar hyn o bryd mae Caitlin Bell. Felly mae yna 5 o ddefed yn y gorlan, felly digon o waith i wneud, a 2 gneifiwr dan gyfrifoldeb 1 Prynhawn Llun. Ac felly mae yna ddigon i ganolbwyntio arno fan hyn o ran i gwaith nhw. Unwaith mae'r ddafad gyntaf wedi gwneud, mae'n mynd yn gymleth dros ben iddyn nhw, a dweud y gwir. Caitlin Bell y fan hyn ar hyn o bryd, mae'n edrych yn hamddenol iawn, ond
Dydy hynny ddim yn mynd I bara'n hir, allan ni'n sicrhau chi o hynny. Mae Prynhawn Tango fan hyn wedyn wedi bod yn benc am bwrs sawl gwaith drosodd, wedi teithio'r byd, wedi bod yn feirniad. Ond mae yna rhywbeth yn yr elfen cystadleuol sydd yn ddi wedi denu hi nôl i'r cylch cystadlu. A dyma I heddiw yn herio yr to ifanc yma unwaith eto efo'i holl brofiad hi yn trin y gwlan ar gyfer y gystadleuaeth agored. Ac mi sbiwch chi pa mor abal ydy ac pa mor sicr ydy hi o'i dish. Felly mae hwnna'n berffaith fel cwlwm ac mae'r sylw I gyd yn mynd ar y cyneifiwr. Wneud siŵr bod o'n iawn ar gyfer yr ail ddafad na. Cwlwm yn fan hyn yn dod I Caitlin Bell yr un peth, ond mae hitha rwan a chyfle I roed hwnnw yn y basgad. Fe ddim yn cael yr un cyfle o hyn ymlaen achos mi fydd yna gydyddiau yn dod ati hi o bob cyfeiriad. Rwan ta. Y tafliad, hwnna'n wlan bach byr I flewyn yma na, felly y cnu cymharol bach. Tafliad da iawn y fanna gan Caitlin Bell. Eitha jyst yn clirio'r llwyfan yma hwnna. Ac oedd y to ifanc, o'n i'n sylwi yn tueddu jyst I glirio'r llwyfan I llawr a meddwl na I ddelio fo wedyn. Mae'r bobl yma mwy profiadol ac maen nhw'n gwybod mae well I ni ddelio efo'r manion rwan fel maen nhw'n dod yn rhydd ar y llwyfan, os di o bosib ynddi. A dyna'r pwynt, wrth gwrs, mae'n sbio dros I ysgwydd y fanna. Bronwen, sbiwch chi ar hwnna wedyn. Gwneud yn siŵr bod y bwrdd yn lan cyn bob tafliad. Jyst yw sgytwad o'n o sy'n angen ac mae'r gwlan ma yna yn syrthio rhwng yr hafnau yn y bwrdd. Gwych iawn. Tafliad gwych y fanna gan Prynhawn Tango. Anferth o gynnu y fanna o gyfaru ar rai. Ond yn y welwch chi. Unwaith eto, lle da ni arni o ran Caitlin Bell, y cnud, dau gynnu ar ôl gen I hi. Mae'n casglu'r cynta, daflu o allan, cnu bach taclus y fanna, hyfryd y fanna, glan bol I mewn. Amser yn mynd rwan, fydd y cloc yr hedeg I lawr. Pwy sy'n mynd I orffen gynta? Mae nhw bron iawn yn hollol gyfartal ar un o bryd. Dwi'n meddwl bod Prynhawn Tango ar ychydig bach ar y blaen. Ac mae Caitlin Bell wedi creu'r chydig bach o drafferth iddi hi yn y fanna trwy cael cwlwm anodd i'w gyflawni. Yn y cyfamser anferth o gnu fel y dwytha I Prynhawn Tango. Mae'n chwilio am y ffordd ora I greu'r concertina yna mwyn I daflu o yn agored ar y bwrdd anferth o un. Conio. Wow, reit, wel, dyna chi. Dyna chi enghraifft o brofiad ar ei ora fanna. Achos mae hwnna wedi agor y cnu allan iddi gael golwg da arno fo. Wneud yn siŵr bod yna ddim namau arno fo cyn dechrau ar y cwlwm. Yr un peth yn mynd I ddigwydd o fan hyn rwan I Caitlin Bell. A, unwaith eto, dim problem o gwbl. Tafliadau, hollol wych. A mae yna farnu ar hynny. Pa mor lwyddiannus ydych chi ar daflu. Chydig bach o faw yn fanna, ac mae hynny'n golygu bod Bronwen yn colli chydig bach o amser, ond mae trylwyrdeb yn bwysig hefyd, a mi fydd hynna yn cael ei ystyried gan y beirniad I lawr ymlaen y llwyfan yma. Mae ni felly Caitlin Bell gyda'r cwlwm dwytha, ond cofiwch mae yna ddigon o waith ar ôl, sef glanhau y safle, ac gwneud yn siŵr bod lle yn barod ar gyfer pwy bynnag fydd yn cystadlu nesaf. Y llwyfan sy'n cael blaenoriaeth gynta. Yn fanna mae'r cneifiwr sanctaidd yn mynd I dreulio I amser. Wneud yn siŵr bod y gwlan yn mynd I rwla rhywbeth honno fel I lawr i'r corlanau cefn yn fanna gan Caitlin Bell. Colli'r ychydig bach o farciau fanna, falle achos da ni ddim... Dwi'n gwybod nad ydy'r gwlan ma yna ddim yn werth lot, ond mae bob ceiniog yn cyfri lle mae gwlan yn y cwestiwn ar hyn o bryd. Dyna fo. A mae yna werth, wrth gwrs, hefyd gwerth carbon I gwlan. Mae gwlan yn hanner 100% carbon, felly mae'n storfa carbon. Nad oes neb yn ei barchu rhyw lawer, a tysa ni ddim yn cneifio defed, wrth gwrs. Peth arall am y defed yma ydy, da ni'n gorfod y cneifio nhw eri iechyd ber bynnag ydy gwerth I gwlan, neu mi fydda pryfed yn ei poeni nhw. Felly mae yna lawer iawn o elfennau I ystyried pan da ni sôn am wlan, na dyn nhw ddim yn eglur I bawb yn sicr. Pwy sy'n mynd I orffen y fan hyn gynta? Caitlin Bell sy'n dweud o'r ychydig bach. Prynhawn Tango yn syth ar ei holi, fawr iawn I ddewis rhwng nhw. Tybed pwy sy'n wedi ennill y fanna? Yn rhan ogleddol y prif gylch, mae dosbarthiadau i'r cobiau i'w marchogaeth. Ac yr un dosbarth sydd yn yr adran yma, ac mae'r beirniad Mr John Keane a Leslie Whitehall wrth I ymbeirniadu. Ac mae Beth Simons Evans yn cadw cwmni I fan hyn, ac Beth, dyn ni'n gweld enillydd llynedd Malcolm Dixon a Rooster Coburn sydd yn mynd ar wobr gynta. Bydd Malcolm wrth I fod, fi'n caru. Wedi bod yn berchenog ar y ceffil bach ma ers bod e'n ebol.
Di ennill llynedd a nawr ennill to lenni. Mae hwnna'n beth digon arbennig. Yn yr ail safle felly Simon Jones a Ray. Gwrs Malcolm Dixon yn Gwyneb, dyn ni'n gweld yn cystadlu dipyn yma yn y sioe frenhinol. Odi, wastad yn dod ar rhywbeth dros y blynydde, a mae fe'n gystadleudd ffein iawn, Malcolm. Mae'r ceffil yma mewn cyflwr arbennig yn edrych yn dda. Odi, dim ond ceffil weddol ifanc yw e. Ond nath e gymhwyso i fynd i sioe ceffil y flwyddyn wythnos diwetha, am y tro gyntaf. Fi'n credu bod e'n geffil bach neis yn ddigon da yn y dyfodol. Enillydd y dosbarth i'r cobiau i'w marchogaeth. Rooster Coburn, dan berchnogaeth a Malcolm Dixon. Malcolm Dixon yn ennill y dosbarth i'r cobiau i'w marchogaeth gyda Rooster Coburn. Wel, dyma ni ym Mhencampwriaeth yr cobiau dan gyfrwy, a mae Malcolm Dixon wedi ennill. Not the first time you've won this class, I believe, Malcolm. Oh, I think this is the seventh time. How many, sorry? 7. 7 times. Second time with him, and I won it 5 times with another horse. Well, that is fantastic. I think you're the king of this class, you must be. A I chi wedi brido'r ceffil yma? Wedyn, wrthi sef yn swglin bach yn march yn y byddar. A siwr ych chi'n teimlo heddi nawr yn gweld e'n mynd o gampas y prif gylch yma yn ennill y pencampwriaeth? Overwhelmed. Ydw. Penny gweidio. Wel, joiwch pob eiliad o hwn nawr. Are we coming back for the Supreme on Thursday? I'm going to the Royal International. I can't, I'm going to the Royal International with him. With this horse? Well, we wish you the best of luck, a pob lwc i chi fel y brydwyr. Felly, if you are going to do another lap of honour, I'm not sure if they'll allow you to. Oh, they're putting stuff out. Wel, pob lwc yn sioe Royal International a llongyfarchiadau mawr i chi.
Wel, dyma ni, y ddrama fawr gyda'r defed smotiog o'r Iseldiroedd. Dwi wedi newid cyfrannydd nawr, mae dyn ni Sioe o Geredigion. Croeso to ni, Morris. Shmai. Ti'n iawn? Ydw, diolch. Ti wedi bod stiwardio yma drwy'r bore. Nawr, dyma ni, Penllanw, defed smotiog o'r Iseldiroedd. Mae dyn ni oen chwrddwydd o Steve a Sarah Gibbons Aberhonddu, a wedyn y ddafod flwydd sydd wedi ennill nifer o sioeau barod eleni o iddo Robbie Jackson, Dumfries, Galloway. Mae cystadlu brwd ofnadw wedi bod yma, mae'r safon y cystadlu wedi bod yn arbennig, a dwi wedi bod yn stwardio'r bryd hyn ers y dechrau, a chybod mae'r nifer sy'n cystadlu wedi... Bron a threblu? yn arbennig i weld y gwyd y gwyd. A'r ddafad flwydd yma nawr sydd yn edrych i reit i'r camera, mae'n dangos hunan yn dda. A mab Hannah Ali Jackson sy'n berchen hon, dim ond 16 mis oed yw e. A mae'n cael di ennill hunan yn barod. A ni gael llwyddiant, mae di ennill yn sioe'r Ucheldir a hefyd yn sioe Swydd-Efrog. O dwi'n mynd i wneud i fan hyn yng Nghymru. Mae'n grwt lwcus iawn oedi, a bydde ni yn bersonol yn dewis i, achos mae'n ddafad flwydd arbennig. Mae'n dal ar llygad, mae'r corff yn llawn. Mae'n ddafad sy'n real dala hunan, a real sioe yw gwyd y gwirthi. Chwarae teg, mae'n edrych yn dda. Mae'n beryglus iawn. Ond mae'r Owen Hwrdd chwarae teg hefyd, a Owen Hwrdd, wedodd Steve a Sarah Gibbons wrthai, mae dim ond mis Mawrth gath hwn i enni yn ôl Sarah. Mae'n anferth am oen mis Mawrth yn dywe? Mae'r Owen Hwrdd yn dala hunan yn y cylch, yn arbennig. Mae wedi bod yn cystadlu'n erbyn hwrddod mawr pwerus, a mae'r Owen Hwrdd yn dala hunan. Mae fe'n arbennig o hwrdd, ydy. 6 dafad sydd gan Sarah a Steve Gibbons, a chwarae teg iddi. Mae troi o'n hwrdd mas fel na. Ond mae'r embryos y dyddiau yma, yn dos e, ti'n llun embryos gyda'r defed yma sy'n cynyddu dyddiadell ti'n gyflym wedyn. Cynyddu'r iadell yn hefyd yn dod â'r genetig gorau i'r bobl yma, chymod. Mae'r arian sy'n mynd mewn nhw, a mae'n dod â safon arbennig. Iawn, mae'r cwpa yn wylo'r beirniad, lle mae'n mynd? Ble ti'n meddwl? Y ddafad. Yr ddafad sy'n mynd â hi! Wel, arbennig, y goron drifflig i'r ddafad yma, Swydd-Efrog, sioe'r Ucheldir a sioe Frenhinol Cymru. Arbennig, na gyd o'i, arbennig. A dyma tro cynta i Hannah i fod yn sioe Frenhinol Cymru, mae Ali Gwri'n dod yn reoledd, ond dyma tro cynta iddi hi a hynnydd y sioe nhw moyn ennill. Ie, garantid, hon yw'r sioe o'r yn y byd ydy fe. Cytuno. Da iawn, diolch yn fawr iawn i ti. Well, amazing. First time at the show and taking all the ribbons back. I know, very emotional. You'll have to text Ali now. How's it going with him, with the cows? Yeah, good. He's had a good go at the cattle as well, so no complaints. Any results? It was female champion and male champion, but I don't know how the overall went. That's exciting then. Yeah. But this year, she's done it, hasn't she? Yeah, she's done the treble now, so yeah. Triple crown. Chuffed a bit. Yeah, but she is special, isn't she? Yeah. What will you do with this one? I'll flush her now, so hopefully she flushes. But yeah, and then get in lamb after that and see what she produces. So yeah, so excited to see what she breeds. So you and Ali have also won this competition 3 times in a row. Yeah, yep. Amazing. Llongyfarchiadau mawr iawn. Da iawn. Wel, dwi'n dal yn ardal y ffermyr ifanc, a swn i'n cael rhoi sas Hugh Fash allan, Mara Jones yn curo fo heddiw. Cydrych yn fendigedig, rai fi ddweud. Diolch i ti, diolch. Ble mae Hugh? Hugh, lle wyt ti, Hugh? Ti'n iawn, Mara? Ydw, dda iawn, diolch i ti. Croeso nôl i gychwyn i'r ffermyr ifanc. Diolch yn fawr, diolch, mae'n neis fod nôl, Wyt ti wedi bod rownd ti'n mynd i bod rownd y byd, ti wedi bod rownd y maes mewn ffordd? Ydw, sa'n i mynd yn bell o'r gwbl, achos o'n i arfer gweithio i'r gymdeithas yn ôl ni llynedd, a nôl nawr gyda ffermwyr ifanc yng Nghymru, ers 6 mis bellach, ie. Cyn i ni ddim mlaen i'r ffermwyr ifanc, be oedd y teitl? O'n i'n trio cofio be oedd y teitl ar ôl efo'r sioe? Ie, oedd y teitl poenus, pennaeth gweithrediadau o'n i. Pennaeth gweithrediadau, hwnna'n bwysig iawn. Ond ti'n ôl o'r ffermwyr ifanc bellach, ac wrth y fodd, fi'n siŵr. Wrth y modd, ydw, achos fi'n teimlo fel bod fi dod nôl cytre, o'n i arfer fod yn trefnydd y ffermwyr ifanc yng Ngheredigion, a oeddwn i 7 mlynedd yn ôl, felly fi'n nôl nawr yn arwen ar Gyffi Cymru, a mae fe'n anrhydedd mawr i cael fod yn brif weithredwr ar fudiad arbennig. Mae'r YFC wyt ti bawb yn mewn ffordd, neu y Cyffi. Be mae'r swydd yn olygu te, achos dwi'n gwybod am y cadeiryddion a'r is-cadeiryddion, mae hon yn lefel arall o bwysigrwydd.
Ie, wel mae tipyn o gyfrifoldeb, mae rhaid dweud. Lot o waith arwen, chymod, yr gwaith y polisïau, strategaethau, wylo marian, a jyst neud siŵr bod popeth yn rhedeg yn llyfn ac yn broffesiynol. Felly mae tipyn i wneud, hefyd codi profil ar y mudiad. Mae fe'n mudiad mor bwysig i ni yn cefn gwlad. Mae fe'n mudiad sydd yn gweithio'n galed yn y cymunedau, dyn ni'n neud siŵr gymaint. Mae'n lodau y mudiad yn bobl special iawn, felly ni'n edrych ymlaen i cael pawb yma wythnos hyn. Dyma pinnacle y flwyddyn i ni fel mudiad, a mae dyn ni wythnos brysur iawn o gystadlaethau a gweithgareddau'n digwydd. Mae'n wych gweld, dydy. Mae yna gymaint o bob oed yn dweud, yn dweud am y cyfrifoldebau. Mae gen ti'r ifanc iawn yn ymuno, yn 2 ar 10 yn does mlaen. Wel, 10 oed. 10 oed ydyn ni? 10 oed, ie, tan 8 ar 20. Felly mae tipyn o gap yn dos efo ni. Felly mae cystadlaethau galore mynd i fod, a maen nhw gyd wedi cystadlu yn rali siroedd nhw. Felly enillwyr nawr o bob sir sy'n dod i cystadlu fan hyn ar lefel Cymru. A gewn ni weld nawr ar ddydd Iau pwy fydd yn cipio'r wobr am y sir orau. Felly mae tipyn o pressure i bob sir. Ceredigion siŵr o fod, ie? Wel, gewn ni weld. Dyna mae'n bell o'r top i. Sa'n chi gweud dim byd nawr, fi'n gofio bod y ddidiedd ydi fi. O'n i'n meddwl bod ti'n gorfod bod, mae di newid wan, gyd dim dangos dim ti edd y neb. Felly wythnos brysur y ti, jyst mynd rawn bob man, cadw'r llygad o bell wyt ti lenni. Ie, mae'r cydyryddion y swyddogion yn gweithio'n galed iawn i redeg y holl cystadlaethau. Mae dy fi rôl i fynd allan i gwrdd â gwleidyddion, mynd allan i, mae yna sawl seminarau, tipyn o digwyddiadau o amgylch y sioe. Felly mae sawl step mynd i fod sioed, byddai fi'n ei step count bob dydd. Ond mynd i gwrdd â bobl, siarad a codi profil y mudiad, a dyna beth sy'n bwysig. A siarad am bwyty materion gwledig, mae hwn yn gyfle da i ni fel mudiad, bobl ifanc, mae dyn ni pwyllgor materion gwledig, brwdfrydig iawn. Felly mae rôl nawr i ddangos bod ni codi llais, neu siŵr bod llais ni'n cael ei glywed gan y gwleidyddion. Yes, gael ti'n brysur. Ti'n cael cyfle gwynhau fi nos hefyd? O, bydd rhaid ni bach o joio. Gael i bod lle ti'n mynd, ddoi gwrdd â ti. Na di, iawn i ti. Diolch am y sgwrs, mae'r pob lwc yn y swydd. O, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch i ti. Wel, mae'r haul wedi dod allan yn barod ar gyfer pencampwriaeth y gwartheg Aberdeen Angus. Ac i ni hefyd yn edrych ymlaen at y brif bencampwriaeth bif yn hwyrach Prynhawn. Mae Olwen Ford o Landrothen sydd wedi ymuno da fi. Pnawn da, Olwen? Pnawn da. Yn dywy'n ddiwrnod braf erbyn hyn. Mae di gwella. Ydy wir. A'r Aberdeen Angus's yma nawr o'n blaenau ni, y bridiau cynhenid sydd yn agos iawn at y galon di. Wel, fyddai'n defnyddio Aberdeen fel croesiad ar heffrod Cymraeg duon. Ac maen nhw'n bif da iawn, de. Ac yn cadw amrywiaeth o fridiau cynhenid brodorol adre fyna'n Llanfrothan ar y ffarm ydy chi? Yndw, mae gennym ni fuches ddu ydy'r mwyaf, a gwynion, a Welsh White. Mae gennym ni cwpl o Scottish Highland a fel te Galway pyr, a dyn da ni reid Aberdeen ar y gweddill. Dyw, golew wir. Fel croesiad yna. I ni'n gweld y brif bencampwriaeth fan hyn nawr. Y gwartheg werth i'w gweld. A safon arbennig o wartheg fan hyn unwaith eto gan yr Angus's. Paul Jones o Gyfyrddin ni'n gweld fan hyn nawr yn beirniadu. A wedi cael hwyl dda arni war y teg. A nawr yn cael gweld y gwartheg am yr eildro yn y bencampwriaeth yma. Wel, mae beirniadu yn job braf pan mae gennych chi wartheg o safon fel hyn, doedd. Wedi beirniadu'r blaen, Olwen, mewn sioe yn rhywle, sioe bach, neu? Dwi wedi beirniadu defaid, a dwi'n siŵr na cynhenid o heini. Ie. Beth sy'n mor arbennig am y bridiau cynhenid yma nawr, y gwartheg Dion, Burgorn, Angus ag ati? Mae nhw wedi cael ei wneud i fyw ar y tir Prydeinig. Mae nhw'n digon bach i gallu byw yn dda ar y tir yna. A dim mae'r Aberdeens yma, mae nhw yn bryd sy'n gwneud bif mewn amser eitha byr, ynddo? Ydy. Mae'r Dion yn cymryd hirach, fath ar Highland, lle. Ond mae'r Aberdeen, gawch chi bif yn eitha sydyn o hein. O, yn fywch dda. O, mae honna'n fendigedig. Dwi yn licio honna. Mae honna'n un sgwar lir corff yma. O, fendigedig. Sefyll mor dda, mae'n cerdded. A pwrs taclus. Mae honna'n lyflu o fel. O sgeiddig hefyd yn dwi o gwmpas y cilch. Mae'n symud yn hawdd. Yndi. Mae'n dda ar ei chwysau chwarae teg. Mae hwnna'n fywch arbennig iawn chwarae teg, rhyw 3-3-8. Ac ni'n symud mlaen at yr heffer fach nesaf. Beth am hon te, Olwen? Beth wyt ti'n meddwl o hon? Yn amlwg mae'n iau, mae hynny'n saff.
mae'n iau na'r gyntaf na, ond mae'n chorffi, top line da, a mae'r bottom line yn dda. Coesau da, rowch amser I hon fydd I gystal ar llall, dim broblam da. Just iau, dyna di'r gwaniaeth mwyaf. A mae'r beirniad wrth gwrs yn mynd trwy'r waith eitha slick, achos wrth gwrs mae wedi gweld nhw'n barod yn dweud. So. Yndi, a dyn yn amlwg mae yna rheola i'r bryd, a wedyn mae o yn mynd I dewis yr un mwyaf cywir, oedd o'n taro neu un mewch yna. Mae gen i'n gweld y taro bach ifanc yn y canol fyna. Teulu Gytteria Slit, Oakmore Boss, rhif 3299. Stephen O'Kane yn arwen, mae rhif 3318 yn hyn wedyn. Fatha'r heffar wrth I ochr, yn amlwg yn iau na'r llall, a'r corff felly'n yn llai na'r llall. Ond dyna di'r gwahaniaeth mwyaf, ne? Dwi'n meddwl, beth maen nhw wedi wneud? Maen nhw wedi dod ar... Rhaid I gath yr ail wobr yn ei dosbarthiadau fewn hefyd. Ond y fiwch wedi mynd â hi. Dwi'n cytuno'n llwyr. Mae honna yn fendigedig. Yn berchen i'r teulu Olford, Shadwell Lady Heather, rhif 3318. Yn fiwch werth i'w gweld. Mae'n fiwch da. Heilwen. Dydy hi'n fiwch da. Wli ar honna, mae'n sefyll yn ei lle yndi. Enghraifft arbennig o'r bryd. A'r tarw'n cael ail, ie? A'r tarw'n mynd ar gil wobr. Ond ddangorchiadau mowr iawn iddyn nhw. A fydda nhw wrth gwrs yn camu mlaen awr olwen i'r brif bencampwriaeth yn hwyrach heddi. Da iawn iddyn nhw chwarae teg. Mi'n anodd dda, nhw'n o fyd swn i'n yma. Gwych iawn. Diolch Olwen. Iawn, dim problem. Iawn.
Yn mynd i'n sylw ni nawr ynghylch y defed, mae un o frydau cynhenid hynaf Prydain, sef y Suffolk. Ac yn ei cadw nhw ers y cryd mae Gwen Price o Langadog. Croeso ato ni, Gwen. Diolch yn fawr, Meinir. Mae'n braf i fod yma. Ydy, yng nghanol y glaw ar hyn o bryd, ond i dal i wenu, felly mae hwnna'n iawn. Ydy. Ond o ran y Suffolks, ti wedi bod yn cadw nhw ers blynyddoedd erbyn hyn. Be sy'n mor arbennig amdani nhw? Ers i mi cychwyn y ffermio, nes i jyst cadw'r Suffolks achos ni'n gweld bod hi'n dafa dda i magu. Be sy'n mor dda amdani? Fi'n credu bod ni'n gallu bod scanning percentage eitha uchel a bod ni'n gallu cynhyrchu'r o'n asgwr yn da gyda fe, so mae'n cynhyrchu'r o'n tew yn eitha gyflym i ni yn y flwyddyn. So. A maen nhw'n un, wel, gyda ni'n meddwl i fod yn un o'r rhai gorau am dyfiant yn dyn nhw. So mae ymchwil wedi mynd mewn i hyn, dangos bod nhw'n tyfu'n gyflym, a ti'n gweld hynny, bod ti'n cadw nhw'n dwyt ti? Ode, maen nhw'n gen i'n drwm hefyd, so mae llai o waith yn nhw ddod mlaen, a wedyn tos bod nhw'n cael y bwyd, maen nhw'n dod i'r pwysau mlaen a tyfu'n gloi, a mae tipyn nhw wedi mynd wedyn erbyn y haf. A beth nhw yn reiddiol yw croesiad o'r Norfolk Horn ar Southdown. O ti'n gwybod hynny? Na, ni'n gwybod hynny. Ni'n gwybod hwnna'n croes, na, ond... Yn reiddiol, ti'n mynd o'n yn amlwg, blynyddoedd. Na, maen nhw'n defau cryf efo, yn coesau cryf gyda nhw, masgo'n cryf dyn nhw. A drych ar pŵer sy'n y cylch erbyn hyn, efe? Ie, tiw, bydd ni'n jobyn anodd iawn gyda Peter yn ei heddi i dod i nhw'n i le. Mae yna bwysau fan hyn, yn dys e? Ie, mae defau Suffolks maen nhw'n anodd iawn i drafod hefyd, maen nhw'n defau fawr fel y fe, ti'n ond, efe. A beth sy'n ddifyr am rein, ni'n gweld yna wahanol ffyrdd o arddangos a pharatoi y gwahanol brydiau. A dar Suffolk, maen nhw'n licio rhaid bach o spray tan arnyn nhw, yndyn nhw? Oedden, bach o lliw i gael just tynnu nhw mas, i dangos y pen, i dangos y coesau. Mae coesau cryf dyn nhw mwyn dangos a dangos y siap dan o'r bola. So na, bach yn o gyd o gwahanol lliw, bach dyn nhw. O, mae brwyau ddeian yn bod na, dwi'n se? O, se. Mae'r un tywyll yn glamp o chwrdd tal, yn dwi? Yr un sydd wedi cael ei liwio mwyaf oren. Orange, ori, a mae coesau fe'n ddi fe, mae'n dangos mas. A'r un cyntaf i gael ei ddal i fe? Na, ydy. Felly mae'r beirniad sy'n dda yn gadael nhw fynd i weld nhw'n cerdded. Mae hwnna'n bwysig achos maen nhw'n dangos eu hunain yn naturiol wedyn. Dyw'r arddangoswyr yn methu twyllo neb fel yn dala nhw'n rhyw ffordd arbennig. Fel na ma nhw'n ei ffyrdd naturiol yn dyfa? Ie, mae rai pethau, mae coesau nhw ddim cweit yn iawn o pethau, so mae'n rili bwysig bod nhw yn dangos nhw'n mewn y cylch y fe. O na, maen nhw'n gwneud job yn da, maen nhw'n tynnu ymlaen. Peter Derryman o Dyfnain sy'n beirniadu. A mae yna dipyn o ddefed gyda fe hunan yn dysem? O, se, lawr yn Devon, ie, nawr sel wedi bod yn dros y penwythnos yn Lanark a fi cyrio prisiau fawr. Na, beth sydd ddim lan yna ffodus. Ond o'r prisiau da lan e, war e teg yno. Wel do, fe glywes i, 52,000 guinea am un oen hwrdd, a dy fe Charlie Bowden a Paul Delves yn prynu'r hwrdd yna. So, yna'n ffodus, di hwnna ddim cweit yn rhifau fi, ond na, war e teg yno, war e teg. Ond mae 52 yn lot o arian, 1,000 guinea yn lot i roi am hwrdd, ond yn aml iawn, pam ti moyn y gore, mae'n job i ffindo yr hwrdd yn dweud. Oedden pam ti yn, mae sawl person yn arall yn licio fe hefyd. Mae pawb yn moyn yr un fel arfer, ydyn. Wel, am arddangosfa, mae yna bwer fan hyn yn dweud e. Ti wedi teimlo fe, yn dweud ti, wel, edrych arnyn nhw lawr y llinell. A gwaith trafod yno, i wedi. Ma fe, yn dweud e. Da ni'n ddim yn licio troi hwn yn hunan i roi ar ei benol i wneud i drad e. Na. Fe cefyd rhaid ni cael cret yn ei hwn. O, bydde, wel, sa'i bod bwys i'r cnifo nhw, maen nhw'n gwneud good job, so war e teg yno. Ie, glei. Wel, dyna ni. Tra bod Peter Derryman o Ddyfnaint yn mynd trwyddo nhw nawr. Ac yn cymryd cipolwg drosyn nhw am y tro olaf. Wnawn ni gael hoi fach o gylch y defer ac dyn ni nôl i weld pwy fydd e'n gosod yn gyntaf yn hwyrach mlaen. Dwi yn neuadd dim organwg erbyn hyn yn yr adran cynnyrch y gwaith llaw, a dyma lle mae pobl wedi bod yn ymlafnio i greu pob math o greadigaethau. Mae yna un ferch o Dalgarreg fan hyn. A'i mam hefyd yn hapus iawn. A lana, a mae'r tocyn coch yn mynd i Martha Sylwestri Jones. Llongyfarchiadau mawr i ti am greu 5 brownie siocled. Diolch. Sut deimlad oedd dod i'r neuadd yma heddiw a gweld y cerdyn coch wrth y brownies di? Good. Oedd mam? O, ni'n ffili credu'r beth. Wel, da ni gyd eisiau gwybod beth yw'r gyfrinach. Sut ys ti ati i greu dy brownies da? Wel, ni dechrau off gyda bach o siwgr, bach o menyn, toddi'r menyn, a cymysgu gyda'n gilydd
a toddi siocled, a wedyn cymysgu hwnna gyda'n gilydd, a wedyn cocoa powder a fflwr gyda'n gilydd, a wedyn twymo lan yn yr ffwrn. Ac wyt ti wedi mynd ati yn wahanol i rei o'r lleill? Ti wedi rhoi rhywbeth bach? Beth yw hwnna ar y top wedyn? Melted chocolate. Chocolate wedi toddi. Maen nhw yn edrych yn dda, yn dydyn nhw? Maen nhw yn edrych yn dda. Ydyn nhw'n blasus hefyd, mam? Ydyn, maen nhw'n blasus. Gaethon ni gyd blasu nhw cyn i nhw dod lan. Tried and tested. Tried and tested, a wedi paso. A dwi'n iawn i fel bod ti wedi cystadlu am y tro cynta? Ydy. Waw. Ac oedd mam i fod i cystadlu hefyd yn doedd? Ond oedd gormod o stress of ti'r post. Wel rwan ta. Y bagla. Be sydd wedi digwydd, Martha fach? Cwmbas i lawr sleid. O, ti'n chwerthin? A pa bryd gysdi'r ddamwain, Martha? Be to, sorry? Pa bryd? Thyswetha, di bod thyswa. Felly, nes ti rwyddo goginio'r brownies ar ôl y ddamwain? Do, dythyn ni bennau. A pryd bydde di'n cael... Beth sgyn ti mewn plastar neu... Bres. Bres. Ie, felly chaf mam ddim amser i goginio nghanol yr holl. Dim yng nghanol y cwbl i gyd, na. Ond ydy coginio'n rhywbeth ydych chi'n neud fel teulu neu? Just rhywbeth ni wedi dechrau neud dros cyfnod clo. Neud cwbl o gacs gytre, ie. So ni'n big bakers, ond just joio neud brownies a cacs bach fel la. A pena bai Martha Drian di cael y ddamwain, pa gystadleuaeth byddech chi wedi... Lemon drizzle o'n i fod, ond ie, so gath hwnnw fod wedyn. So ni concentrato ar y brownies. Wel, da chi wedi gwneud job arferchog yn do. A mae'r enw, Martha Sylwestri Jones, yn... Alla ti fod yn rhyw gogyddes enwog iawn yn y dyfodol efo enw fel na? Falle fyddi di nawr. Be di hanes y Sylwestri? O'r Eidal yn dyfe. A pwy sy'n Eidaleg yn teulu ni? Tyci. Tyci, ie. Ac wyt ti'n siarad unrhyw Eidaleg? Y brownies! Perfetto! Wel, llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch. A gwellhad buan yn bwysicach a dim byd, ynde? Diolch. Dyma ni felly cneifio yn digwydd, oes, unwaith eto, ond tro yma y sylw fod bynnag ar y trin gwlan, a fe gennym ni 3 o gystadleuwyr llwyddiannus dros ben y fan hyn yn gynta ar y chwith ar Sondi ni yn ei Fiona Evans o Dalybont, Garedigion, wedyn Lauren Morris yn y canol, wedyn da ni wedi gweld hi cystadlu eisoes yma bore yma gyda'r fferwyr ifanc. Hilary Bond Harding wedyn o Loegr, wel dyma chi gymeriad ydy hon, mae'n ddynas sydd wedi ennill y cwbl ydy gwir, wedi bod yn bencampwr byd cyn hyn, ac wedi dod i'r brig unwaith eto yng nghyneifio coffi dros y penwythnos. Felly bydd hon yn dipyn o gystadleuaeth. Da ni mewn rhagbrawf ar hyn o bryd. Bydd yn sicr bydd y rai o'r rhain yn mynd trwodd i'r rownd gynderfynol yn nes ymlaen yn y dydd. A mae'n diwrnod difyr iawn yma yng nghanolfan gneifio Meirion ar ddiwrnod cynta y sioe fawr glân sydd dan sylw. Ydych chi'n defnyddio glân? Sut ydych chi'n defnyddio glân? Ydy o dan eich traed chi? Ydy o'n eich dillad chi? Mi ddyla fo fod mewn llawer mwy o ddefnydd nag ydy o. Ydy gwir, achos mae o'n gynnyrch gwyrdd, mae o'n gynnyrch naturiol, mae o'n tyfu ar yn defed ni, a da ni'n cyneuafu o. A mae rhaid i ni gneifio'n defed mwyn I iechyd nhw. Felly, rhwng bob peth, mae o'n gynnyrch gwyrdd, a mi ddyla fo fod llawer iawn mwy gwerthfawr na mae o. Da ni'n defnyddio llawer iawn gormod o ddillad a chynhyrchion sydd wedi deillio, sydd wedi o olew yn y bôn. Ac mae o'n un o'r pethau dyla ni fod yn edrych arno fo ydy gwerth glân. Dyma ni yn y canol ar hyn o bryd, a ni'n edrych ar Lauren Morris ac yn y cefndir wedyn Hilary Bond Harding. A mae hi'n mynd fel tren. Does am byd ohoni, mae'n ddynas dal, a mae'n ddynas eiddil dros ben, a mae'n rhoi y cwbl i mewn i'r gwaith yma'n hyn. A mae wedi gwneud ers blynyddoedd bellach. Ei Fiona wedyn, eitha wedi bod ar yr cylchdro cystadlu yma ers blynyddoedd yn bellach ac yn llwyddiannus dros ben a'i ymroddiad hi, ac mae hi hefyd yn brysur iawn yn cynorthwyo paratoi un o'r sioeau mwyaf gogledd Ceredigion, sioe Talybont, yn nes ymlaen yn y flwyddyn tua diwedd Awst. Ond ar hyn o bryd, mae'r merched mae gyd yn mynd yn gyflym dros ben gyda'r cynyddu yna, gwneud siŵr fod y bwrdd yn lan y fan hyn gan Hilary Bond Harding. Mi welwch chi y cneifwr yn gorffen cnu arall yn fanna, a mae hitha eisiau gwneud bopeth yn barod mwyn cael y tafliad. Mae hi bron iawn, llwyr allan o wynt. Chi weld, mor gyflym mae hi'n symud y fan hyn ar stondin y rhif 3. Ie, tynnu'r ychydig o fanion yn fanna.
Ac wedyn, hwnnw i'r bwcad yn syth, yr un peth ar ochr arall o fanna, yr glana sy'n gosa ar ben ôl y ddafad. Ac wedyn, cwlwm am gwlwm rhwng y ddwy arall yma, i Fiona Evans a Lauren Morris ar hyn o bryd. Hilary Bond Harding yn gadael y cni ar ei hanner o fanna mwyn troi ei sylw at y cnifiwr. Lle mae Fiona arni rwan, slap i'r bwrdd i glirio fo'n sydyn. Mae sylw hi rwan yn troi at y cnifiwr a chlirio dan braidd y cneifiwr un, achos mae gen nhw 2 cneifiwr, cofiwch, i fod yn gyfrifol drostyn nhw, a 5 o ddefed yn y gorlan. Mae'r cneifiwr mae i gyd yn cadw llygad ar ei gilydd, fel bod yr maes chwarae yn wastad o ran y cystadlu. Sut dafled gaeth Lauren Morris, arbennig o dda, swn i'n deud, yn fanna hyfryd. Glan bol, wedyn, mewn i'r canol na, Hilary Bond Harding eisoes yn cwlymu yr un gosa at y dwytha. Mae hi'n mynd i fod ymhell ar y blaen ar hyn o bryd, ond oes wybod beth ddigwyddith rhwng rwan a diwedd y gystadleuaeth yma, achos mae rhaid taclusio eto. Mae Hilary Bond rwan yn pigo fyny y cni dwytha. Rhaid dda ydy, mae hwnna'n dafliad gwych. Hollol wastad, mae'n gallu gweld popeth sydd angen y fanna, tynnu unrhyw fanion fudur. Lle mae pawb arall arni hi. Na bo mae'r cneifio yn darfod i'r ddwy arall rwan. Felly mae'r cloc yn rhedeg lawr rwan. Gorffen clirio ydy'r her o hyn ymlaen, ond mae rhaid gwneud o mor daclus a sy'n bosib. Yn union yr un peth ar cneifio. Mae cyflymdra yn bwysig, ond mae taclusrwydd hefyd yn cael ei ystyried. Ac mae'r beirniad yn cadw llygad barcud ar hynny. Sbio rwan y symud y cni o'r ffordd i gael ei beirniadu yn y byrddau yna. Welwch chi ar y dde fanna. Tafliad gwych yn fanna yn y canol gan Lauren Morris. Mae cni ei Fiona Evans allan yn barod. Mae i'r chydig bach ar y blaen. A Hilary Bond Harding rwan yn barod gyda'r tafliad reit a llenwi'r bwrdd, welwch chi, fel bod ni'n gweld yn glir beth ydy ansawdd y cni. Ond ar hyn o bryd, mae'n edrych bod ei Fiona Evans a Lauren Morris, wel, drawiad am drawiad yn dweud gwir o ran y cystadlu, felly declirio ydy popeth rwan. Sut ei thi, tybed? Yr holl fanio na, mwyaf byd ydych chi'n tynnu nôl, mwyaf byd o wynt ydych chi'n greu a weithiau, mae hynny'n gweithio yn eich erbyn chi. Hilary Bond rwan yn clirio'r llwyfan. Mae gen nhw declyn arbennig ar gyfer bob gorchwil fel y gwelwch chi. Yr board sweep oedden nhw'n galw hwnna. Mae hwnna yn dod a bob peth i'r cyrraedd rwan mwyn gallu didol mewn i'r bwcedi. Yn sydyn reit, welwch chi fel mae ffawd yn gallu newid i bawb yn de. Mae Hilary Bond Harding rwan bron iawn ydy, mae yr un mor gyflym a pawb arall efo'r hyn, ond dwi'n meddwl bod ei Fiona Evans llongyfarchedau iddi hi. A hitha wedi gorffen yn gynta. A fydd y beiriad tybed yn penderfynu ydy hi wedi gwneud digon i fynd trwodd i rown nesa? Dwi'n meddwl y byddan nhw. A dyna ni, mae'na ganlyniad cyflym iawn, os gael ddweud, yn y Suffolk. Chwarae teg i fe, mae'n sefyll mas. A mae'n glamp o hwrdd yn dweud? Odi, mae'n tipyn o hwrdd, odi. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn. I'r enillwyr. Congratulations! Thank you. Thank you. Yeah, what was it like to be out there? Oh, it's nice, yeah, very good. Let's get them back out and had a good show of sheep, so very happy. And what's the history behind this one? Oh, it's actually Bruce's breeding here, so... So he's won first and second, Ingram? That's it, yeah. They're always coming up on top, aren't they? Yes, they are. It's worth the trip. Bruce, well done you. Yeah, thank you you always do reach the top, and there was this one that was up on top in the Highland Show, but the judge today swapped them around. They were both first in the class, but they mixed the class here, so they picked between them, yeah. It was good. Yeah? Yeah. And how are the tups looking this year? Because I think you've got about 900 tups to sell? Yeah, about that, yeah. So, no, they're looking okay, so hopefully somebody needs their arm. Yeah. Well done you again. Congratulations. Llongyfarchiadau.
Wel, croeso nôl ato ni I gystadlu'r gwartheg fan hyn yn y sioe fawr eleni. Mae rhan fwy o'r brydiau wedi darfod efo'r cystadlu heddi a wedi mynd nôl I baratoi ar gyfer y prif bencampwriaeth gwartheg beef sydd I ddod yn hwyrach heddi. Ond mae gwartheg yr ucheldir, yr Highlands dal wrth I Olwen Fford. Wel, yndyn, maen nhw'n neud am ryw chydig o oriau, mae yna gymaint ohonyn nhw. Braf gweld gymaint nôl yn y sioe eleni eto. Yndi, a edrych mor dda fyd. Sawl un o'r rhain efo chi adre yn Llanfrothe wy'n clywed? Mae gennym ni 2 sydd yn magu ac 3 heffar fydd yn dod I fewn i'r uchas. Ac y gystadleuaeth sydd yn blaenau ni nawr yw'r grŵp o 3. Mae yna 2 grŵp o 3 o'n blaenau ni. Oes wir. Ac y wartheg trawiadol iawn sydd wastad yn denu tipyn o ddiddordeb o amgylch ac o gwmpas y cylch yma. Wel, mae pawb yn licio y ffordd maen nhw'n edrych ar cyrn a'r blew hir yma. Mae o'n atgoffa pawb o teddy bear bach. Ydy. Ond dyn nhw ddim mor afwyn a teddy bears gallu bod. Mae yna ochr bach mwy direidus yn perthyn i'r gwartheg ma'n does? Wel, chwarae teg, bod gen nhw gyrn mawr, anamal iawn maen nhw'n defnyddio nhw I frifo. A dyn, os oes gennych chi fywch sydd yn bwrpasol defnyddio'r corn, swn i'n awgrymu bod chi'n cael gwared. Ond maen nhw'n gallu bod reit styfnig, yn dyn nhw a reit benderfynol. Dydy bob bywch yn gallu bod, felly, chwarae teg. I chi'n meddwl lot o'r bryd yma, Lwen? Wel, maen nhw'n magwyr da ar lle sal. Wedyn, os oes gennych chi ryw ffridd neu ryw fynydd, mi gewch chi llo da o lle sal. A dyna ydy dyfodol amaeth, rhywbeth sy'n rhad ac yn neud pres. Yn union, a rhywbeth sy'n gallu byw yn rhad yn dyfa? Ia, na fo. Wedyn, da chi'n gweld hein wan ar ochr Catar Idris, efo a dyn dwi'n siŵr bod nhw'n reid taro continental. Ydy nhw wir? Dwi'n siŵr bod nhw fanno. A dyn mae'r llo wedyn yn iawn I fynd I sel arferol. Ydy. Marchnad yn syth bin iddyn nhw. A'r y beirniad ydy Archie MacArthur o ar gael yn yr Alban. Yn ŵr profiadol. Ydy, profiadol iawn. Mae yna grŵp arall yn cyrraedd. A dwi'n meddwl nawr bod nhw'n tynnu'r... Mae hein o De Cymru. Mae nhw'n tynnu'r pare I fewn, dwi'n meddwl. Na. O, grŵp o 3 arall sydd? Grŵp o 3. Dwi'n gweld. Yn hwyr i'r parti. Wedi cyrraedd o'r diwedd. Ia, mae rai bod nhw'n wedi dash bob peth wedi newid. Gwell hwyr na hwyrach. Mae nhw wedi gwneud I fewn. Felly dyna ni, mae nhw I gyd fewn erbyn hyn. Y beirniad Archie MacArthur yn cael gweld y grwpiau o 3. A mae yna 3 grŵp o 3 Olwen Fford. A maen nhw'n 3 grŵp werthweil hefyd, yn braf I weld nhw. Yndi. A mae o'n peth anodd I wneud cael 3 I fod yn gyfartal, a mae di dewis yr un canol. Mae wedi mynd am y grŵp yn y canol, y grŵp o'r un lliw, yn wastad iawn ac yn gweddi ac yn siwtio I gilydd yn dda, yn dod. Yndyn. Mae o'n well I cael nhw'r un lliw pan maen nhw mewn grŵp, ond ydy'r gwarthag ucheldir ma ddim o hyd yr un lliw. Dwi'n gweld rhif un ohonyn nhw, y teulu Stephen a Louisa Jordan. Mae nhw sydd wedi mynd â hi ar grŵp o Gymru o Sir Gyfyrddin. Caradog Ffwl yn mynd ar ail wobr. Llong o'r chydig mawr iawn I ddyn nhw. Iawn I chi, boys. Ie, arbennig iawn. Diolch Olwen. Na fo. Wel, dwi wedi cyrraedd ardal boblogaidd iawn ar faes y sioe ben hyn. Yr ardal goedwigaeth, a mae yna ddyn bwysig efo fi. Iwan Meirion, bore da I ti? Bore da ti, ti'n gadw'n iawn? Dwi'n champion, ti'n edrych yn smart iawn ac yn swyddogol iawn. Dwi'n wastad yn edrych yn smart fel ti'n gwybod yna. O, yna ti'n de. Cyfarwyddwr, be wyt ti? Cyfarwyddwr cynorthwyol y sioe yn edrych yn ôl yr adran goedwigaeth am yr wsnos. Dipyn o gyfrifoldeb. Dipyn o gyfrifoldeb, ond na fod yn onest efo ti busman's holiday gymaru efo adran eraill o fewn y sioe. Sa math o fysys ma, mae yna beiriannau anferth yma'n does? Mae yna beiriannau mawr iawn, mae da ni lwcus iawn o ddenu y cwmnïau yma bob blwyddyn. Mae'n ddiwydiant sy'n tyfu mae rai gynnau, achos mae'r ardal yn tyfu, a mae yna fwy a fwy I weld ma. Mae bobl yn dod o bob man I ryfeddu ar y pethau yma'n does? Mae'r plant yn dod ar eni mewn yn gweld y peiriannau mawr yma. Mae'n denu nhw fewn, sydi. Mae gennym ni'r bwyellwyr yn pen draw, chwaraeon di hynny, ond mae'n denu bobl yma, sydi. Unwaith o'r bobl yma, da ni'n trio ddysgu bobl ynglyn â coedwigaeth. Tydi o ddim ynglyn â dygoed tân ac ati. Mae yna ddiwydiant mawr wedig yng Nghymru. Mae'r 2 peiriant yma, maen nhw'n aros yng Nghymru gyda contractwyr sy'n gweithio yng Nghymru, yn cynafu coed o Gymru, sy'n wedyn ymlaen mewn I milinodd yng Nghymru. Felly, mae'n ddiwydiant
anferthol. A tydi bobl ddim yn dallt hynny nes bod nhw'n dod i fama ac yn ei weld o. Ie, achos ti'n cael dau begw mewn ffordd, gen ti'r bwyellwyr fel Sonias di yn neud y chwaraeon dde fyna efo'i wyall neu fwyell. A wedyn ti'n gweld y periannau mawr, mae wedi hwyluso'r gwaith i bawb achos mae prestio diwedd y dydd, ynddo? Mae hwn yn beiriant a hanner i gychwyn. Be di hanes hwn, te? Be mae hwn yn neud? Be mae hwn yn neud? Mae hwn wedi cymryd y dyn oddi ar y lli gadwyn yn y coed. Mae'r peiriant yma, eitho mewn i'r goedwig, fydd o di dal y goedan, fydd o di torri'r goedan, fydd o di roed ar ei lawr, fydd o di tynnu briga ffwr, a fydd o di torri am mewn i wahanol mesuriadau pe bynnag mae'r felin yn chwilio amdano fo. Mae'r cyfriadur yn neud pob peth mewn fanna. Cyfrifiadur yma'n cymryd drosodd yn bob man? O, yn bendant. Mae fatha bod a Xbox yn eistedd mewn bocs. So ni'n fodlon mentra bod hwn i gostio rhywbeth, ydy? Neu mynd i gostio rhywbeth i rywun? Ddim llawer o newid, mae'n hanner 100 miliwn. Hanner 100 miliwn? Hanner 100 miliwn am beiriant. Iasgob, felly mae'n waith torri coed i dalu am hwn, waith torri coed i dalu. Oes, i dalu amdano hun. Ond mae'n hwlwsa'r gwaith, mae'n eith beiriant fel hyn, torri 1,000 o denelli'r wsnos. Ysgob, neith o fyd. Sort o echyn ifanc ydi o'n ddiwydiant sy'n denu bobl iddo fo wan, neu be? Dim gymaint os ni'n licio. Mae'n ddiwydiant sydd yn stryglo i ddenu bobl i weithio wedig ar y peiriannau yma. So, mae'n swydd da, mae'n swydd sy'n cael ei dalu'n andros o dda, ond dwi ti ar ben dy hun yn goedwig yng nghanol dyfu, yng nghanol gyd y brenin. Mae'n gallu bod yn unig. Mae gen ti beiriant, fel ti'n gweld fan hyn, air conditioning, cyfriadur, mae gen ti hyd yn oed cwcer bach i gwcio dy beidi yn y fod. So, mae pob peth ti isio na. Cyn ddau o blant sy'n berffaith i fi. Ei gychwyn fori. Iwan, pob lwc efo'r wythnos. Na, a ti hefyd. Diolch am y sgwrs. Na ni ôl ti to. Un o frydiau cynhenid hynaf Prydain sydd yn y cylch ar hyn o bryd, y Suffolk a Gwen Price. Mae'r defa blwyddyn nawr, 18 ohonyn nhw, 19, a mae yna sŵn dyn nhw fyd, oes e? Oes. Sŵn, mae siarad. Bydd o, bod nhw'n clywed ni'n siarad fan hyn. Ydyn, ond mae safon uchel mae yn y cylch yma heddi. Ac yn aml iawn, y ddafod flwydd neu roi'n fenw sydd yn cyrraedd y brig wedyn yn y bencampwriaeth. Mae rhywbeth amdano'r ddafod flwydd, yn dos e? O, sori, mae'n ddafod fawr. Mae'n amlwg i weld yna heddi. As na ni edrych lawr y cylch, mae'n ddigon o wynebau cyfarwydd iawn yna. Ond eto, yna bwer yma, os e? Oes, mae'r asgwrn cryf yna, mae'r coesau yna, mae'r pen yna, mae'r corff i gyd, mae nhw'n ddangos heddi yn dda. Ond war y teg, mae'n arddangosfa gref iawn fan hyn heddi, 19 o ddefa blwyddi. Maen nhw yn colli tir yn araf bach yn dyn nhw ar defod Suffolk yma'n gyffredinol. Odyn, ond fi'n credu gyda amser gobeithio ddeith i to fe. Dwi bod gwaith gyda Peter i blaen i dewis. Ie, Peter Derryman o Ddyfnaint. Mae da fe waith caled, achos mae fe'n job, chwod, pan ti'n edrych ar ein, maen nhw gyd yn greu cryfderau, ambell i wendid. Sdim un da fe berffaith i gael, oes e? Wel, na. Sdim un i gael yn y byd? Na, dim am arni, anyway, ond na, mae job i ddod i nhw yn ei le. Ond mae'r beirniad yma'n brofiadol iawn. Mae fe'n cadw obrwydiaeth eang o frydiau. Mae dyfa'r Hampshires, mae dyfa y Romney, mae Suffolk dyfa. A dyn mae rhyw 120 o warthau godro dyfa. Felly, digon o waith ar ei blac te. Gyda ni bod yn dyn fysi iawn. Ydy, wel oedd arfer ar ddangos tipyn, ond mae wedi newid nawr. Mae fe'n gweud bod dim amser dyfa ar ddangos. Ond mae wedi bod yn beirniadu fan hyn o blaen y defod Hampshires. A fel oedd e'n gweud, ond amlwg wedi gwneud rhywbeth yn reit, achos mae wedi cael dod nôl i feirniadu eto yn Sioe Prynhawn Cymru. O di, na, mae'n bleser i gael yma, bleser i gael. Ond mae fe'n cynhyrchu rhyw 20 o herddod Suffolk bob blwyddyn, a beth oedd e'n gweud yw bod mae'n cadw nhw'n fasnachol, bod nhw ddim yn orddifynol ar y cwdyn, achos mae'r cwdyn yn amlwg pan ti'n bwyda nhw yn costi, yn dwi? Wrth gwrs, sori, mae rhaid ni edrych ar y costau fe, mae ffarma wedi mynd yn dyn, so mae rhaid edrych ar costau popeth fe, a mae pawb moyn o hwrdd da fyd, so. Amser rwyna mae'r rhain mwyaf lletwyth yma, y defod Suffolk yma. Mae nhw'n fryd sy'n tyfu'n gyfle. Mae amser rwyna yn gallu bod yn bentost. Os, mae gwaith caler nhw, mae gwaith tynnu rhaid hefyd, so amser rwyna. A wedyn mae gwaith nhw dod mlaen wedyn i barod i werthu, ond... Rhaid nhw signo ni'n gweld o'r job mwyaf yr ein. Mae'n gallu bod weithiau. Yr rwy'n yn gwrthod signo, a wedyn unwaith maen nhw off wedyn, a maen nhw'n tyfu fel madarch yn gyflym iawn yn nhw. Odyn, bach yn araf ar dechrau ar ôl y wastau fe. O, maen nhw'n dod wedyn fe, wrth maen nhw'n cael y clostrau, maen nhw'n dod mlaen eitha da wedyn. Ti'n cael wythnos brysur gyda dy waith hefyd? Odo, fi'n am ei weithio, so na, byddwn i'n wthnos hir, ond na, gobeithio bydd y tywydd gyda ni gyd. Gweithio i gyswllt ffermio, beth sy'n mlaen? Wel, bach o bawd yn i ar y stand drwy'r wthnos, ond di mercher byddai ar y stand yn gweithio. Ti'n mwynhau dy waith? Odo, dwi'n joio mas draw. A fi'n lwcus brycheinog i wardal fi dwi'n edrych ar ôl, so mae'n bleser i fod yma. A beth
wedi gweithio'n galed, o'r dechrau i ffermio hefyd. So, ti wedi bod yn ifanc, a faint o stoc a faint o erwe wyt ti'n ffermio erbyn hyn? So, mae ti 200 defed y fi nawr, so ffoc. So, lot o waith galed i fod yn honest. Rwy'n gweithio ar defed, a wrth gwrs mae mam a dad a'r brodyr yn ffarmo hefyd. So, lot o waith rhwng ni gyd. Ond ti sydd ar eina? Dy gyfrifoldeb di yno? Ie, fi sy'n rhoi gant. Ie, fi wedi bod gyda'r bore yma, a popeth yn iawn. So, Mae'n anodd weithiau ddo i gael y cydbwysedd cywir gwaith, ffermio, achos y broblem yw dan i feiliad, maen nhw moyn ti, 4 awr ar 20 y dydd os gallan nhw, yndyn nhw? Oedden, tebygol i os mae hastyn o ti, mae rhywbeth yn mynd yn wrong, ond na fe, fel yma. Bob tro. Fel arfer, os oes yna rhyw briodas neu rhyw barti, mae wastad buwch yn dod o sio. Mae'n digwydd yn dyn ni, no, odi. A wedyn ti'n gweud wrth nhw, sori, ni ffili dod, ni'n tynnu llo, mae pawb sy'n mynd, ie. Ond mae'n digwydd yn dweud, that's yn gwybod. Wastad yn digwydd, odi. Dyna ni. Mae'r beirniad Peter Derryman yn mynd trwyddyn nhw a chrib ma nawr i weld y cryfderau a ffaileddau. Ac fydden ni nôl nawr yn hwyrach na ni o'r pwy fydd yn cyrraedd y brig yn nosbarth y def y blwyddyn syffog. Yn yr adran cynnyrch y gwaith llaw, a dyma i chi wraig sydd wedi bod wrthi'n brysur, Jackie Thomas o Drecastell. Sawl cystadleuaeth goginio i gyd? Wel, 10 i ddechrau, ond dim ond 9 nath i'r sioe yn anffodus. Gai holi mwy? Wel, fi oedd y shortbread ddim yn bihafio fel ddyle fe. Na. Oedd y gwreichion yn tasgu? Wel, oedd y gwallt coch yn... Ond mae beth sydd wedi cyrraedd wedi creu argraff, achos dyma'r tro cyntaf i chi gystadlu? Ie, tro gyntaf yn y sioe frenhinol, ie. Wel, llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. 5 brownie siocled heb gluten, a ddech chi wedi cael y cerdyn melyn, wedi cael y trydydd. Do. Hapus? Ydw raddau, ie. Am y tro gyntaf yn cystadlu, yn weddol hapus i fod, ie. A faint o her yn neud o efo'r, bod o'n gluten-free? Wel, i mi, beth oedd yr her i gweud y gwir, achos dwi ddim yn gyfarwydd â defnyddio'r blawd gluten. So, amser ddi'n dod i gael yr sticky, chybod, ar yr gwiden. A mae hwnna'n bwysig, ma? Ydy, ie. Wel, yn y marn i, ie, a mae'n debyg wrth y beirniad, mae wedi dewis rhywbeth gwyd. A'r beiriad hefyd yn dweud bod yn bwysig bod y darnau gyd o'r un maint, ond y cwestiwn ydy, beth ydy siap brownie fod? Wel, na beth sy'n gwneud tipyn o ymchwil, sydd yn diddorol i gweud y gwir, achos oedd y maint oedden nhw'n awgrymu oedd 7 centimetr efo 5 centimetr. Reit. Sydd yn dipyn o maint. Ydy. So benderfynnes i ddim ddilyn yr awgrymiadau hynny. Ond, ydych chi wedi cael cerdyn, a mae hwnna'n ddechrau'r ferchog i dydi. Wedyn, da ni fo'r dorth fatus a chnau Ffrengig date and walnut sydd yn gyfuniad lyflu yn dydi. Odi, mae'n hyfryd. A dyma ni, trydydd eto. Ie. A beth sy'n hawdd fi ydi bod mae lliwiau hein, mae yna gymaint o amrywiaeth o fewn... Os mae'n wir yn diddorol yn dweud. Be di'ch cyfrinach chi ta? Wel, dwi'n gwybod yn wir, wedi dilyn hen recite oedd gyda ni, chybod, yn y teulu. Fi'n siŵr bod e'n rhywbeth i wneud gyda'r lliw y siwgr i chi'n defnyddio, chi'n bod. Fel mae un yn fwy tywyll na'r llall, fel chi'n gweld, yna fe? Fel bara brys pawb yn gwmwys, cryfder y te, yna fe? Ie, ond mae'r rhai wedi rhoi cnau Ffrengig ar ei ben o. Ie, sydd yn dwtch bych eitha neis i gweud y gwir, so oedd y beirniad yn amlwg yn hoffi'r syniad hynny den. A wedyn yn deud hefyd bod maint yr cnau Ffrengig i fod yn maint yr ewin. Na fo, da ni gyd yn gwybod rwan ta. Mae yna fwy bobl, mae yna fwy, achos penderfynu cystadlu am y tro cyntaf. Be nath eich sbarduno chi, so Jackie? Wel, so'n hollol siŵr, ond wedi cefnogi'r sioe ers o'n i'n fach. Achos ti'n byw weddol? Wel, weddol lleol, jyst dros yr epynt. Bob blwyddyn yn dod i weld y coginio a meddwl, reit, blwyddyn nesa, a leni me wedi digwydd. A da hynny, achos beth ydy'r gwaith, neu beth oedd y gwaith? Wel, fi oedd un cogydd yn yr ysgol Ponseni am 15 blynedd. Plant lwcus iawn, sy'n dweud. Joio pob eiliad, ie. Achos da chi wedi cael tocyn glas. Wel, ie. Ar y fflan sawrus. Ie. Reit.
Yeah. Be di gwahaniaeth rhwng cis a fflan? Wel, cwestiwn da. O, diolch. Beth yw'r ateb? Wel, i fi fydd e cis mwy fel cynnyrch sydd gyda chi ar ôl falle yn y tŷ a eisiau defnyddio nhw yn y fe, ond falle bod y sefr i fflan yn mwy arbenigol falle. So benderfynnes i gan oedd, os cofiwch chi, Coronation Quiche yn gynharach yn y flwyddyn. Yeah. So es i lawr y drywydd hynny, gyda y gwir. So mae asparagus a spinach, winons gwyrdd, ond dodys i bach o gig moch yn do fe'n anffodus. Yes. Beth, hwnna ddim i fod? Wel na, dim byd i weid bod chi ddim yn gallu. Ond mae'n blas yn dydi? At dant ni gytred yn fe. So, ond mae'r asparagus yn dwtch bach reit. Yn lyflu. Hosh. Wel, trial yng ngore. Dwi wedi bod yn siarad o'r beirniad, a da chi wedi cael gair efo nhw hefyd, a'r stiwardiaid. A be maen nhw wedi ddeitha chi? O, mae rhaid i ni addo cystadlu blwyddyn nesaf. Gewn ni weld. Mae llongyflliadau mawr ar y holl waith caled. Mae werth o'n dydi? Wel, chi'n barto'r sioe yn di chi. A mae'r sioe yn bwysig i chi. Odi, mae e. Dacu llongyflliadau mawr. Diolch am y sgwrs. Diolch, Nia. Diolch.
Nôl yma ynghylch y defed yn nosbarth yr defed blwyddi Suffolk. Dwi'n meddwl bod y beirniad yn rhoi nhw mewn rhyw fath o drefn nawr. Peter Derryman o Dyfnaint, Gwen. Mae'n cymeriad i amser i dod yn ei le. Ar hyn o bryd, fel mae'n edrych, David Jones bron goi yn y safle cyntaf. Enillydd sydd wedi bod fan hyn troion a thro yn gwneud yn dda. Fe sydd wedi ennill prif bencampwriaeth y Suffolk, so 2 flynedd diwethaf. Mae cam yn nes os bydd yn neud yn awr, ond pwy awyr? Chance da fe'n awr, no. Ond so ni wedi cael y drefn terfynol eto yn y dosbarth yma, ydy ni. Ac yw, mae'n still wrth ei waith e. A wedyn yn yr ail, a'r trydydd safle fe mae'n sefyll ar hyn o bryd, Arnold o'r Pantygroes Flint. Chwarae teg, mae'r dair gyntaf yna, maen nhw'n ddigon tebyg, yndyn nhw? Oedden, maen nhw'n debyg iawn. Mae'r lliw yn debyg. Oedden, maen nhw'n sefyll yn cryf, so... Ydyn. Mae'r un stamp, yndyn nhw? Oedden. A nhw gyd nawr yn trial i gorau glas i ddal sylw'r beirniad. Oedden, maen nhw'n gweithio'n galed iawn nawr. Ond o'n Sion crynu bach yn isgidiau. A chwarae teg. Denny sylw'r beirniad nawr. Ond David Jones bron goi, mae'n arddyn gyswr cyson iawn fan hyn yn dangos cyffylau, adran dy, adran cy. A wedyn mae'r feiau frawd gyda'r Beltics, a'r Suffolks, a'r Kerry Hill. Mae digon o waith yn bron goi, ydw se? Byddwn ni bod nhw digon gyfarwydd a bod yn y lleoliad yna. A fe credu 2014 oedd i blwyddyn nhw ennill pencampwriaeth y Suffolk, ennill nhw pencampwriaeth y Kerry Hill, cwpan tywysog Cymru a'r Thomas Brightly. Glawn nhw flwyddyn a hanner y flwyddyn honno. Wel, am gampa fe. Ie, ynddo fe? Ar y teg i nhw, ar y teg i nhw. Wel, dwi'n meddwl mae pethau'n symud yma. Ydy hwnna'n golygu bod e wedi gwneud i benderfyniad? Dwi'n meddwl i fod e. Ie, David Jones bron goi yn ennill. Chwarae teg i fe, Ceredigion, chwarae teg i David. Mae e'n dipyn o gamster ar y gêm hyn. Diolch yn fawr iawn i ti, Gwen, am y sgwrs. Pawb yn cymeradwyo y llongyfarchu gilydd, ond hwn oedd yr un gorau heddi, llongyfarchiadau David. Diolch yn fawr ti. Be sy'n mor arbennig am y ddafod yma? Wel, mae'n perthyn i'r ddafod o gryfu o allan nef. Wel, os fydd i cystal â honno, bydd y misau dim gwell yn o ti. Sa'n gwybod ni fed hwn. Ond ennill prif bencampwriaeth y sioe y llynedd, oedd hwnna siwr yn dipyn o beth i ti. Cymer o spel i sy'n cwm mewn, ond na, moment special iawn. Gobeithio allan greu'r un peth i ti. Sa'n gwybod ni. Ti di dechrau ar y daith? Wel, ni'n start bach to. Ie, mae rhaid dechrau rhywle. That's great. Siarad o'ch rhaid. The Ram Lamb class in the Suffolk section, the first... Dim rhaid bod yma i deimlo'n rhan o'r sioe. Mi fedrwch chi ymuno yn yr hwyl drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Twitter neu Instagram S4C. Ond os nad ych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. S4C.Cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Wel, dyma ni o'r diwedd wedi craff pencampwriaeth gwartheg yr ucheldir. Dwi'n cael cwmni Olwen Ford o Lanfrothen ar gyfer y bencampwriaeth yma. Ac Olwen, mae yna darw werth i weld yma yn y bencampwriaeth newydd yn pasio ni fan hyn. Ond y fywch i ni'n gweld fan hyn nawr, 3-4-2-7. Beth am y fywch yma a'i llo bach tu ôl iddi? Fywch smart iawn. Dwi mo hyd yn licio yr fywch Highland yn ddi, cos mae'n atgoffa fi o fywch ddi, ond bod ti'n llai. Ond mae hon yn fywch sgwar braf, pwrs taclus iawn. Does a ddim gormod o awyr o dan ei chorff hi, ti'n misio rhywbeth rhy dal. Pen ôl da gen i, a mae yna llo da yn cael ei magu. Dyna sy'n angen. Yn union, ac yn magu'r llo fel wedwch chi Olwen yn arbennig o dda. Y tarw mawr coch, mae ti glamp o darw ucheldir. 5 oed i'r tarw na, a mae di dod o Devon. Mae hwn yn darw eithriadol o'r bryd, yn dwi? Yndi, mae'n li ar ei gefn o sgwar neu llinell syth iawn. A mae o'n, os gawch chi lwy allan hwnna, fe rhywbeth da ar ei ôl o fydd. Un o'r teirw ucheldir gorau, dwi wedi weld erioed, dwi'n meddwl, yn y sioe fawr. O, wel, na fo, da chi wedi bod yna mwy na fi, mae'n siŵr. O ran y hyd a'r dyfner yn ei gorffe. Hyd gwych ar hwnna. A mae'n sgwar yn dwi? O, yndi. Yndi. Mae hwnna'n darw glamp o foi. Ac yn symud y braf, wel ydych chi wedi teithio yn bell i fod mae Liwi o Fyrn yw enw'r tarw yma. A drychwch ar y cyrnau yna, a'r blewyn hir, y got hir.
A chwarae teg i'r ddwy ferch ma, maen nhw'n neud job da iawn o'n. Wel, Millie Bradley sy'n berchen y tarw, a tybed os mae un o'r merched. I chwaer hi di'r llall, mae Millie efo'r tarw. Millie sydd yn arwen, felly, ie? Ac yn dweud braf, merch ifanc yn arwen tarw, glamp o tarw fawr yla. Wel, mae gynnu fo ddigon i ddweud am y peth. Oes, wel oes wir. Mae'n mwynhau. Sefyll yn dda, fel e? Yn diwen sefyll yn dda. A'i ben lan, coes ym mhob cornel. Ie, chwarae teg iddo, mae hwnna'n darw da. Dwi yn lwco'r tarw na, mae rhaid i weid. Fydd o'n diddorol gweld, cos mae'n fyw eitha bach yn ei ochr o, ond mae'n sgwar da, ynddo? O, di. Dim lot o le dydd o dan y bola na, dyna bych eisiau pan maen nhw'n pori ar y mynyddoedd a'r tir uchel, ynddo fe? Sam llawer o bres am yr hen Shin Beef, ynddo? Da goes, yn idiot. Chi'n eisiau gorfod o le dydd fel y tarw. Does am fawr iawn o le dydd o dan bola hwn, chwaith. Na, chwarae teg, hyd da a cig yn y lle iawn, da. A mae'r beirniad yn mynd. Yn ei disgwyl amdani fan. Cwmpas yn mynd eto Archie MacArthur. O ar gael yr Alban i'ch atgoffa chi sydd yn beirniadu. Olwen, le ma'ch arian chi mynd? Swn i'n meddwl na'r tarw, cos mae glamp o foi. Ond mae Archie'n gwybod y well na fi, mae'n siŵr. Mae'n dal i edrych ar y fyw. Mae'n edrych ar y fyw. Ar fyw wedi mynd â hi. Da iawn. Wel, llon lorchiadau. Wel, ie. A tybed os mae'r ffaith bod y fywch yn magu llo cystal oedd y gwahaniaeth ac yn edrych mor rai hunan hefyd. Wel, mae hynny yn neud gwahaniaeth yn de. Mae hi'n gweithio'n galad yn de. Mod i'm yn dweud bod o'n gweithio'r chwaith de, ond na, mae'n magu dda. A fywch da iawn. Sgwad neis. Gwych iawn. 3-4-2-7 felly. O, mae'n neud llall yn dod i fewn fan. A mae'r fywch oedd yn gil o aber iddi yn dod fewn. I weld pwy sy'n mynd i fynd ar gil o aber yn y bencampwriaeth. Y fywch o Sir Gar, 3-4-3-9, Caradog Fold. Ie, gawn ni weld fan. Dwi'n meddwl mae'n tebyg y tarw ddaw yn gil o aber, ie? Dwi'n ama'r tarw fydd yr ail. Un edrychiad arall. O, mae'n styried y peth yma nhw. Mae'r tarw yn mynd ar gil o aber. Wel, y teg. Arbennig iawn. Diolch yn fawr iawn i chi, Olwen. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi, Ifan. A gewn ni weld sydd neith bywch yr ucheldir yn y brif bencampwriaeth nes lan heddi. Bydd o'n ddifyr gweld. Bydd wir. Diolch o galon. Iawn, hwyl. Go be, yn lot o sôn am adfer yr hen grefftau. Crefftau cyntaf yn ôl rhyw, a mae plygu gwych yn un ohono nhw. Ac o'n i'n mynd yn edmygu gwaith y dynion yma. A mae Arwen Williams yma'n edmygu efo fi. Dach chi'n iawn heddiw? Iawn, diolch. Mae'n bleser gweld y boes mae wrthi'n plygu, ynddi? Yndi, mae'n rhywbeth arbennig. Mae'n grefft sy'n yn bwysig i cadw'n fyw, achos tra bod y grefft yma'n fyw, mae grychoedd yn mynd i barhau yn fyw ac mewn cyflwr da, ynddi? Grychoedd, dach chi, plygu grych, dach chi'n dweud, ie? Plygu grych, ie, beth ti'n dweud? Bert? Sietin. O, reit, oce. Na'r plygu grych ydy. O, oce. O'n i'n dweud cae sietin, chyfel. Lle da chi'n byw, mae'n debyg. Ond mae'n grefft, dwi'n gobeithio bod i ddim yn marw allan, ond da chi'n gweld llai a llai ohono fo, falle? Wel, mae'n debyg. Hynny wir am lot o beth yn dydi, ond diddordeb yna mewn... Mae'r tri yma'n gweithio fo'i gilydd yn amlwg, a mae'n alw am bobl i blygu grych. Ys ni'n dweud, gyda ddol, even mewn gerddi bobl dyddi yma. Mae adre mae gynna i ardd, lle mae'n efrych gwych, a dwi wedi plygu hwnnw'n hytrach na i dorri fo a rhoi drwy leilandain ar y beth i fewn. A mae'n edrych gymaint gwell, mae'r adar yn ei hoffi fo. Mae'n ddau bywyd gwych. Ond y beth pwysig, mae'r hein yn torri maner rwan. Maen nhw'n dorri fo lawr hefo'r tir. Ac mae hwnna'n doriad glan neis. Golygu o'r ddeiar. O'r ddeiar, ynddo. Mae hynny'n bwysig. A bod o'n cadw'n fyw, ynddo. Mae nhw wedi gosod y coed yma fel hyn, fel bod nhw'n ymddangos i fod yn goed sy'n tyfu naturiol. A wedyn mae nhw'n plygu hwnna rwan fel fasa nhw. Os oes efo'n tyfu mewn grych go iawn, ynddo. A dyn, pwysig efo'n hyn rwan, maen nhw'n torri'r darn sy'n sticio fyny. Mae'n bwysig bod ti ddim yn cael y dŵr yn mynd i fewn i'r twll, ne? O, ie, rhediad dŵr o'r i ffwr o'r holl. A mae hon yn stael Sir Brycheiniog, Sir Brycheiniog, ie, mae'n sawl stael, mae'n debyg. O, i bob sir yn wahanol, mae'n rhai'n clymu'r topiau. Dwi wedi plygu chydig, ond dwi'n credu bod fi'n lladd i hanner nhw.
Wel, ia, a ti'n bod, mae rhywun fel fi yn lladd I hanner, achos dwi'n mynd plygu'n aml, ond ti'n bod, byddai bod yn had yn plygu grych, ac oedd yn plygwr grych o fri. Ac, ti'n bod, mi fysa fo, ti'n bod, fysa fo ddim yn licio gweld bobl yn stwffio ac yn llenwi, ti'n bod, fysa fo'n llenwi'r bwlch efo rhywbeth byw, hyd yn oed os oedd o'n blygu fo am yn ôl a blygu fo'n ôl wedyn, ac ti'n bod, oedd gynno fo rhyw ddawn I gadw grych yn fyw, a bod yn onest. Oedd yn haid yn dweud, well chi un fyw neu 6 o'r marw. Yn hollol, yn hollol. Chofio mynd yn agos aid, fi ofyn colli bus troed yn ni, well mynd o ffordd arwyn. Iawn. Diolch yn fawr am y sgwrs. Nhw'n ei ddadw cadw maen I fwynhau, dwi'n meddwl. Dyma ni felly y rawnd derfynol gyntaf yng nghanolfan Gyneifion Meirion am eleni yma hynny yn digwydd ymysg y dechreuwyr Prynhawn Llun yn dod i'r brig ar gyfer y rawnd derfynol yma. Mae Sioe Richards, Elan Mai Evans ac yn perfformio o ran y rawnd gynderfynol Angharad Davies. Ond be bynnag oedd ei perfformiad hi, a dyma hi fan hyn wrth i'n rhoi sylw i'r cneifiwr ar ei ddafad gyntaf. Mae'r cloc yn dechrau eto iddi, a mae bob peth o ran y cyfrifon yn dechrau eto o ran cadw sgôr. Mae pawb yn gyfartal ar y dechrau fel hyn, felly pwy tybed y ddaw i'r brig ymysg y dechreuwyr. A mae wedi bod yn gystadleuaeth eithriadol. Da ni wedi gweithio'n ffordd I lawr o 42 yw'n credu o gystadleuwyr ar y dechrau trwodd i'r tair gorau ar gyfer y rawnd derfynol yma. Felly dwi'n cymryd bod 'na 5 dafad yn y gorlan, dwi ddim yn siŵr ar hyn o bryd, gawn ni weld digon fuan beth bynnag. A sylw yn mynd y fan hyn I Sioe Richards ydy hon. A phen arall yr rhes wedyn Angharad Davies o Bonterwyd ydy hon, merch William a Meinir Davies. A ma'n nhw wrth gwrs I gyd fel teulu yn gyfranwyr mawr i'r digwyddiad yma yn ganolfan Gyneifion Meirion. William wedi dysgu llawer o gneifwyr yn ei amser, Meinir yn gwasanaethu yn fan hyn fyny yn y galeri trwy'r wythnos yn cynorthwyo y digwyddiadau cneifio. Mae nhw'n rifedi a dweud y gwir, ond ar hyn o bryd, da ni'n canolbwyntio ar dechreuwyr Prynhawn Llun. A dyna ni, Sioe Richards, yn daclus iawn efo'r cnu cyntaf yna. Rwy'n Angharad a rhoed y cnu yna o'r neilltu achos mae bwrdd ein llawn a mae ar ganol clymu y cnu cyntaf. Sut mae'n mynd I fod? Reit da, rwan ta. Sut geit i'r gwmffon na at ei gilydd mwyn gwneud y cwlwm? Wel, taclus dros ben, mae hwnna yn gwneud. A tafliad gwych y fan hyn gan Elan. Wedyn, troi nôl at y cneifiwr, cymryd y gwlan bol. Mae rhaid i'r gwlan bol yna fynd mewn i'r cnu perthnasol, felly os ym eisiau cymysgu. Mae yna gywirdeb yn angenrheidiol yn y broses yma, clirio'r llwyfan y fan hyn. Wedyn mae Sioe Richards cyn i'r ddafad nesaf ddod allan. O, gwych, taclus dros ben. Mae yna gymaint I feddwl amdano o fan hyn, a does ddim eiliad i'w golli. A mae'r sylw'n gorfod bod nid yn unig ar y cnu, beth sy'n o'i blaenau nhw, ond rhyw dafliad golwg yn ôl, fel gwelson ni'n fanna gan Angharad at y cneifiwr. O, dyma ni, felly mae'r cnu ola allan ar y llwyfan gan Angharad yn fanna, a wedyn golwg yn ôl fan hyn ar Sioe Richards, y gwlan bol ar ddafad yna, a wedyn ychydig bach o flan budur, Elan Mai fanna, wedyn mi'n welson ni cipolwg ar Dilwyn Evans, un o'r feiriad o fan hyn, yn ta wedi hyfforddi. Cneifwyr dirifedi dros y blynyddoedd ac yn wir wedi bod yn gyn-reolwr ar garfan Cymru. Tafliad gwych y fanna I Sioe Richards, hollol ddiffwdan ynde. Bob peth dan reolaeth, yr un peth yn wir am Elan Evans y fan hyn. A mi welwn ni unwaith eto y beirniaid yn symud ar hyd y rhes bob 20 eiliad o'r amser fel bod nhw ddim yn rhoi gormod o sylw I un cystadleuaeth Sioe Richards a chwlwm unwaith eto. Dim problem yma. Gwneud siŵr bod yna ddim o'r glan allanol na. Yr un peth yn wir gan Elan Mai Evans o fan hyn. Reit da, mewn â hi'r basged, mae yna un ar ôl. Rwan ta clec i'r bwrna. Bob peth yn cwmpo i'r ddiar wedyn, fel bod o'n barod ar gyfer derbyn y cnu nesa. Ond mae Angharad Davies eisoes ar y cnu nesa. Ac yn rowlio fo mewn I sausage roll fach daclus. Dim o'r glan allanol na yn y golwg gobeithio. Dyna ni, mae bwrdd wedi symud yn bach gormod y fanna, beirniad yn cynorthwyo chydig bach o'r y teg i'r dim. Mae'r dechreuwyr yma
yn bobl bwysig iawn i ddyfodol y grefft yma, felly mae pawb yn edrych ar ôl ei gilydd yma chwarae deg. Elan Mai fan hyn, rwan wedi newid i steil ac wedi colli yr ryw chydig o'r blaniad y fanna. Pethau di mynd ychydig bach o fler i Elan y fanna, ond mi ddaw i nôl, dwi'n siŵr, Angharad yn y cyfamser yn tacluso, ac yr un peth yn wir i Siriol Richards. Mae'r cloc yn rhedeg i lawr rwan. Mae'n edrych yn debyg o ran cyflymdra beth bynnag y bydd rhwng y ddau begwn y fan hyn, Siriol Richards ac Angharad Davies. Elan Mai rwan yn gorfod rhithro i orffen i thasg, eisiau clirio'r llwyfan yn gyntaf. Yna ni, cystal a sy'n bosib chwarae teg y fanna. Ac wedyn, gwneud y gorau ohoni ydy i bawb rwan gydol. Yn holl bwysig y beirniad. Yn sefyll yn ôl rwan yn caniatáu i'r llwyfan a fod yn wag ar gyfer y tacluso i gyd. Elan Mai ychydig ar ei holi, ond cofiwch, dydy hynny'n golygu dim byd. Mae yna feirniadu ddigwydd eto ar y llawr o ran y gwaith sydd wedi cael ei wneud. A rhag ond bod nhw wedi gadael ychydig bach o faw. A dyna ni, Siriol Richards yn mynd â hi o ran cyflymdra. Ydy wedi gwneud digon i ennill? Gawn ni weld nes ymlaen. Unwaith o'r beirniad wedi gwneud ei gwaith. Angharad Davies gorffen yn ail ac Elan Mai yn drydydd. Arbennig cystadleuaeth wych yma ar ddwrnod cyntaf yr cystadlu yn canolfan Gneifio Meirion.
Mae gwobr goffas y Brynyr Jones yn un o wobra mawr Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru. Mae'n cael ei rhoi yn flynyddol i wahanol agwedda o'r diwydiant amaeth. Ac eleni mae'n cael ei chyflwyno i unigolyn neu i fusnes sydd wedi arloesi, sydd yn mynd i fod yn ysbrydoliaeth i'r diwydiant. Drwy ddefnyddio cynlluniau arloesol, fel dwi'n deud, fydd yn cyfrannu at y nod o 0 net. Rwan, mae yna 3 ar y rhestr fer. Yr enw di Edward Bohm, dwi'n ffarmio yma yn Sychdyn Llanerfil yn Sir Drefaldwyn. Da ni'n ffarmio beef a defed. Yn 2012, gesyn ni arallgyfeirio. Un o'r pethau cyntaf oedd adeiladu'r felin wynt. Oedd hynna i sicrhau lleihau costa ni ar y ffarm. Adeilad som yr treiliwr anaerobic. Ar yr ochr y beef, da ni'n pesgu nhw off glaswellt a wedyn da ni di increasio y value o'r silage, y quality. Hynna yn galluogi ni i lleihau y dwysbwyd da ni'n dod fewn i'r ffarm. A'r sail hynny hefyd lleihau yn carbon ar y ffarm. My name's Ben Williams. This is a mixed farm which is great for the soil. We started direct drilling instead of ploughing in 2008. Scientists have worked out that we can sequester 8.9 tonnes a hectare a year of carbon into the soil. And that's about the same for direct drilling as for paddock grazing. I've done carbon footprint calculations. We've come up with a negative carbon footprint for the whole farm. Dylan Jones dwi. Da ni'n ffarmio 8 garacar yma'n Castellor, ffarm deuluol. Yn sylfaen i Castellor ydy cael bod yn hunan gynhaliol. Da ni yn darfod 500 o wartheg dim ond ar be' fydden ni dyfu ar y ffarm yn lle. Wel, da ni'n canolbwyntio ar gloi nitrogen yn y ddaear. Felly, da ni yn dwi ar porfeydd, da ni'n dyfu meillion coch yn bwysig iawn yma, pys wrth gwrs, a'r gaea yma, da ni'n mewn efo mwstad a letches. Dwi'n meddwl bod o wedi bod yn andros o bwysig cymryd y cama yma da ni wedi gwneud i gyrraedd net zero. Mwyn y genedlaeth nesaf, ffermwyr, mae'r cyfrifoldeb gynnon ni heddiw i greu diwydiant llywyrchus at y genedlaeth nesaf. Well, we have a winner, and llongyfarchiadau mawr felly. By'r safon yn hynod eichen i Mr Edward Vaughan, Sychdyn Llanerfil, Welsh. Llongyfarchiadau mawr. Diolch ymlaen, Edward. This is a farming enterprise with renewables, a wind turbine erected in 2014 and then an anaerobic digester in 2015. Planting of new hedges working towards sustainability and efficiency and export surplus electricity. Ie, dyma fo'r gŵr sy'n dathlu. Edward Vaughan, Sychdyn Llanerfil. Powys. Sut nes ti ymateb pan glywys ti'r cyhoeddiad, Ed? Wel, mae rai fi gyfadde o'n dipyn o sioc. Wrth gwrs, achos mae'n gymaint o fraint ac yn anrhydedd ennill. A cael gweld yr enillwyr yn y gorffennol. Ti'n mo be, o'n i'n gweld pawb bod y gwmpas di amaethwyr ddo ia heddiw yn edrych ac yn adnabod ac yn cofio'r enwa sydd ar hwn, achos maen nhw'n cynrychioli gymaint o wahanol bethau yn hanes diwydiant amaeth Cymru, dydyn? Wel, wrth gwrs, dyna be di'r teitl, a Brynhawn mae yna wahanol dibynnu ar y flwyddyn a'r teitl, so dyna di. Ac un lenni oedd net zero. Ie, a dipyn o her. Ydy be nath ysbrydoli di fynd ati i wneud yr hyn nes ti? Ac i'n atgoffa ni, beth yn union ti wedi wneud ar y ffarm? Wel, ffarm draddodadol ydy, mewn ffordd beef a defed, a wedyn da ni wedi arallgyfeirio, ac mae'r broses wedi bod yn un eitha hir dymor, ac obviously wan ydy'r gair o'r foment ydy carbon a net zero. A faint o ystyried, faint o bryder ydy hwnna i amaethwyr heddiw wrth feddwl am dosglwyddio'r diwydiant yma i ddwylo'r dyfodol, ynddo? Wel, yndi, mae'n bwysig, obviously, achos da ni o dan dylanwad yr llywodraeth a bethau. Felly, da ni eisiau pwysleisio, mae o'n cydweithiad o'r amgylchedd ac, obviously, creu bwyd i ni fel genedl. Ac oes na gynlluniau pellach rwan ar y ffarm?
Wel, wrth gwrs, mae yna targedau, a obviously, da chi gallu gwella a symud mlaen o hyd. Pwy sy'n dysbrydoli di? Pwy di dylanwad penna di bod arno ti? Wel, wrth gwrs, mae rhieni, nhw sydd yn rhoi y sylfaen i chi, felly, a ydych chi'n datblygu o hynny. So, dwi ddiolchgar iawn i gael y siawns i gallu wneud a o'i stamp y hyn. Rhieni a hefyd yr ardal, achos o'n i'n gweld Tom Tudor ac yn y blaen yma. Da chi gyd yn rhyw frawdoliaeth yn dydach chi, a gymaint o edmygedd o'ch gilydd hefyd, a chefnogaeth, dwi'n siŵr? Wel, wrth gwrs. Ynddi, mae'n golygu lot gweld enwedig, fel ydych chi'n dweud, Uncle Tom ar yr enw, ynddi. Ie. Pwy sy'n mynd i fy polisio hwn o'n Ted? Wel, ydych chi'n agno fo mar am wneud, dwi'n mynd Wel, chdi bi efo, ynddo. Ac fel dwi'n dweud, mae'r enwa arno fo, mae hwn yn dipyn o drysor, yn dydi? O, ynddi, mae'n anrhydedd yn mwyaf, ynddi. Wel, deud nes ti'r rhaglen o Sul, petai na fuddugoliaeth yn dod, illa ma... O, un y ddau, ie. Un y ddau, cwbl o beins, dydys di? Fi rhaid ty llun ddofn i'r pocedi. Wel, dallan mewn steil, mae'r gwaith caled wedi cael ei wobrio heddiw, yn dydi, a fel teulu, mae pawb yn llawen iawn yma. Llong gyfachedd o calonog i si. O, diolch yn iawn chi. A iawn ti. Yng nghanol y prif gylch ar hyn o bryd, i ni mwynhau y gemau tangyfrwy, gemau sy'n môr boblogaidd a chystadleuaeth sydd yn dynnu'r dorf bob blwyddyn. A Beth, mae yna gymaint o egni fan hyn, yn dysau? Oes, mae fe llawn cyffro. Sy'n dal beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae nhw'n fast and furious lan a lawr y cylch. Mae nhw'n athletwyr yn dyn nhw, rheini sydd yn marchogaeth a'r ceffylau hunain. Odyn, yn sicr. Mae nhw'n goffo mynd mor fast as sy'n phosib. Mae nhw lan a lawr off y ceffyl, ar y ceffyl, a wedyn bant â nhw to. Sy'n stop arnyn nhw. Pan ti'n gweld y gêm arbennig yma, achos mae yna sawl un, yr baneri sydd fan hyn, ie? Ie, a mae dipyn o sgil fan hyn, achos mae rhaid nhw'n ein siŵr bod y baneri yn mynd yn lle iawn. Yn amlwg, os maen nhw'n methu hwnna, falle bod nhw'n colli ras, achos mae'r pawb arall wedi paso nhw. I ni'n gweld y gwledydd i gyd yn gystadlu Cymru fyny ar hyn o bryd yn erbyn Lloegr. Mae dyn ni'r Unol Daleithiau, De Affrica, yr Alban, Iwerddon, Gogledd Iwerddon, ag yr Sir Nawdd hefyd a thîm sef Morgannwg. Ag unwaith eto, mae'r athletwyr yn anhygol yn dyn nhw. Odyn, maen nhw'n gret yn dyn nhw, a maen nhw'n amlwg yn mwynhau wrthi. Maen nhw'n joio bastraw y cyffylau a'r bobl sy'n reidio. A mae rai bod ti ddim â ofon chwaith? Na, sa'n ceri bod mae rai bod chi jyst yn mynd amdani fi'n ceri a ddim becsom sy'n y byd. Ond gyda hwn fi wastad yn edmygu, mae eisiau mynedd job arno ti i gael rheini mewn yn dysau. A mae'n sgil gallu cael y poni sefyll i aros yn ddigon parod fel bod chi'n gallu neud na fyd, achos mae'n gyw maen nhw mae'n neud o'n mynd yn ffast. Wel, wrth i'r ras yma ddod i ben, allwn ni weid mai yn y safle cynta, mae Iwerddon. Croeso cynnes nôl i chi i gylch y defed at ddosbarth yr wy'n enw Suffolk. Gwen, wel, 19 ohonyn nhw yn y cylch. Os, mae tipyn o fyma, mae waith byd blaen yn awr to. A tipyn o stŵn i waith y ragor, so mae'n faint mae pobl wedi clywed ohono ni, ond maen nhw moyn cael ei clywed, ydyn nhw? Oren, mae tipyn o stŵn yma. Oren, mae gwaith y blaen Peter i dod i nhw'n i gylch nawr, ond dewn ni weld beth eithaf, mae wedi cael panawn bach galed iawn, byddwn ni'n meddwl. Ond mae'r niferoedd i weld yn gyson ddalen ni yn y Suffolk, lle dros y blynyddoedd ni wedi gweld nhw falle'n lleihau, ond dyleni, mae'n i weld bod peter pethau newid, yn dyfa? Oes, mae tipyn mewn mynd nawr, maen nhw'n cryf, dwi'n mae safon ychel yma. Pob lle well un. So. Cael pan mae ti'n dechrau meddwl am nosado yn y fe ar spray tan ag ati, ti'n meddwl pwy liw fi'n mynd i fynd am, mae hwn yn gwrdd ffordd i dewis pwy lliw. Odi. Maen nhw gyd wedi mynd am tôn bach gwahanol, ond maen nhw gyd yn dangos mas yma. Mae bob bryd yn cael ei harddangos yn wahanol, ond dyr Suffolk, mae lot o waith yn y mewn o ran cael y lliw yn iawn. Lliw y glan, trymo'r glan, yn dyn yn dweud. Mae yna dipyn o grefft i gael nhw'n iawn ar y diwrnod. Oes, lot o gwaith paratoi iddyn nhw cyn dod fan hyn i'r sioe. Oes, ond na. Mae'r coesau yn llun di, a mae'r pen yn ddi iddyn nhw, so mae'n edrych yn dda. Ni wedi bod yn ffodus iawn fan hyn yn y sioe yn barod i ni gael arddangosfa anhygoel a dangos y diwydiant defed ar ei ore. A dyna beth yw bwrpas y sioe yma. Ffeinast y siop yn dyfa? Odi, mae'n pleser iawn. A i fod yn onest, mae'n neis i edrych fan hyn heddi, a mae lot o pobl ifanc yn y cylch yma hefyd. So mae'n pleser iawn i weld yna hefyd. A ni'n cael yn niweidio yn ddigon aml yn y wasg amdano ffermwyr yn niweidio'r blanet ag ati, ond fan hyn, i chi'n gweld popeth ar ei ore, a
fel mae'n digwydd, o ran ni fan hyn yng Nghymru, mae'r ffordd ni'n cynhyrchu cigoen gyda'r mwyaf cynaliadwy yn y byd, y dylai fod yn browd iawn o hynny. O, dyn, dylai fod browd iawn yn gilydd, odyn. Na, mae'n braf i fod mewn y sioe, a mae siwgr y pobl yma, mae pawb sy'n cymdeithasu a cael peint bach a mwynhau. Odyn, yn bwysig iawn, odyn. Fi'n credu fi sawl un o'r rhain yn hapus iawn i gael peint bach ar ôl y cysadlu. Mae'n gwaith galed, ydw? Mae'n gwaith galed, maen nhw'n dala nhw'n mynd in, odyn. Ac bod wedi bod yn bwrw ychydig, mae dal wedi bod yn glos, yn dwi? Odi, mae dal yn glos, ond mae wedi agor mas nawr, mae bach hael yn ddod ato ni. Odi. Pawb yn croesawu'r hael yn ddios fan hyn yn y sioe. Llynedd, o'n i'n cwyno bod i'r hydwyn, ond nawr o'n i'n cwyno bod y glaw, ni byth yn hapus. Na, dyn ni byth yn hapus fel ffermwyr, yn i fi. Reit, wel os nawn ni gael cipolwg sydyn ar hyd y rhestre. Bob un ohonyn nhw yn bleser i gweld nhw. A thra bod y beiriad yn mynd trwy bethau, fe gewn ni hoi fach o gylchadefed. Byddwn ni nôl i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn hwyrach mlaen. Mae'r hael allan boes, a dwi'n mwynhau fy hun lawr yn ardal y Merlod, wel y Shetlands yn benodol, ac Anwen Francis sy'n gwybod lot fawr mwy na fi am y Shetlands. Ydych chi'n iawn ebyn hyn? O, diolch. Dwi'n bach chi'n nyrfys wan. Fi'n teimlo ngalon i'n raso nawr. A fi'n amharu ar eich nyrfs chi fan hyn wan. Mae'n iawn. Dwy yn y cylch ar y funud yn cael ei berniadu. Ie, a dwy wannol fath o gaseg hefyd. Felly mae'n dibynnu beth mae'r beirniad yn lico. Mae wedi dod o Lockerbie yn yr Alban. Sa'n siŵr am beth mae'n lico, ond gawn ni weld, all unrhyw'n fynd â hi. Sa chi'n berniadu, be fysa chi'n chwilio amdan mewn Shetland berffaith delfrydol? Wel, dwi'n credu bod y ffordd nhw'n ymddwyn yn bwysig. Dwi'n licio gallu gweld beth mae'r poni'n neud. Os mae'r poni lan yr awyr am fwy o'r amser, chi ffili beirniadu'n iawn. Ond rhywbeth traddodiadol, maen nhw'n goffod digon o le'r galon, digon o le'r ysgyfaint i wneud job. Mae eisiau jobyn arno nhw, i gario rhywun, maen nhw fod yn gryf, a maen nhw fod yn cluster bach twt, lliged, yn deudi, a os ydych chi'n torri nhw'n hanner, ar nhw'n ôl da'i gilydd, bydden nhw fel un. Right. A mae'n bwysig gweld siap y poni, so o'r cluster, i'r canol, i'r cynffon, a bod nhw gyd mewn cydbwysedd. Iawn, gan i'n sylwi hefyd, mae'n lot o wahanol liwiau. Mae'n nhw gyd yr un bryd, ond allan o fod unrhyw liw. Gan ei gwahaniaeth os na liw poblogedd? Di oedd y lliw blynydde nhw, am sychreies i gyda'r cyffylem, so ni'n 19. Di oedd yn y cylch cysadlu, a bydde rhyw 20 yn bob dosbarth. Yr un miniature Black Beauty. Teip o beth, ie. A erbyn hyn, mae bob lliw, felly mae rhai beirniad, mae well dyn nhw lliw di a gwyn, sef y piebald, neu brown a gwyn, skewbald, neu rhai jyst yn mynd am un lliw traddodiadol. A mae'n niferoedd uchel iawn mwy nag erioed ar rwy'n yn dweud? Os, achos ni wedi bod yn dangos cyffylau eriod yn dyfe, a wydd 20 mlynedd nôl, oedd y cylch cysadlu'n llawn, a wedyn bydd yna rhyw dip, a wedyn gyda ni'r Covid a'r pandemig a'r cyfnod clo, a niferoedd yn gostwng. Ond heddi, agores i'r catalog, a o'n i wrth yn fodd i weld bod cyment ma o bob ardal ym Mhrydain a Chymru. Mae 6 gen ti mae gychwyn. Na 6 dy fi, fi'n cadw sioe i fynd. Na 6, so dwy'n yr ysbarth ma, a wedyn mae'r gasig yr ebol dy fi i ddilyn. Pam bod na gymaint o boblogrwydd te, a pam bod nhw mor llwyddiannus, maen nhw'n rhywbeth i'r plant neu rhywbeth i bawb? Mae'r poni Shetland ar gyfer pob oedran, ond yn enwedig plant yn dyfe, achos maen nhw'n hawdd i trin. Mae pobl yn gweud bod nhw'n gallu bod yn styfnig, bod nhw'n gallu bod cymaint o gymeriad nhw, a mae cymeriad nhw, na pam filgo nhw, achos maen nhw mor wahanol. I ni'n trin nhw fel cyffylau raso, maen nhw'n gorfod bihafio, maen nhw'n gorfod, os dwi'n mynd mas o'r ca, maen nhw'n gorfod yn trin ni fel dwi'n trin nhw, yn deudi gyda pharch. A dwi'n credu bod y ffordd mae pobl yn ymddwyn yn codi nhw nawr wedi newid falle tamed hefyd ar gyfer i marchogaeth, felly mae pwrpas gyda nhw. Ie, nollol. A dwi'n iawn i ddweud bod yna lwyddiant llynedd oedd y Shetland yn gath y gilwobr yn y prif gylch yn y prif bencampwriaeth? Falle, nes i ddim dilyn hynny llynedd, ond working hunter ni'n neud llynedd, felly ar dydd Iau. A ers i'r ferch gael damwain ar ei chefen, ni di roi'r gorau'r working hunter my tro a chanolbwyntio ar y ponis Shetland. Llai o ffordd i ddisgyn off ar ein. Lot llai o ffordd. Se'n siwtio fi falle. Weithio bod y ferch yn o'n gwrando, achos mae eisiau merle, nain o hain mae'n ffansio dwi'n meddwl. Ond bu rhaid i gael, bu rhaid i brynu ni ddi. Ti'n meddwl mwyn i weld Anwen Francis yn y prif gylch diwedd o wythnos efo un o'r Shetlands ma? Bydden ni lico, sa'n gwybod, bydden ni lico. Ni wedi dod fel teulu, ni wedi dod i enjoyo, a beth sy'n mynd i ddigwydd na fe, sy'n mot. Joio sy'n bwysica, ond mae cael gwobr yn help yn diolch. Bydde fe'n lyflu, bydde. Croeso ni bopeth. Ie. Diolch am y sgwrs. Croeso. Mae'r gres yn codi ar hyd y maes ac yn codi fan hyn ynghylch y defyd hefyd gyda dosbarth yr Wyn Suffolk Menyw.
Wel nawr te, Gwen. Mae pethau yn poethi mewn dwi. Odi, Mae'r mae'n llinell dwymo fe. yma yn werth i weld, ond ar ben hynny, dwi'n meddwl bod y canlyniad yn mynd i fod yn go agos nawr. Odyn, maen nhw'n bwyty gor a dod i penderfyniad. Yn gyntaf ar hyn o bryd, yr enw cyfarwydd, y wyneb cyfarwydd, David Jones, Frongoi Ceredigion, a wedyn John Griffiths hir Sirgar yn ail. Y Cardis yn erbyn Sirgar. Ie, ond mae'n dod ôl i Gymru, so neb sy'n bwysig. A wedyn si Ben Bron, drydydd wedyn. Gareth Roberts, Gareth Jones, sorry, Robertson Hall. Yn si Benfro. Wel, yn ôl John Hir, yr un sy'n ail, a dwi'n credu'r gŵr byrheddig yma. Wedodd y thai bod hon wedi cael ei magu fel o'n swci. Wel, wedyn ni jobyn dda iawn. Nicen i wybod siwr bod fe yn magu o'n swci fe, achos mae hwnna'n werth i weld os da o'n swci o di. So, o'n swci fi'n edrych fel yno. Na, fy'n eich chwaith. Ond wedodd dim ond cael y chal o ddi, fe nath achub i yn 2 diwrnod o da. Mae wedi cael ei magu fel o'n swci ers hynny, so ware teg iddo fe. Wedyn ni falle bod wedi bod byw yn y tîr efo fe falle. Falle fi, yn y parlwr. Yn y parlwr, ie. Ond David Jones yw'r brenin ar hyn o bryd gyda'r oen fenw yma. Cawn weld os bydd y beirniad yn newid i benderfyniad. Yn amlwg, mae David Jones wedi cael blynyddoedd da yn dangos yn dweud. Mae wedi bod yn y breg o blaen, odi. Wedi ennill pencampwriaeth y Suffolks 2 waith yn ylynol y 2 flynedd diwetha yma. A dwi'n credu bod yr efannau yn nwylo'r Stewart. Ie, David sy'n mynd â hi. Ware teg i fe, ware teg. Da iawn iddo fe. Yn dipyn o gamp yn dweud barhau gyrraedd y brig. Odi, mae siŵr yn teimlad da iawn i fe. Yr holl gwaith paratoi sy'n mynd mewn i ni nhw. Achos pam ti'n cyrraedd y brig, un ffordd sydd i fynd wedyn, yfe? Ie. Ond mae David yn parhau ar y brig. Odi, ware teg i fe. Odi, glei. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Gwen. David, llongyfarchiadau mowr iawn. Da iawn i ti. Ti'n, beth ti'n neud yr holl rifannau yma da, clysau? Mae rhywun yn gwybod bod yn fysi iawn yn cynhau nhw? Wel, mae rai treol cadw nhw'n iachsu nhw. Da, hapus hwnna? Hapus iawn. Wel, mae'n gi yn y llofod yn 2014. Mae'n mas o'r gwad iawn. Ydy. A mae rai fi gael sgwrs gyda'r dyn sydd dros nesau ti hefyd. Wel, John Hir. Llongyfarchiadau. Da iawn. Ie, o, yn y wir de. O'n swci o'n? Ie, yn anffodus, gollon ni mam. Just cwpl o ddwrnodau ar ôl cael rôn bach un mas, so do. O'n y botel o'n. Wel, ti'n dipyn o gamster der ar o'n swci os mae hon yn achos mae'n edrych y werth i gweld. Y wraig yw'r camster, i fod yn deg. Mae rhaid rhoi clod i llunos. Bendan. A hefyd, mae dy rieni'n gwylio rhaglen gytre. Oedden gobeithio. Bydd yn brod iawn o weld ti, yn neud yn dda. Da iawn ti. Exhibit number 442.
Gwobr bwysig arall mae'r Gymdeithas Amaethyddol yn ei chyflwyno'n flynyddol ydy gwobr Dr Emrys Evans ac eleni. Mae hi'n cael ei gwobrio un sydd yn gwella da byw yn enetig ar enillydd eleni ydy Charles George o Gasblaid, Sir Benfro. Fy enw i Charles George, fi'n ffarmo fan hyn yn Brynhyfryd yn Sir Benfro. Ffarmo gyda fy mrawd i, James, gyda fy mam a dad fi a aunty uncle fi. O'n i wastad gyda diddordeb yn ffarmo, pan o'n i'n ifanc falle nes i dilyn mwy llwybr academig, a wedyn pan ddes i nôl o brifysgol, nes i benderfynu i cymryd dros y ffarm, a 9 mlynedd ers ni, sa'n edrych nôl gyda unrhyw dyfariad. Oedd wastad diddordeb gyda fi mewn genetics a brido a pethau fel na. So nes i cymryd amser wedyn i edrych pa fath o deirw bydd yn swto'r system yma. Oedd tata mam gi fi Colin a Nia George, nhw'n angerddol iawn beth i brido, o'n nhw'n eitha amlwg yn y maes, oedd pobl yn gwybod nhw dros y byd i gyd. Felly, chmod, ni fel teulu wedi elwa o, chmod, foresight nhw mewn ffordd o ran brido. A heddi mae biches wedi manteisio o genedlaethau sydd wedi bod. Pan clywes i, o'n i'n amlwg o'n i'n falch iawn. Mewn ffordd mae'n neis cael rhyw fath o cydnabyddiaeth mewn ffordd o'r holl waith galed. Dim ond jyst fi'n neud, ond y ffarm yn gyffredinol, y teulu, felly mae'n neis iawn. Bydd dathlu, Fi'n meddwl bod yn pwysig iawn i wneud bach o joio yn y sioe, ynddo fe? Gwn i meddwl lenni falle gai cwbl o peints. Wel, Charles, George, llongyfarchiadau calonog. Diolch yn fawr. Beth mae'r anrhydedd yma yn ei olygu i ti? Mae'n teimlad anhygoel, mae'n fraint ac yn rydych i ennill gwobr fel hyn, dwi'n falch iawn. A beth am y gwaith ti wedi wneud ar y ffarm felly? Beth oedd yn dy yrru di i wneud y gwaith arbennig ti wedi wneud yn eneteg efo'r da byw? Mae'n bwysig i ni bod, mae lot o trafodaeth yn y fiches o genetics a teuluoedd da. So mae'n bwysig i ni bod ni yn treul brido da sef yn o safon, achos maen nhw'n mynd i roi mwy o lath, maen nhw'n bod fwy cynhyrchiol, a mae'n helpu mewn ffordd amgylcheddol hefyd. A hynny'n bwysig. Mae'n bwysig am. Iawn i ti, dwi'n siŵr, fel i bawb arall. Felly o fan hyn wedyn, wrth edrych ymlaen, beth yw'r datblygiadau pellach? Lle mae'r daith yma mynd ymlaen felly? Fi'n meddwl byddwn ni'n cadw'r un faint o dan, falle jyst treul gwella y genetics sydd o fewn y fiches yn barod a treul cael treul magu da sydd yn fwy effeithlon. Pa mor gymleth ydy hwnna i reoli y genetics? Mae'n gymleth iawn. Mae'n pwysig bod ni yn brido wrth sydd yn da gore. Mae'n pwysig bod ni yn dewis teirw gore sydd yn addas i'r system a un fiches ni. A pwy sy'n dy arwain di, neu sy'n wedi dy arwain di? Ti'n ffermwyr ifanc? Pwy di'r dylanwadau di bod arna ti? Wel, mae tad oncl fi'n eitha keen o ran genetics, a oedd fy natgi a mam gi fi yn keen hefyd o ran pedigree Holsteins. So, mae'n bendant yn y teulu. Felly oedd na ddewis i ti yn fachgen bach, ti'n modd i bagyddeiriad oedd o ti am fynd? Ges i ddewis, ond meddwl ffarmo a cadw Holsteins da godro wastad yn fy ngwad. Mae'n amlwg. Ond pryd nes di'r penderfyniad, dyma dwi eisiau gwneud, a dwi eisiau gwneud gwahaniaeth i bethau hefyd wrth fod yn y maes arbennig yma? O'n i'n gweld y ffordd oedd y diwydiant yn mynd, a ni'n gwybod faint mor bwysig yw i treul magu da o safon. So siwr fod pan nes i gadw si prifysgol, nes i cymryd dros dewisiadau genetics, a fi wedi mynd wneud ers ni. Os rhaid wrth addysg prifysgol felly mwyn cyflawni'r math o beth wyt ti wedi wneud? Sa'n credu, na. Nes i mathemateg yn prifysgol. Os yn byd i wneud yn gweld bod mas yn rhywfaint o help? Na, licen i weid bod ond sa'n credu bod e. Na. Felly, mae hwnna'n ddiddorol, dydy faint o
beth ar wy'n dysgu, a faint o reddf ffarmwr sydd yna, ti'n modd? Ie, falle, ie. So, ie, popeth, fi'n just lico da. Chwy'n wastad wedi gwneud fel bannu stoc, a mae keen interest fi o ran pedigrees a dewis teirw bethau, so ie, na siwt nes i dod i fewn ag A pha mor bwysig ydy'r lle yma ar y chlysur arbennig yma yn y sioe? Mae'n mor bwysig i fi, mae'n mor bwysig i bawb yn diwydiant amaethyddol. Mae'n bwysig, chwod, hwn yw'r prif event y flwyddyn i dros Gymru, a mae'n bwysig iawn bod y sioe yn cadw fynd o nerth i nerth. Ydy. Dathlu felly? Siwr fod dathlu hyn o, ie, cwbl o beins, a gawn ni weld sy'n eithi. Arfewchog, bod mwynhau'r dathlu a llongyfarchiadau calonau gys i Charles. Da iawn. Diolch fawr eto. Da iawn. Sut ydych chi erbyn hyn? Da ni'n dda iawn yma yng nghanolfan gneifio Meirion. Da ni'n gwylio'r cneifio masnachol agored ar hyn o bryd, ac mae'n gystadleuaeth ddifyr dros ben. Yn anffodus, Frederick Bonestro ddim ar gael ar stondin 1 wedi anafu goes. Mae o'n y gynulleidfa yn gwylio'n eiddgar. Ar 2 felly o Loegr, mae Angela Pearson. Ar 3, Emlyn Roberts yng Nghymydog i o Gymru, wrth gwrs. Ar 3, ar 4, Richard Hill o Gymru wedyn. Elfed Jackson ar stondin 5. A draw yn y pen draw, Dai Thomas o Gymru. Maen nhw ar y ddafad dwytha rwan, rai ohonyn nhw. A pwy fysa chi'n meddwl fydda'r cynta i gyrraedd y ddafad dwytha? Wel, neb arall, ond Elfed Jackson. Ond ar hyn o bryd, da ni cael golwg ar y ferch o rygbi sydd yn teithio yn heledd ar hyd y sioia yn cystadlu gyda'r gwelleiddia. A mae hefyd wedi dysgu, achos i diddordeb i siarad Cymraeg erbyn hyn hefyd. Mae'n ddynas hollol wych chwarae teg iddi, a da ni wrth yn bodd yn gweld hi yn dod rownd y sioia bach o wlad yn ogystal ac yma yn y sioe fawr. Dai Thomas fan hyn yn mynd ar y stodiau hirio na ar hyd y cefn rwan, yn defnyddio'r llaw chwith i gynnal y gwlad. Ac wedyn, fan hyn da ni'n gwylio Richard Hill. Richard Hill yn ta mynd rownd y gornel na rwan, fawr iawn rhwng y ddau o'n nhw. Mi sylwch chi ar y gwelleibia, mae gwelleibia hirio yn y fan ar rwan, 7 modfedd. Mae'r un am byta'r y gwlad yma ac yn gyflym iawn. Cymydog i mi fan hyn wedyn, Elfed Roberts, esgyrr gawr y fan hyn yn dod o draddodiad teuluol mawr o gneifwyr, Roswyn Roberts a Trevor Roberts, esgyrr gawr hefyd yn cystadlu dros y blynyddoedd yma ac yn gyfranwyr mawr i'r sector wlad. Ond bod bynnag, da ni'n troi at Elfed Jackson y fan hyn. Mae yna rhyw ger arall yn perthyn i'r bachgen yma, a mae wedi troi 60 oed yn bellach, a pan bod o'n 60 a thynta, efo Andy Weir ati i dorri record am faint o ddefed gneifwyd mewn 9 awr, sef 330. Angela Pearson yn gwneud yr symudiad cymles na rwan, fe da ni'n gael o'r tansail o dan pen ôl y ddafad, ond tra bo hitha yn dal ar ei ail ddafad, mae Elfed Jackson yn mynd lawr yr ochr ddwytha, yr goes ddwytha, o'r drydedd ar ddafad ddwytha, mae'n diannu. Mae'n eithriadol o gyflym chwarae teg iddo fo. Ac mae o'n genedlaetholwr o fri ac wrth i bodd yn cynrychioli Cymru mewn cystadleuaeth ryngwladol agored fel mae hon. A dyn ni'n edrych ymlaen i weld a fydd o wedi gwneud digon siŵr o fod y bydd o i fynd ymlaen i'r rownd gynderfynol. Mi gath o lwyddiant fyny yn yr Alban yn yr gwelleiddia aur pan ddoth o'n drydydd ar y cyd a Gareth Owen Cwmcloch. Dyna fo, Elfed Jackson yn cwblhau'r das gyntaf fanna. Llongyfarchiadau mawr iddo fo. Pencampwriaeth y Suffolk Gwrwaidd sy'n mynd a'n sylw ni nawr yn Cylch y Defed. Gwen, 2 yn y ras. Mae dan ni'r Cymro, John Griffiths i hir, gyda'r o'n hwrdd a wedyn yr hwrdd hynach wedyn o'r Alban. O deulu'r Ingrams o'r Alban yn erbyn y Cymro. Lle mae'n mynd, Gwen? Wel, mae'r dewis mynd i fod yn galed iawn, fydden ni'n meddwl. Ie, gwrdd ateb yna gwleidyddol, ond dys ni'n gwrdd gwleidydd yn dy fe, ond na, ble ti'n meddwl? Wel, bydden neis bod yn dod nôl i Gymru fe, ond na, mae'r safon yn ddoen dda, A na bwer yn yr un fan hyn os yr un yr hwrdd hynach ma? Os, mae stamp yn ni, mae stamp yn fe. Hwn wedi ennill i ddosbarth yn sioe'r ucheldir o deulu'r Ingrams. Maen nhw wastad yn neud yn dda iawn gyda'r Charolais, y Suffolks, popeth maen nhw'n gwneud y safon, ond mae'r Cymro yn gwybod am y troi stoc mas hefyd. Odi, mae'n disgleirio fyna, mae'n tynnu sylw Peter. Dwi'n siŵr bod nhw'n mynd i cymeryd i amser i wneud y penderfyniad yma. John Griffiths i hir wedi bod wrthi ers blynyddoedd gyda'r Suffolk, yn driw i'r bryd ers y cychwyn, fe a'r teulu cyfan. Y beiriad yn pendroni. Mae'r ffon yn ei lawe. Dwi'n meddwl bod yn mynd i fod yn hir. Mae'n mynd am yr
Hwrdd hynach. Mynd i'r Alban. Na fe, yr boen i ddim. Llongyfarchiadau mowr iawn I deulu'r Ingrams. Well, congratulations. Llongyfarchiadau. Can you say that? No. I'll try again. You'll be fluent by the end of the week. I'll try. You keep saying it and I'll try and pronounce it again. Yeah, exactly. Everybody at the Team Ingram are quite busy this week. Very, yeah. We've got 3 different breeds, so yeah, it's quite full on. Yeah. Well, llongyfarchiadau mawr. Thank you very much. Diolch. Nesa, pencampwriaeth y beef unigol. Pencampwriaeth wedi mynd i'r fuwch Limousin. A dyna ni I chi, bod yn dewis ar tarw Charolais. Y lims a'r Charolais fy'n rheoli hon am ddegawd gyfa. Dyna ni, yr heifer Limousin sydd wedi mynd â hi. Ond yn y 5 mlynedd ddwytha, mae wedi bod dipyn mwy agored. Y Lincoln Red. Tarw Henffordd. Mae wedi mynd am y cemento. Ie wir, y filch blond wedi mynd â hi.
Wel, un o'r golygfeydd gorau welwch chi ar Prynhawn Llun y sioe fawr ydy prif bencampwriedd y gwartheg beef. A John Phillips o Gaerfyrddin, Abergwili de, dy fe? Abergwili nawr, ie. Bod yn fanwl gywir sy'n gyda fi'n gwmni. John, mae'n hen edrych blaen at hon yn does? O, hwn yn bendeg cledwrnod, yna fe. Popeth gweithgareddau bora mae gyd wedi bod. A hwn yw'r uchafbwynt y dydd. A wy'n gwybod bod chi hefyd wedi cael cyfle i wylio tipyn o'r cystadlu bore yma. Beth ydych chi'n feddwl o'r safon eleni? O, safon dda iawn a'r rhif yn dda hefyd. Mae'n dyn fe rhif y gwartheg. Un y gwartheg limos o chi, John? Na fydd o'n un dyfe, ie. Wedi dangos ma nifer o flynyddo, ond wedi gadael i'n mellach. Wedi cael cryn lwyddiant yma yn y sioe hefyd? Wel, lan a lawr os ydyn nhw'n dyfe. Dyna beth yw cystadlu, dyfe? Na beth yw cystadlu, ie. O, wedi gwerthu'r fiches erbyn hyn, felly yn mwynhau ymddeoliad, John? Mwynhau odyn, a dal yn dal a diddordeb yn dyfe. Cael gweld beth sy'n ymlaen. Wel, mae'n braf i fi gael eich arbenigedd yma da fi heddi ar gyfer y brif bencampwriaeth yma, John. Ie, edrych mlaen. A dim just ni chwaith, John, sydd yn edrych mlaen i ni'n edrych o gwmpas y cylch. Mae yna filoedd o bobl wedi ymgynnull. Drychwch ar y diddordeb. Tyrfa dda, mae iawn yn se. Dangos bod yr anifeiliaid yn bwysig yn y sioe hyd yna. Yn union, ac i ni'n gweld y gwartheg bob un wrth gwrs wedi ennill i bryd bore yma. Maen nhw gyd yn bencampwyr a wedi dod yma nawr i'r cylch unwaith eto i trial ennill prif bencampwriaeth y gwartheg beef. A gair am y beirniad Owain Llyr sydd dan i'r rythyn, oeddech chi'n nabod? Ie, wel, odw'n nabod e weld ar hyd yr marchnadodd yn dyfe. Bachgen amlwg iawn yn y byd y beef. A wedi bod yn dangos unan wrth gwrs yn dyfe, yn y gyfennol. Ond bydd yn gwybod beth mae'n neud yn dyfe. Sim dwy waith amdani. Mae'n arbenigwr yn y maes, mae'n prynu, mae'n gwerthu, mae'n allforio, mae'n mewnforio, mae'n deall y gêm ac yn y gêm bob dydd. Mae'n gwybod yn iawn beth sydd angen. A rhywun fel as eisiau nhw chi'n dyfe. Rhywun sy'n gwybod ar llaw gwlad yr achos ochr masnachol o'r beth. A'r dyfodol hefyd yn dyfe? Yn gywir, ie. Ond i ni'n gweld nawr y gwartheg i gyd wedi cerdded o gwmpas unwaith, wedi cael cyfle i fynd o gwmpas y cylch. A maen nhw'n werth i'w gweld. A braf gweld gymaint o wartheg yma a thoi. Yn gywir, ie. Mae'r menwod wedi dod i'r brig lenni yn llawer i bryd. Dim dwywaith amdani. I fryd ag wedi gwir. Yn debyg i llynedd, wrth gwrs yn dyfe, efo'r fiwch blond yn cipio'r brif bencampwriaeth llynedd. Ie. Ac wedi gwir edrych rawn sy'n llawer o deirw allan yn y gylch o gwbl. Mae yna darw da gan y Henffordd a mae yna glamp o darw gan y Burgor hefyd. Tarw neis iawn iawn. Ond dyma ni yr anifel cynta yn dod at y beirniad Owain Llyr. Yr heffer o Langybi. Ger Llambed. Berchen i Eirian Lewis. Mae hon yn fiwch neis iawn. Mae'n heffer. Beth i'n gweld un y shed gynnau. Mae'n dim ond wedi bod yn siw Llambed cyn dod man hyn. Bydde Eirian a wedi dod i'r brig man hyn eddi. A mae'n still fiwch Gymraeg ddi a dwi wedi weld y sbylog wedi gwir. Cytuno, da chi yna rifed da o wartheg dion yn y sioe eleni. Felly oedd dod i'r brig yn dipyn o gamp. Dipyn o gamp ag wedi gwir oedd. Sefyll neu lliol, mae'n anrwydd Kevin yn straight. Wrth i ni weld Owain yn mynd at y gwaith. Mae'n cael ei rwylo arnyn nhw. Cael golwg ar bob un o'r anifeiliaid. Yn camu nôl yn arsylwi. Ac yna ond yn fyw reit special hon. Dal yn ifanc, mae'n rhaid i gofio mae heffer o un y gywir. Edrych ar y pen hefyd i gael pen sy'n dangos y bryd yn fe. Hwnnw sy'n pan bod anifel yn dod mewn i'r cylch i gwerthu y pen chi'n gweld gynta. A mae hwnnw wedi ddilwch chi. A fel wedodd Owain, mae'n chwilio am esiampl da o'r bryd. O'r bryd. Bron iawn, rhywbeth allech chi roed tynnu lun a roed ar glawr y cylchgrawn y rhifi nesaf chymod y gwrthgybeithaf. Ie. A yn sicr, i ni wedi cael hynna. Pob bryd a'r unweddau unan gyda gen i. Dyna'r peth. Ond i ni wedi cael hynna'n sicr gan y heffer fi yma, John.
Ond dwi'n lwco'r tarw nesaf yma. Mae rai fi wedi, oedd hwn yn un o'r dosbarthiadau cyntaf heddi yn y cylch, yn dosbarthiadau'r Henffordd. A mae rai cyfadde, mae'r tarw yma yn arbennig iawn iawn. Y teulu bywed sydd wedi ei fagu Solpol Trailblazer. Beth am hwn, John? Wedi bod yn bencampwr yn nifer o sioe leni barod na nhw. Do, mae e wedi. Mae'r bryd Henffordd yn dod yn amlwg iawn yn y byd masnachol ar hyn o bryd. Ydy, mae e. Mae'n fryd aml y bwrpas. Wel, mae'n gweithio i'r ddwy job. Neis i weld y brydiau cynhenid mae'n dod lan erbyn yr brydiau cyfandirol, nhw e? Yn union. Mae hwn yn darw werth chweil, mae rai fi wedi. Dwi'n lwco hwn yn fawr. Enillodd e ddosbarth cystadleuol iawn. A fel o'n i'n sôn yn gynharach, dos am lot o deirw yn y bencampwriaeth. Mae Lenny digwydd bod. Mae rhai sydd yma, maen nhw werth i gweld. O'r bryd wedi altro lot, John, dros y blynyddoedd. Odi, mae e. Biodd y byd yn fach iawn ar blynyddoedd mawr yn ôl, a wedyn dethon nhw mewn ar genetics o Canada, eithon nhw lan yn uchel iawn ac yn gil, a nawr maen nhw wedi dod nôl lawr a dillad dannu allan. Sydd beth mae'r farchnad yn gofyn amdano nhw ar hyn o bryd? Yn union. A mae'r Machnador yn licio clywed y stori am bryd cynhenid yn byw yn weddol resymol off borfa cyn y galla. Yn union. Mae'r diwydiad yn symud fwy i'r cyfeiriad yna, sy'n beth da dwi'n meddwl. Ond am darw. Symud yn dda. Corff cryf. O'i bwysau, mae'n symud yn dda iawn. Mae e. Ac i ni symud ymlaen at y gwartheg Charolais. A hon yn fywch reit special fyd. Mae yn. Yn magu'r llo yn dda. A'n bictwr o dreisiad yn ddi. Sean Mitchell yn arwen. Hairstone Rapunzel yw enw hon. A hon eto wedi cael haf llwyddiannus. Ydy, lan a lawr y wlad yn ddi. Beth sy'n neud y fywch ma mor arbennig, John? Wel, mae'n edrych yn ffren, mae'n neis i weld, pan fo chi'n gweld buwch a llo sy'n chwti, chi'n licio gweld bod y llo ni'n da hefyd, achos na beth mae'r buwch yn neud, yn fe? Yn union. So mae'r par yn mewn i'r peth, dim ond y buwch hunan. Mae gymaint o waith yn mynd yn does i gael nhw i'r pwynt yma. Mae'n anhygoel. A dyw e ddim yn... A dim jyst y buwch ond y llo. Ie, a dyw e ddim yn o faint ydy. Na, gyw, na. Ond unwaith eto, neu siampl, wel, arbennig o'r bryd. Mae rhaid dweud ar clistiau mawr na. Ie. Mae yn fywch bert, yn fywch hardd iawn. Mae'n tynnu sylwch un o ddi. Ydy, mae yn. A drychwch ar y diddordeb sydd o amgylch cylch y gwartheg ar hyn o bryd. Mae'r lle dan i sang. Sy'n gret i weld. Mae'r hael wedi yna mas, just ar yr amser iawn, yn di. I ddangos o'r ei gorau. Gwenu ar y cyfiawn. Ond mae yna dipyn o ffordd i fynd, wrth gwrs, yn y gystadleuaeth yma. Oes. Mae yna lot o waith o flan y beirniad o Waun Llyr. Felly am y tro, John, aroswch dani, ddod i'n ôl am fwy o sylwebu a chystadlu yn y man. Croeso nôl i chi i gylch y defed. Chwilio am frenhines y Suffolks mae'r beirniad ar hyn o bryd ym Mhencampwriaeth benywaidd y Suffolk. Gwen, mae da ni amrywiaeth yma. Fi'n credu bod y penderfyniad yn mynd i fod gyda ni'n go handi. Fi'n credu falle bod e wedi gwneud i. Ydy, mae wedi gwneud y penderfyniad. David Jones, Fyrongoi, Ceredigion yn cipio'r wobr gyda'r ddafad anhygol. Mae'n ddafad bwerus yn dwi. Ydy. Chwarae teg i David. David, gair fach sydyn iawn. Hapus? Hapus iawn. Wrth gwrs ni. A ti wedi gwneud yn dda iawn gyda'r defed blwyddyn ers blynyddoedd? Wel, ai. Mae sawl blwyddyn bach i bod nawr, so. Ond cipio'r braw bach. Nes ti siŵr bod ti'n mynd ar un orau mas? Wel, mae'n trial. Da iawn ti. Diolch yn fawr. Croeso nôl i brif bencampwriaeth y gwartheg biff ar Prynhawn Llun y Sioe Fawr. Ac i ni yn edrych ar y beirniad o Waun Llyr yn mynd drwy waith ac yn symud mlaen at y bryd nesaf sydd o'i flanau
y fiwch blond. A John Phillips o Abergwili erbyn hyn sydd da fi'n gwmni. Ac John, mae hon yn fiwch, wel, yn fiwch heleth. Mae'n glamp o fiwch hon, yn dwi. Fiwch neis diol. Dyw'r bryd ddim fel sef wedi gytio fel ni yn wlad hyn, fel o'n i'n meddwl pan dath y bryd i mewn gynta. Ond maen nhw wedi datblygu a mae hon yn fiwch andros o fiwch, ynddi. Pan chi'n meddwl bod i ddim wedi cydio fel o'ch chi disgwyl? Dwi ddim yn gwybod y gwir. Dath hi mewn rhywun pryd ar Limousin yn dyfa ar Charlie. Mae'r ddoi fryd ni fel sy'n wedi cymryd at yr ffermwyr wedi cymryd at rheini'n edrach na'r blond. Y fiwch blond wrth gwrs, y glamp o fiwch blond yn illodd y bryd bencampwriaeth yma llynedd. Yn wir. Yw hon yn mynd i barhau ar llwyddiant eleni, yw i cystal biwch, yw i ddigon da. Well, ni fyd o gweud, fe? Na, mae'n ddigon da, sy'n dwy waith am hynny. Ond mae'r llo sydd ei hefyd, John, yn werth. Ydy, mae fiwch hidiog yn hyd da, ydy. Ydy. A gwarthiar ei ôl hefyd. Ac yn symud yn slick iawn. Ydy. A'r llo bach yn dangos hunan wedyn yn dda iawn. Ydy. Mae'n ei gwaith da i fagiau. A Penwen rhywun. To heffer felly bydd yn ôl yn yr sioe blwyddyn nesaf. Yn union. A nawr te. John, mae edrych chi siarad nawr. Pwy sydd da di? Biwch wrth Robert a Jean Graham o Lan a Fwys Stirling yn yr Alban. Wedi bod yn llwyddiannus iawn. Lenny wedi ennill yr Great Highland Show a oedd hi'n East Bencampwr yn y Great Yorkshire. Graham's Roof yw enw hon. Ie. Mae werth i gweld. Teulu Grahams a busnes llaeth mawr iawn gyda nhw yn yr Alban. Cadw llawer o Robert a Jean rai hynach o'r teulu yn cadw'r Limousin. So wedi'n gwneud yn dda ar hyd y blynydde. Beth sy'n mor arbennig am hon fel hon fiwch allan o fiwch o Ffrainc, mae ddi. A da fe sy'n ddiddorol i hon i fod i'n pôl, does dim cyrnau gyda'i. Dwi'n gweld. Mae'r bryd yn mynd tuag atw nhw beth, ond llai o waith i'r ffarmwr yn dyfa i dynnu'r corn o wrth y llo bach. A ni'n cael gweld fyna nawr yn union yn ei chyd-destun pa mor fawr yw i fel biwch, achos... Yn gywir. Dyw Jean ddim yn ddynes fach o gwbl o ran caldra, ond drychwch ar maint y fiwch drws nesau, ddyn dyfa? Ie. Mae yn glamp o fiwch. Ac un beth i ni sydd yn... Ie, Lindsay Bet sy'n arwen i Lindsay meddwl da fi, un peth sy'n dda i fi, sydd yn siampl da o'r bryd i fi, yw i chader un o'r... Ie. Bob un teth yn y gornel, ddim rhy fawr. Mae'r pwrs yn ystod neis o tanni. A mae'r llo yn dangos ni, mae gran y llath o'r llo. Ni'n gweld fyna nawr, mae'r gader yn gywir iawn. Mae'n fiwch hollol gywir, yn dwi. A biwch llo cynta i wyn, so mae hwnna'n alachu... Ie, mae'r llath na yn wedi. Ydy. Sy'n ni'n meddwl fydd hon siwr fod eitha agos ati, John? Bydden ni'n meddwl ni. Mae'n dod yma fel wedwch chi ar gefn. Mae'n cario un yn dda, oedd hi ar pen ei fyny ac yn dangos unan. Ond mae Lindsay mor profiadol, mae'n gwybod yn union be mae'n neud yn dwi. A neud gwaith gwych. A nesa, i ni'n symud ymlaen at y fiwch simental. Mae'r gwartheg simental. Simental gadw. Bryd sy'n boblogodd iawn yn yr Alban, yn dyfe? Dim mor boblogodd lawr yn yr ardalodd hyn. Dwi ddim yn siŵr pam, a maen nhw'n wartheg lleithog iawn sy'n neud y lloi yn dda. Mae'n fiwch gymyrsial boblogaidd ar croesi tarw simental ar y gwartheg ling i gael y simling. Ydy'n gywir, ydy. A mae'n bychesu mawr yn yr Alban a bychesu cymyrsial llwyddiannus iawn. Oes. Mae'n rhoi llaeth mewn i'r gwedion yn yma. A'r pwysau a'r fframyn yn dyfa. Y tili Watrat sydd â hon, Solway fyw rhywbab yw i enw i, ac yn y fiwch neis iawn, hyd da'r unwaith eto, John. Ni'n gweld y lluniau fan hyn o'n blaen ni. Ydy, hyd da iawn ar cefen yn syth.
Mae Victor o fewch, gweud y wir na di. Yndi, mae yn. Mae'r pen gwyn a'r coesau gwyn yn sefyll allan, mae'n tynnu llygad na di. Mae'n sefyll yn dda. A Wain Llyr yn camu am y nôl, yn pwyso ac y mesur, mae'n dod nôl. Edrych arni o bob cyfeiriad yn di. Tipyn o fywch. Ie, hala tipyn bach amser, mae'n hoffi hon nhw'n gyda. Ydy, o'n i'n meddwl hynna nawr. O'n i'n meddwl yr un peth â chi. Ie. Dim di tynnu lyged off o'na, we? Na di, nag yw. Effer mewn llaw, siwr o fod. A fe'n gwylio hwnna'n cerdded yr holl ffordd. Mae e wedi lwco hwnna, John. Mae wedi hwnna di tynnu lygad i'n gyda. Do. A nesa, y glas Prydeinig. Y glas Prydeinig. The judge is the British blue. A ni'n siarad y perchen hon y bore yma. Oedd hi mam mi wedi ennill y sioi hyn nôl yn 2018. A'i ma'n gyd wedi ennill yn 20 a 20 yn nhw. So mae'r teulu wedi gwneud yn dda. Ydy'n wir. Within the dairy industry. Together. Mae yn heffer neis. A'r British Blue wedi datblygu llawer o'r Belgian Blue ddath mewn gynta yn dyfed. Maen nhw'n cerdded yn rhwyddach, maen nhw'n edrych mwy smart. Ydy, mae'r glas Prydeinig wedi gwneud gwaith da i dynnu nhw'n ôl chydig bach. Falle lle bod nhw'n mor eithafol o ran siap. Adi. Digon o confirmation yn hon ond dwi ddim yn lletwydd o gyharog ydy. Na, gyw. Dim o gwbl. Mae'n heffer arbennig iawn a Wain Llyr a tipyn o ffordd i fynd o hyd wrth i ni fynd drwy'r y brydiau i gyd fan hyn ym mhrif bencampwriaeth y gwartheg byth. John, aroswch da ni. Diolch yn fawr iawn i chi am y tro ac ewn ni am egwyl fer.
Croeso cynnes iawn i chi nôl ato ni fan hyn i gylch y gwartheg ar gyfer prif bencampwriaeth y gwartheg beef. A dwi a John Phillips o Abergwyli'n cael modd i fyw fan hyn nawr wrth i ni fwynhau y safon o wartheg sydd o'n blaenau ni. Maen nhw'n werth i'w gweld, John. Maen nhw'n, wledd i'r llygad yna ge. Y fywch dydd y fnaint sydd â ni nesa. O flaen Owain Llyr y beirniad, braf gweld y brydiau cynhenid wrth gwrs yn edrych mor dda eleni eto yn y sioe yma. Effer ifanc, fydden ni'n meddwl i wan. Ie, eitha reit. Pethau'r gywir iawn yn dwi? Ydi. Unwaith eto, yn esiampl ac yn enghraifft da o'r bryd. A bryd arall sydd wedi gwella ar 'i blynydde. Ydi, sim dwywaith amdani. South Evan is a dual-purpose breed. Ond mae yn werth i'w gweld a. Enwog yn cymryd amser, mae dim yn gwyllti we, sydd yn braf i weld. Well into the 19th century. Ond mae e wedi cael ei sefyll, dwi'n meddwl, yn reit llonydd erbyn hyn. Ydy, mae wedi gweld digon, felly... Ydy, edrych ar bob un war y teg, mae'n rhoi pethau war y teg, ddyn nhw gyd. Pawb yn cael yr un war y teg, wrth gwrs, sy'n mor bwysig. Ynddo fe. Ond yr Aberdeen Angus sydd ar y ffordd nesa. Ond John, aroswch chi fan hyn am eiliad, fyddai'n ôl da chi'n y man. Dwi eisiau mynd i weld nawr, mae'n afeiriad ym mhob man ma'ch wel, yn oes e? Mae'n afeiriad o gwmpas y cylch fan hyn nawr. A i weld be mae'r gynulleidfa, be mae'r dorf yn feddwl. Reit, cwestiwn sydyn. Pwy chi'n meddwl sy'n mynd i ennill y bencampwriaeth yma? Mi ceir bod lim yn edrych eitha cryf i fi, gwed y gwir. Rydw ti fewn i fan? Mae'n glamp o fywch? O, di glamp o fywch. Llo dadau? O, llo cryf fe. Safon da? O, arbennig. Ydy'r lims i chi? Lims, ie. Gawn ni weld yn y man. Ie. Pwy chi'n meddwl sy'n mynd i fynd â hi? Lim bydden ni'n meddwl. Pam hynny? Mae'n glamp o fywch, agor to. A mae'n bywch sy'n gweithio fyd. A beth am yr heffer ddi Gymraeg? Na heffer neis. Odi. Sticau i'r lim bydden ni'n gweud. Gwartheg da man, ysde? Werth i gweld. Diolch yn fawr iawn. A i lawr fan hyn i weld pwy sy'n hyn. Reit, dewch i ni gael barn y to ifanc. Ferched, chi'n edrych fos ych chi'n mwynhau. Pwy chi'n meddwl sy'n mynd i ennill? Yn bersonol, i fi licor lim ar heffer mae'n gweud, ond ie, na fi lico. Llo da fo hoi, does? O, smash up. A beth amdano ti? So, fi'n gytuno i fod yn onest. Fi'n hoffi, wel, mae pob un edrych yn dda, ond ie, fi'n gytuno Dalwen. Lot yn mynd am y lims ar hyn o bryd. Gewn ni weld sydd. Diolch yn fawr i chi. Mwynhewch gweddill y bencampwriaeth. Felly, ie, Limousin yw'r farn ar hyn o bryd. A'i nôl at John fan hyn. John, Limousin, maen nhw weid o gwmpas y cylch yma. Dyna beth sy'n dal i sylw ar hyn o bryd. Ffefryn ar hyn o bryd, ife? Ie. Na chi? Mae'n anodd angytuno. Ar y pwynt yma, dwi. A dyma ni nawr te. Yr hirgorn. Yn dod o Landeilo. Ie, o Castell Carreg Cynnen, Prynhawn. A teulu sy'n mor gefnogol i'r bryd a mor llwyddiannus hefyd. Maen nhw wastad yna yn dyn nhw o gwmpas. Wedi rhoi'r bryd ar y map. Sdim dwywaith amdani. Ydyn, sdim dwywaith am hynny. A maen nhw werth i'w gweld. Just yn trial cael y fywch i setlo, neu'r heffer i setlo. Ac bryd hynod o bwysig. Dwi'n gwybod bod yna lot o gwmnïau ar hyn o bryd yn treialu defnyddio'r bryd yma ar fychesu godro o gwmpas y lle. Oes. A mae llawer iawn yn neud box beef yma. Mae'n gwerthu'r cig yn y fe. Yr ansawdd. Hwn yn un bryd sy'n neud yn dda yn y gwaith ni. Ond yn edrych yn dda iawn unwaith yn rhagor yr heffer. Bernard a Margaret Llywelyn wedi dechrau'r fiches yn fe ar plant yn dylan nawr ar gorwyron. Ie, plant arwyrion a'r teulu i gyd yn parhau ar diddordeb ac yn parhau ar llwyddiant hefyd sydd yn bwysicach na dim falle. Sefyll a jyst setlo chydig bach, setlo fymryn bach ag off a nhw. Reit, nesa, mae'r birgorn yn dod, y short horn. Wampin yr arwas ar hwnnw. Y short horns ar ôl y lim sydd ar nifer fwyaf wartheg yn y sioe mawr mae leni. A chwa be, mae'r tarw yma
Rwy'n reit special am hwn, dwi'n meddwl. Mae'n glamp o darwn ydy. A'r berchenog yn y ddilyn yma na, Mary Cormac. A mae'n amlwg iawn yn y cilch dangos os blynydde mawr. Ydy. Yn ochr yr short horn a'r limousine, a gwir gwir. Milliston Casper yw enw'r tarw yma, ac am darw, drychwch ar ei hyd e. Drychwch ar ei seisiau a'r gwarna yn dal ei hunan, mor bwerus. Mae'n dda iawn ydy. A mae'n siap ac neis i cefn arno fe hefyd yn does. Mae'n ei gyd hwn. Mae'n bobl yn tynnu at y bridiau cnenid mewn awr yn dyfe. Mae sioe dda iawn o'r bryd hyn yma eddi yn y shed yn llanw un rhan o'r shed yn yma mor y deg. Yn union, a braf i'w gweld nhw. Ie. Dwi'n lwcio'r tarw ma, mae rhaid gweud, beth ych chi'n fel o'n o fe, John, i rinweddau fe fel tarw? Mae'n un da, mae lled yn dyfen, mae hyd yn y cefn. A lled dros y cefn, a maen nhw'n edrych am heddi, fwy na'r gos ôl felly mewn lawr, mae eisiau'r lled yn y cefn ar loen. A mae ni mae'r cig trysta. Ie, yn union. Mae ni mae'r steaks. Mae na gen o'r toriadau drud. Ie. Ond o wain llir yn pwyso a mesur yn ei gwaith daw ar y teg ar tarw Burgorn yn parhau ei daith heibio ni fan hyn yn y pwynt sylwebu a tipyn o ffordd i fynd o hyd. Wrth gwrs mae'r gwartheg yr ucheldir ar ôl y Salers, y Lincoln Reds hefyd dal i ddod o flaen y beirniad. Felly dowch nôl ato ni i brif bencampwriaeth y gwartheg biff yn y man. Dyma ni pen llanw y defed Suffolk, y bencampwriaeth Gwen, byddai'n gyffroi nawr. Ode, ni wedi cyrraedd yma. Mae dau yn y ras, mae da ni yr Albanwr, teulu'r Ingrams, a wedyn mae da ni y Cymro David Jones o Frongoy o Geredigion. Fe wedi ennill y 2 flynedd diwethaf, ond dwi'n wneud y goron dryfflig. Wel, fi siŵr bydd hapus iawn sa ben. Fi'n siŵr fi'n cwbl o beint da fe, no? A mae teulu'r Ingram newydd ennill pencampwriaeth a Taxel. Felly, ydyn nhw'n mynd i wneud y dwbl i'r cwestiwn? Wel, ie. Amser cyffroes iawn yno. Mae dod i'r ddafad yn erbyn yr hwrdd. Come on, Gwen. Amser ti roi'r pen ar y bloc na. Ar ffordd nhw'n i law, mae'n mynd i fynd cyn bo hir. Pwy ffordd? Wedi rhoi tap bach i fe, mae'n mynd am y... Cymru byddwn ni'n gweud. David Jones Frongoy yn gwneud cyflawni y goron dryfflig fan hyn yn y sioe frenhinol. Ware teg i fe, llong i fe chladau mawr i fe. Mi'n siŵr byddai'n bles iawn hynny. Arbennig. Teulu sy'n gwybod yn iawn trwy mae troi stoc o safon allan. Da iawn, boi. Ware teg i ti. Trydydd tron y lynol, y fe? Ie. Sio ti'n neud e? Wel, sa'i bo. Gael Covid am 2 years, so ni'n dechrau'n gofio am bach, yn ni'n ôl awr. A sio mae'r cyffyle mynd? Wel, gweithio gael rhai yma ffos hyn nawr, so, ie, digon i wneud. A Sean wedi gwneud y thadadau'r Cerrys o'n i'n gweld? Ydi. Oedd o'n fe'n nhw'n eistedd fe draw yna? Smart. Teulu'r Frongoy ar y map unwaith eto. Llon gwerchiadau ti, David. Da iawn ti. Wel, croeso mawr iawn i chi. Nôl ato ni i heilwen faes y sioe yn Llanelwedd ag at prif bencampwriaeth y gwartheg biff. Dyna i chi olygfa. Y bridiau i gyd yma mewn un llinell syth. Ac yn gwmni fi ar gyfer yr un fawr yma, mae John Phillips o Abergwili. A John, fi'n gwybod mai dyn limosans o chi, ond ych chi'n un gwartheg hefyd ac yn gallu gwerthfarogi'r safon sydd yma eleni. Mae rhaid pan bod chi'n edrych neu beirniadu ar rhaid chi roi'ch bryd eich hunan rhywun peth ar bob bryd arall, ffindio'r un gorau. Bydd hi'n dipyn o gamp, bydd oedd yn 1 o'r 8 mae'n hyn, neb sôn am ennill y beth yn dyfa. Pryd fuoch chi'n beirniadu yma? Pa flwyddyn oedd hi nawr, John? Beirniadu'r rhai iau llynedd. Mae rhai o'r un wedi dod ymlaen i fod yn y siow eleni, yn dyfa. Sut o'ch chi'n teimlo pan o'ch chi'n neud y gwaith? O'ch chi'n nerfus o gwbl neu na? Chydig, yn dyfa. O'ch chi'n moyn trial neud y chwarae, yn dyfa. Cos mae siw gwmyn o leged eraill yn edrych yn o'ch chi'n neud e. Gymaint o feirniad answyddogol. Am hwn unwaith i chi wedi dechrau ar y gwaith, falle chi anghofio am y... Wrth gwrs, diwedd eich dydd, chi yw'r beirniad ar y dydd, yn dyfa. Chi sy'n bleso'ch hunan. Chos i ni'n edrych o gwmpas yn hewr, mae gymaint o bobl yma, mae'r lle dan i sang, mae'r diddordeb yn y diwydiant, yn y gwartheg biff yma, mae mor fawr ag erioed. Mae'n syndod y gwir.
A mae pob un o'n nhw'n feirniad bach a ben unan, ynddo fe? Ond Owain Llyr sydd yn cael y fraint ar y rhydedd eleni. A mae e'n mynd i dynnu nawr 8 o'r bridiau yma ymlaen. Felly fydd 8 brid yn camu ymlaen. Ac ar ôl hynny, bydd e'n tynnu nhw lawr i 4. A wedyn, mi fydd e'n mynd ati i ddewis pencampwr y gwartheg bif 2023. Un golwg bach arall. John... A byddwn ni'n dimlo pan o'n i'n neud rhywbeth yn debyg llynedd. A chi'n ar diwedd, o'ch chi'n dimlo fel yna 9 neu 10 allan, o'ch chi ddim yn licio gadael neb ar ôl ar peth. Chos i chi'n gallu gwerthfawrogi'r gwaith yn dyfe. Ond mae wedi dechrau. Mae'r gwartheg Dion ymlaen, mae'r Henffordd ymlaen, mae'r Charlie ymlaen. Mae'r Fywch Lym ymlaen, wel wrth gwrs. Mae'r Simental ymlaen hefyd. Mae'n gweud bod e'n licio hwnnw, ynddo fe? A'r glas Brydeinig. Y glas Brydeinig. Mae'r Angus ymlaen hefyd ydy. Felly'r Angus, y glas Simental, y Lym, y Charlie, yr Henffordd a'r Dion Cymreig a'r Lincoln Red. A Lincoln Red, yn edrych yn ymwneud o'na gynnau, yno dde, chwbod yma. Dyw'r taro mawr Birgon ddim wedi dyfenna fi'n i'r 8 wrtha. Felly, i ni lawr i 8. Lawr i 4 fydd i nesaf, John. Pwy fydd y 4? Tipyn o gamp, nôl i dyn ni 4 allan o'r ein. Tipyn o gamp. Dwi'n meddwl fydd y... Wel, fydd y Lym na'n sicr sy'n ni'n tybio ac o bosib yr Henffordd. Yn gywir. Y taro Henffordd na. Mae'r Fywch Charlie yn glap, ond mae wedi... Glas Brydeinig wedyn yn un fach ddel iawn. Odi. A fi oedd yn edrych tipyn ar y Simental hefyd yn do. Do. Mae'n dod nôl at yr heffer fach ddi. Heffer fach smart iawn. Iawn. Fel yn ni'n gweud, mae'n dipyn o broblemau dyn ni 4 allan, achos maen nhw gyd mor dda o'i bryd i hunain, ynddo fe? Bob un sy'n tywys yn trial. Trial am ei gorau. Beirniad. Y rhaff yn crynu yn ei dwylo nhw, yn cadw'r pen yn uchel. Yn cael dal sylw'r beirniad. Pawb yn gwenu'r beirniad yn nawr, ydy. Dyna beth yw'r grefft. Y Fywch Lym, werth i'w gweld. Y Simental a'r glas Brydeinig a'r Angus. Maen nhw i gyd werth i'w gweld. Anhygoel y safon o wartheg sydd o'n blaen ni fan hyn yn y eleni eto. Ac Owain i weld yn mwynhau, mae'n reit amddenol wrth y gwaith. Ydy, mae e, dwi'n gwestiwn, mae'n edrych ar bob un yn unigol. Ond mae'n barod, dwi'n meddwl nawr, i dynnu nhw lawr i 4, John. Mae'n edrych yn fanwl iawn yn awr nhw dia. Fel yn edrych ar y Simental eto? Ie, edrych ar y Lym wedyn. Cymharu'r ddwy mae dwi'n meddwl. Mae'n ôl drosto nhw eto, mae'r Henffordd yn cael ei olwg ar Heffer Gymraeg hefyd yn cael ei Sioe. A'r Heffer Gymraeg yn esiampl da o'r bryd unan, mwyn dy fe? Fach ifanc. Mae'n pwyso mesur. Lawr i 4 sydd eisiau nesaf. Pwy sydd yn mynd i gael ei galw ymlaen i'r rownd nesaf fel petai, ynddo fe? Tipyn o gamp, tipyn o gamp. Maen nhw yn y rownd gynderfynol ar hynny. Mae eisiau nhw gael ei tynnu ymlaen i'r ffeinal. A wedyn. Pwy eitha hi, tybed? Cylygfa. Sy'n eisiau bod yn siomedig, so gyda bod chi yn yr 4 sydd ddim yn cael ei dynnu ymlaen, achos mae'r 8 yn neilltiol. A maen nhw gyd yn enillwyr. Rhaid cofio hynny. Reit, le mae... Be sy'n mynd trwy feddwl y wain o lle? Cerdded unwaith yn rhagor. Y wac hir na, lan at y Lincoln Red.
Yn cadw ei gardiau'n agos iawn i fres. So fe'n rhoi dim bant o di, mae'n edrych yn nhw gyd. Yn ôl ag e. Mae'n dipyn o dasg. Mae'n waith caled, fel John. Chos i nawr, rwy'n gyda. Ydw i'n anodd. Oedd gweud y gwir, chi ddim moyn siomi di mynd nhw, gweud y gwir, ond mae rhaid wneud y penderfyniad nhw se. Reit, mae'n gwybod nawr i dynnu 4 ymlaen. Felly dyma ni, pwy fydd y 4? Mae'r gwartheg Dion Cymreig wedi cael ei galw ymlaen. Mae'r Limousin wedi cael ei galw ymlaen. Reit, mae'r Simmental. Pwy fydd y 4? Ar glas. Reit. Nawr mae pethau'n poethi yma. Mae pethau'n poethi yma nawr, John. O'n i wedi gweld bod wedi hoffi'r Simmental tro gynta nhw'n neb yn edrych yna. Wel, am ddrama. Am densiwn. Pwy sy'n ni fynd â hi nawr te, John? Dwi'n mynd i ofyn i chi. Dwi'n gwybod beth oedd rhai o'r dorf yn feddwl. Odi chi o'r un farn? Dieddol o gyd fynd nhw. Mae'r llo neilltuol gyda'r lim hefyd. Mae'n fiwch sy'n gweithio. Mae hi'n lan yn erbyn tair heffer sydd ddim wedi gorfod magu llo eto. Dwi'n credu bod chi'n reit. Mae'r Limousin sy'n mynd i fynd â hi. A'r Simmental o bosib yn gilwobr. Neu falle fel arall rownd. Dwi wedi bod yn anghywir o flan. Wel, a fi nefyd. Reit, cofen dod. Dwi'n mynd i gael gair yn gyntaf felly. Mae'n mynd i anerch y gynulleidfa'r dorf, dwi'n meddwl, yn gyntaf o bosib. Ydy, felly fe dawelwn ni am rhai munudau nawr yn y man, pan fydd e'n barod i anerch y dorf. A mae jyst eisiau cerdded unwaith to o'i blaenau nhw. Un cibolwg arall. Un edrychiad ola. Edrych ar y lim ar Simmental mae, yn ôl ymlaen rhwng nhw. Fi'n siŵr bydd Lindsay'n hoffi bydde'r lim yn rhoi'r clystau ymlaen. Mae'n edrych gwmyn yn siarpa pan mae'r clystau ymlaen, ynddo fe. Ond fel am ar fiwch yn teimlo ar un o bryd. Ie, clystau ymlaen yw i fod nawr. A mae'n edrych ar y glas Prydeinig unwaith eto. A nôl ag at y Simmental. Wel, am ddrama, am densiwn sydd yma ym mhencampwriaeth y gwartheg biff. Owain Llyr, y beirniad o Rhuthun, sydd wrthi nawr yn trial dewis pencampwr y sioe fawr eleni. I ni lawr i 4. Y gwartheg Dion Cymreig, y Limousins, Simmental a'r glas Prydeinig. Ond i le mae'r garden goch yn mynd eleni. Dyna'r cwestiwn ar wefusau pawb. Mae'n edrych ar y llô nawr. Mae'n edrych ar y llô nawr, llô'r fiwch Limousin. Falle bod hwnna ddigon i wneud penderfyniad. Wel, alle fod. Ac draw mae'n dod unwaith eto i gyfeiriad y stiwardied. Mi fydd e'n anerch y gynulleidfa yn y man. Cyn mynd ati wedyn i roed i law ar bencampraig neu pencampwr. Pencampraig fydd i ar bencampraig y sioe eleni. Yn edrych yn fanwl iawn ar y glas a'r Simmental. A i fe chwilo am yr ail mewn awr ar un o bryd hwnnw. A wedi wneud i feddwl lan, so ni'n gwybod. Na. Ond i ddiwrnod ew i, i foment ew i, geith e gymryd gymaint o amser yma eisiau. Mae sei fe fynd i gysgu hyn, ond hapus i fod wedi wneud y peth cywir. Ac yn fodlon efo'r penderfyniad. A
A dyma ni tefyd, dywelwn ni Amelia John i glywed beth sydd gan y beirniad o wain ffyr i weid wrthyn ni. O judge, Sioe will be saying a few words about his experience of judging here. So over to Owen. O, pnawn da, sy'n ni jyst yn licio diolch o galon am y fraint o gael beirniadu sioe, wel, sydd yn agos iawn at yng nghalon ni, ond sioe eithriadol, a sioe cenedlaethol ni'n Gymru, a fedrwn ni fod yn falch iawn ohoni, a diolchgar iawn i gael y fraint o feirniadu. We'd just like to thank the Society for the invitation to judge this very special show. It's a massive honour, and I've thoroughly enjoyed myself. I apologise for keeping you all waiting so long, but I needed to make 100% sure I was doing the right thing. So I'll just have another quick walk round, and then I'll tap my Supreme Champion of the show, and then the Reserve Supreme to follow. Diolch yn fawr iawn. A dyna ni, Owain Llyr wedi anerch y gynulleidfa'n sôn am y fraint ar y nhrydydd. Ac fel wedi ddim, mynd i gael un o ac fach arall o'i cwmpas nhw. Cyn mynd ati i ddewis pencampwr y sioe fawr. Le mae'n mynd, John? Le mae'n mynd? Wedwn ni'r limwyddan. Mae e'n sefyll yn ôl am ddrama, am eiliadau o densiwn a nerfusrwydd i'r arddangoswyr a'r perchnogion, a mae e wedi mynd am yr limwyddan. Y fywch enfawr sydd wedi gwneud taith hir i ddod ma'r berchen i'r teulu Graham a Graham's Roof, teulu sy'n abod yn dda iawn, John. Robert Graham wedi lawr o Stirling, neithwr i weld y sioe. Arsemental. Ie. Yn mynd ar gilwad ar Arsemental, a wedi dalu. Oedd wedi hoffi hwnna. Oedd e wedi lygo hwnna'n syth. Wel, tipyn o bencampwriaeth. Ac nes diol. Mae'n fyw arbennig iawn, nes diol y fyw. Wedi cael gymaint o lwyddiant, a ddi jyst yn anodd pasio heidio un doedd. Oedd hi yn anodd, oedd. Llongyfarchiadau mowr iawn i'r teulu felly. A John, diolch i chithau hefyd am eich cwmni yma. Wedi bod bleser i weld cymaint o dda neilltuol yn ydy. Ydy wir. Codi'r galon. Golygfa i godi'r galon, dim dwywaith amdani. Diolch yn fawr iawn i chi, John. Diolch i chi. Ac mi ai draw. Os allai fynd heibio'r holl gamerau a'r noddwyr a'r cefnogwyr sydd yma. Fe gai fi fewn yn y munud nawr. Mae rhaid wneud y pethau hyn gyda. Gai fewn i gael gair sydyn gyda Lindsay Bet. Fi sydd yn tywys o fyw ar ran y teulu'r Grahams. A mewn â ni. Well, llongyfarchiadau. Congratulations, Lindsay, first of all. Tremendous job leading the cow and the calf around. She's something quite special. She really is. What makes her stand out? Well, she's quite big to start with. Very big. She's got it all, Lindsay. Yeah, she has, yeah. And the calf. The package, the calf's a really good calf. Yeah, she's just got it all. And the owner, I believe, Robert. Llongyfarchiadau, congratulations. Thank you very much, thank you. Yes. Tell me, what's the feeling like being a it's champion? Absolutely fantastic. You know, we worked for a long time to get as far as this, and personally ourselves, 1987, and we've come down from Scotland on numerous occasions, and we're absolutely delighted. Yeah, the little heart was going a little bit, but
you know, we got there in the end. Many congratulations, not just on winning today, but on a very successful season. She's absolutely tremendous. Thank you. Thanks again. Thanks for coming to Wales. Okay. Thank you. Croeso ato ni yma i ganolfan greifio Meirion a da ni wrthi rwan yn gwylio'r gystadleuaeth ar gyfer dewis pencampwr Cymru o fisg y gwellheifwyr. Ar un, a stondin un, mae Clive Hamer, ar ddau, Gerald Jones, ar 3, Emlyn Roberts, ar 4, Reinhard Hughes, Prynhawn Evans ar 5, a draw yn y pen pellana, ond yn sicr nid y dwytha, Elfed Jackson. Felly dyna chi'r line-up ar gyfer y gystadleuaeth yma, mae'r bechgyn yma yn rhagori yn y gamp ac yn wir. Yr unig beth sy'n absennol heddiw ydi presenoldeb Gareth Owen, y pencampwr llynedd yma yn y sioe fawr na. 1, 2, 3, 4, ond fan hyn da ni'n gweld y cynnwr breleni. A oes na her gwirioneddol yn mynd i fod i oruchafiaeth Elfed Jackson yn y gystadleuaeth yma. Neu ydi o'n mynd i allu parhau gyda'i record anghygol o gynrychioli Cymru. 11 o weithiau mewn cystadlaethau pencampwriaethau byd. Mae wedi teithio'r byd ar sail i sgiliau gwellheifio. Mae hynna yn record ragorol ac yn wedi troi 60 oed a does a ddim pylu ar ei egni os o'n i'n dweud. Mae ni olwg sydyn fan hyn rwan ar Rhydian Evans o Dalabont, Tinant. Dalabont, mae o'n fab i Dilwyn Evans, fuodd tan yn ddiweddar yn rheolwr ar garfan Cymru ac wedi hyfforddi nifer o gneifwyr peiriant. Heb sôn am gwellheifia yn ei oes ac yta bellach yn beirniad, ond Rhydian, y mab ydi hwn, Rhydian Tinant. Dau wedyn, lle mae arni ar Gerald Jones ydy, mae'n dŵad fawr yr ochr ddwythan ar rwan, fawr iawn o drawiadau ar ôl gyda fo, mae o'n mynd ar hyd yr asena bob tro, symud y ddafod na rwan, mi fydd o'n gorfod fod yn ofalus ar y diwedd yn ei siŵr bod na ddim glân o dan y pen ôl na yn sawnd Prynhawn Evans wedyn, dyma chi'n gneifio'r taclus ydy hwn, da chi'n gweld y job mor dda mae'n wneud. Ydy Gerald Jones wedi gwneud job ddigon taclus i'r peth? Dyna fydd y cwestiwn i lawr pan fydd nhw'n barnu yn y gorlan na, lawr ar wylod y sleid na. Ond mae yna fawr iawn ar ôl gen o fo i wneud. Elfed Jackson hefyd bron ag o'r pwy sy'n mynd i daro'r bwysyn coch gyda Gerald Jones yn mynd â i llygol chedau ddo. Gerald Jones a'i fo fydd pencampwr newydd Cymru y fisg y gwellheifwyr. Wel, efo, Oedd i off yna fynd. Wel, mae wedi bod yn ddwrnod o bencampwriaethau cyffroes iawn. Byswn i'n licio bod yn Owain Llyr yn beirniad. Na ti waith calad. Yr holl Rhydian a bob un yn enillydd tybod wedi ennill i dosbarth ac am dasg, ond mae'r hael wedi dod allan am Prynhawn, am ddiwrnod o gystadlu. Achos mae'r bencampwriaeth yma, mae'n cloi y diwrnod cyntaf yn berffaith, yn dydi. Mae yna ddrama, mae yna act 1, act 2, act 3, a wff. Ti'n cytuno? Heb os ac o'n ei bai, ac i fi beth sy'n reit special hefyd, yr holl bobl yma sy'n teithio o'r Alban, o Loegr i ddod yma i Gymru, hon maen nhw moyn, hon yw'r un fawr i nhw, a maen nhw'n neud yr ymdrech ar Aberth i ddod yma i gystadlu, a mae e jyst yn rhyfeddol i weld y safon o wartheg sydd yma eleni eto. Efo'r holl drafferthion sydd yn y diwydiant, efo'r diciau ag ati a'r cymleth ddod sgil y pethau hynny, mae e jyst yn glod enfawr i'r arddangoswyr bod nhw'n gallu troi'r fath wartheg allan a teithio mor bell. Mae'n glod i ni fel Cymru bod ni'n gallu cynnal y fath sioed. Da ni'n llawn edmygedd. A'r Alban felly yn chwifio'r faner yn Llanelwedd heddi. Mae sgwni sydd bydd i fori. Fydd na dim o 5Clytio'r adeg yma fori. Mae'r tîm o 5 yn dod, mae'r gwartheg godro yn mynd i ddod hefyd. Bydd i off ma. Megis dechrau ni, dim dwywaith am hynny fan hyn yng nghylch y gwartheg. Ac mi fyddwn ni nôl efo chi bore fori am 9 o'r gloch i ddilyn cystadlu'r holl